Yɛ jiɛ ɣöö cä yɛ ner kuath ni kun diaal kɛ nhiam dee nyimaar tha̱a̱r dee kɔn ner kɛ nhiam. Dee jiɛ ɣöö ɣän mal yɛ ni gɔaa, wiaa ni gɔaa dhɔr in di̱i̱t kä liööŋ. Mal yɛ ni ni gaatku. Nɛy dämaar ri cuɔl ma ca̱a̱r. Tɛti ram ram. Bɛri biak mal yɛ nɛy ti man ni yɛ nɛy ti ka̱n nɛn tɔ̱. Wä yɛ ni ɣän nambal tɔ̱ kɛ bärɔw nɔmi. Good number tɔ̱ bik wee ni wä na kɛ nhial. Thäkɛ walɛ ɛ cäŋ jɛ naŋ rɛw wi̱i̱ bakɛl kä pay ŋuandiɛn. Ruɔ̱n ki̱n na rɛw wi̱i̱ jɛ naŋ rɛw wi̱i̱ bakɛl. So banɛ ben banɛ bä liɛŋ riet la liɛŋ kä gualɛ ni Stephen Paul. Riet nuɔrä, riet in gɔw banɛ kɛ bi liŋ. Kɔn ti latkɛ kɔ kɔn ruac kɔn kɔn diaal ruacnɛ kɛ kɛn nyin kɔn riet wecdan. Ram a bäk kɛ mi cɛ liŋ. Ram mɛ bilɛ ben kɛ com. A gɔaa kɛ kɔn kä media, kɔ media gɔaa kɛ kɔn diaal ba rɔɔdan com. Bɛ tɛk ram bi ben kɛ riet com. Bɛ tɛk ram bi ben kɛ kui̱ la̱a̱ri. Bä tekɛ ram mi bi ben kɛ kui̱ lat in lät kɛ kɔn la bä nɛy yɛ kɔn ji̱ thar jial liec mi la di̱t lɔ̱ŋ la di̱t ni duŋ kä ɣöö kɔ takɔ luɔ̱c nath nɛ kɔn lɔ̱ŋ cuc. Ɛn ɛ ma la thiec lɔ̱ŋ kɛ yio̱w, but la nɛ com la mathin. So walɛ ɛn tɛkɛ ti go̱o̱rä bä ruac thi̱n. Media ni diaal ti kɔrɛ jok bä cä la ta̱a̱rɛ media kä la ta̱a̱ lɛt. Cäŋ dee jɛn walɛ kɛnɛ run tëë mëë nɛn mä go̱o̱rä bä lat bä ben kɛ jɛ. Ciɛ bä ben lat inan la lɛ nɛy ni wen kɔn ji̱ thar jial i̱. Kɛ rɛy jok kä ca nɛn media cɛ riɛɛr, cɛ riɛɛr, cɛ yɛr rɛy to̱o̱c. So tämɛ bɛ da̱ŋ ŋa̱cnɛ ni ɣöö ɛn judɛ ni ciɛ nɛy jɛ kɔn inath inath dɔ̱ŋ kɛ ji̱ mec ni nak inath kä thɔp Sudan. Tämɛ yɛ bi jɔɔc ɣöö media yɛ te nath inath ti ca nɛn ca mec. Party mi kunɛ lɛ thin kualɛ cɔl ɣa yu ca ri̱t ca wi̱c ri̱t ca wi̱c ri̱t piny a thar ri̱t nhial. Ca yany, ca yany, ca yany, ca yany, ca yany. So ɛn go̱o̱rɛ ɣöö bä ruac kɛ gua̱a̱m mi duŋ ti kä cä bä ruac kɛ ɣöö kua̱m moc ni party bä kuayɛ support kɔn party. Ci nɛy lar in kɛ run tec ci wä ɣöö mani mɛ ca kuäärɛ ca yiɛn kɔn nɛy kɔn ca kɔn nhɔk ɣöö bakɔ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ jɛ. Wëë ruuk wëë dɔɔr tɛt jɛ piny bakɔ tɛt piny kɛɛl kɛ jɛ. So ɛn cä bi riet kä ɣöö kua̱m moc ni party kuayɛ support, no. Ciɛ kuayɛ defend, ciɛ jɛn ɛ bä ruac thi̱n. Bä ruac kɛ nɛy ti kɔn in dɔ̱ŋ tin ti rɛy juɔk kä mi kɔc ca nɛn media yɛ riɛr riɛr mi di̱i̱t. Kä riɛr i̱ riɛr kɛ jɛ. Tɛ tha̱a̱ŋ nath ti ca meaning party kä ci kɛn ɛ bäl cikɛ wäl kä personal ala ɣöö kui̱ wen ni na tɔm tɔm inɛ. Ciɛ gua̱nan mi gua̱n ilɛ kua party lɛ cɔl kɛ ciötdɛ. Cɛ te nɛy ti ca kui̱th kä ca nɛy ti kɔn guɔ̱ɔ̱r kɛ cɛ ca kɛ kui̱th. Bä luŋ mi tɔt ba ka̱n cäŋ mi ca yɛ la liɛŋkɛ bä luŋ mi tɔt ka̱n kɛ nɛy ti kɔn ti dɔ̱ŋ ci ben personal kui̱ kɛ ni na. Kä ɣöö mi cɔal i̱ party. Jɛn mi kui̱ luɔtdɛ gɔaa ji̱ ram mi nan dɔ̱ŋ ci rɔɔdu mi ci ben nhial party. Tɛkɛ meaning ni diaal. Cɛ ri party ca däk kɛ ɣöö kui̱th kɛ ji̱ kɛ ciɛ kɛ lat jɔɔr party juɔc kɛ ji̱ kɛ ruac mɔk duŋ gɔaa mi cɔal i̱ ɣöö bi party mi nhɔk kɛ la ji̱n. Bi ti gɔw bikɛ nööŋ nhial kɛ lat in lät kɛ jɛ. Ta̱a̱ nan lät kɛ jɛ min dee yɛn wec dee yɛn ɛ käp kɛ jɛ. Bi ji̱ party ɣɔ̱kiɛn bi kul nyɔk ɛ nööŋ. Kɛ ruac mi duŋ gɔaa cikɛ nööŋ kɛ ɣöö bikɛ kui̱th. So bä ruac thi̱n yɔɔ nɔmɔ ɛ topic kɛl bä ruac thi̱n ram mi go̱o̱r riet bä bä riet. Nɛy ti ŋuan i̱ bä ruac thi̱n. But then ran a ruac ɛ kɛ min guiy ɛ la jɛn bi duun mi guiy i̱ bi nööŋ. Min dee gɔaa kɛ naath kɔmɛ la bä nɛy ɛ tɛkɛ riet comä ti com kɛ nɛy kɛ naath kɔ ti la lät kɔn la lat kä media. Duɔth kɛ raar. Wanɛ jiɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n lakin kɛɛdiɛn ciɛ ta̱a̱diɛn mi jiääk bɛ la duɔth kɛ kar ku ti kɔn bi duɔth wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Nɛy ti ba kɛ lɔ guiy run kä ba kar ku ba kɛ lɔ kuɛl kɛ jɛ. Go̱o̱rɛ jɛ wä banɛ bi careful kɔn nɛy ti kɔn ruac kä social media mi tɛm i̱ lo̱k raan. Yɛ go̱o̱rɛ wä bi ɛ lat jɛ määth bi dun kui̱th bi dun ɣöö bi wä cop kä personal bi cop kä ciɛ mani family dɛ. Ka mani ka yɛ mat ciɛ mani diaal wänɛ puɔ̱nydɛ kɛ mɛ cɛ car la jɛ. Kuɛ muɔ̱cni kuɛ guɔ̱ɔ̱rä Kiir Mayardit ɛ puɔ̱nydɛ kɛ ruac dɔ̱ŋ ciɛ ciɛ mani diaal ɛ ti ci wä kɔr kiɛ. Kä mi raan a i̱ wä bä dɔ̱ŋ ci kɛn ciɛ mani diaal ɛ ti ci wä a i̱ wä tɛn ram mi te kä a ji̱ kä tɛn ram mi te kä kit gua̱a̱ŋ bi ɛ pa̱a̱r bi lät kɛ mi guiy mi dee nɛɛku dee kɛ nööŋ naath lan party mi nhɔk mɔ. So nɔmɔ ɛ kɛl mi go̱o̱r ɔ bä ruac thi̱n yɔɔ ram go̱o̱r riet bi riet. Kɛ kui̱ ni ɣööni Walɛ te kɔn kɛ ko̱ri ti cuɔp kɛ diɔ̱k ti ci tuɔɔk. But kä nɛy ti kɔn la nööŋ kɛ läri ca lɛl la bit bit guɔɔk. Ka yɛ nööŋ nhial cakɔ bɛ ruac thi̱n bakɔ la ri yɛ ɣöö te ɣɔw kɛ ko̱r. Thia̱a̱ŋ ni mɛ kɛn thia̱a̱ŋ ɛmɛ. Te kɔn kɛ ko̱r rɛy dhɔaar mi yɔl i̱ Lɔŋ Cuk kä Wudiɛɛr jaa thi̱n mäni ɛn tämɛ. Kä rɛn ni te thok mi yil ben nhial ɣöö cɛ rɔ li̱ŋ di. Ko̱r ɛmɔ ya lat ni kɛ kɔn ni ɛn te ci wä. Ci kɛn nɛy ti kɔn ca li ji̱ a ji̱ ca warning thop kɛn ɣöö go̱o̱r kɛ dhɔr ya Wudiɛɛr. Dee kɛn dee Wudiɛɛr dee rɔɔdiɛn woc. Dee Wudiɛɛr dee naŋ kɛn thia̱a̱ŋ ni yɛ tekɛ ko̱r cikɛ ben. Cɛ ruɔm ɛ ko̱r ja yiëthä. So bi news in gɔw bikɛ ben nhial kɛ gua̱a̱k wee ben. Te kɔn kɛ ko̱r walɛ kä dhɔr mi yɔl i̱ Tuŋɛ. Mi kuanɛ la cɔl nɛ Tuŋɛ. Tuŋɛ. La Tuŋɛ, Tuŋɛ, jɛn. La cɔl kɛ yɛ kɛ ciöt kɛn la ka wä lɛɛl i̱ yɔm mi ca kɛ cɔl la wä kɛ barɛ wä riet, barɛ riet. Tɛn i̱ cɔl kɛ jɛ Tuŋɛ. Lakin ciötdɛ mi ciötdɛ pa̱ny mi cɔl ɛ, mi ciötdɛ kɛ thok tɛɛr cɔl ɛ Tuŋɛ. Tuŋɛ tɛkɛ meaning. Mi ji̱ ram mi ŋäc thok tɛɛr biɛ ŋa̱c ɣöö Tuŋɛ. Ɛŋu mi lotdɛ? Lakin jak bi cɔl ciötdɛ wä ba wä Tuŋɛ, bä yɛ bi nööŋ jalap mëëdan, mi jalap mëë yɛ wä wɛn. Tuŋɛ tɛkɛ ko̱r mi tuɔɔk bakä mi nan kɛ thaa 4:00. Kamä nɛnɛ kɔn cɔal i̱ South Sudan Defense Force kɛnɛ IO biba. Ko̱r ɛmɔ, I think, thuɔ̱k thuɔ̱k biɛ luɔc ma ŋuɛc. So, ko ca lɛl ɛ bi guɔ wa ca bɛ lat. Bi nɛy rɛ kɔn lɛ ji̱ läär bikɛ ben nhial ba bɛ lat kɔn. A bä lat i̱ ko̱r ɛmɔ tuɔɔk kä ko̱r mi di̱i̱t. So mi ji̱ raan a i̱ ɣöö bi lat i̱ ɣöö bi wee a i̱ ɣöö biba, a i̱ ɣöö tɛ ko̱r. A i̱ ɣöö yɛn a nyɔk biɛt ca bi nyɔn i̱ yɛ go̱o̱r in do̱o̱dä. Bɛ na go̱o̱r bä. Mi ti go̱o̱r in dɛ, bɛ i̱ go̱o̱r bä. Kä mi ci ji̱n ŋuɔ̱k gua̱n malä, bi malä mi di̱i̱t in jäl kɛ jɛ. Mëë kual wä dɛɛr kuääriɛn dueel kä Jubɛ, bi jɛ mal mi te raar. Cɛ rɛ kɛ tuɔɔk jiök. Mal mi thil rɛy dɛ diɛn, yani, jɛ mal tuɔɔk pac, bɛ ji̱ jakä ɣöö bi te mal ciën. So, min dɛ diɛn, min la lath. Ci kɔn ɛ nɛn ɛ ɣöö tɛkɛ mi go̱o̱r ɛ ɣöö bä ruac thi̱n. Kä ba gaat thilɛ detail ɛ gɔw ti cɛ ji̱ thi̱n. But bä mi ŋa̱c ɛ la ɣän ba lat. Tɛkɛ ko̱r mi tuɔɔk cɛ jiɛn in tɛk ko̱r da̱ŋ diɔ̱k tɛk ko̱r mi tuɔɔk rɛy jäpɛ ŋualɛ. Kä dhɔr yɔl i̱ kuaŋɛ. Ko̱r ɛmɔ ca kulɛ nɛy rɛ kɔn kɔ cä bi wee kɛ märɛ leni diaal la jäpɛ ni diaal nɔ. Ciɛ jäpɛ ni diaal tin kua tin diɛw kɛ ɣöö nɛy ri dee bi lɛm kɛ nɛy rɛ kɔn cɔal i̱ Greater Lɔw Nuäär. Ciɛ White Army kä Lɔw Nuäär kɛn cikɛ man nɔ. Kɛ nɛ wur mi cɔal i̱ Gol Biyoy mi kula raan kiɛɛr kɛn wa mi nan wa i̱ gɔrɔ kɛn. Kɛn yikɛ te ko̱r mi di̱i̱t. Ko̱r ɛmɔ ko̱r mi di̱i̱t mi wa ci nɛy ti cuɔp kɛ jɛn ma ŋuan. Ala nɛy kuɔrɛ lɛ cikɛ li̱w thi̱n. Ko̱r ya tuɔk kä ca tɛy kä bɛy buɔɔr kɛ pek wal jɛn jiɔ yɛ te kɔn ko̱r dan jɔk. Ko̱r mɔ kɛn nɛy ŋuan ka̱y ŋa̱c kɛn. Ya ŋa̱c ni ko̱r Tuŋɛ kɛ ko̱r dhɔaar nan cɔal i̱ ɛ Wudiɛɛr. But te wä kɛ ko̱r wal rɛy jɛp kä mi cɔal i̱ Lil Kuɔŋɛ. Tɛkɛ mi ca kulɛ nööŋ nhial ba yur tuɔɔk kɛ jɛ ba kulɛ jiɛn yɔ ba kulɛ wä rɛy kä mi nan ruac thi̱n. Tɛ mi ya kulɛ lat nɛy rɛ kɔn cɔl mɛr li kɛnɛ kua nɛy rɛ kɔn cɔl Lɔw Nuɔr yuɔ kua kɛ bɛ lɛm kɛn ca dhɔr yɛn ca yɔn mac. No, ko̱r nan i̱ tuɔɔk. Guɛy yɛ thilɛ Lɔw thilɛ kɛ ti thi̱n kä ŋäc ŋa̱c yɛ la ɣän. Ciɛ ko̱r Lɔw kä. Kɛn ji̱ kumä kä rɔɔdiɛn kɛn te ko̱r. But mi kualɛ tɛɛrɛ kɛn go̱o̱rɛ ɣöö nɛy rɛ kɔn te kä social media ti la gui̱c. Ciɛ la ɣɔw go̱o̱rɛ news banɛ go̱o̱rɛ ɣöö banɛ jiɛɛn banɛ wä rɛydɛ. Kɔn diaal kɔ yɛ bä lɛ jiöni yɛ bä wä thi̱n bä wä guic nɔ. Tɛ gaat ŋuan te kä media. Banɛ puɔl kɔn ka̱n kɔ tanɛ na thɔŋ. Banɛ ta̱a̱ nan te thi̱n banɛ guic ɣöö ŋum yi tuɔɔk. But kä ɣöö lat kɛ jɛ kɛ Lɔw ciɛ kɛ yuɔth Lɔw kä thilɛ yuɔth thilɛ Lɔw ti jiɛɛn ti wä röl jäpɛ. No, Lɔw kä kɛ ni jiɛɛn mi kɛ ji̱ köör kɛ jäpɛ. Kä ŋot kɛ kä kɛ ni jiɛɛn dee jiɛɛn ji̱ bɛc bo̱o̱r. Ɣöö ko̱r nan i̱ tuɔɔk dhɔrun thilɛ Greater Lɔw Nuäär thilɛ yathin kä thilɛ Nuääri. Kɔn wɛn bɛ cikɛ Lɔw wä rɔ. Thɔŋ ka wäär ka thin dee kɛ jiɛɛn nɔ. Thilɛ Greater Thɔndɔl Nuäär jɛ kuac cɔl Thɔndɔl Nuäär kɔ kɛn yɛn dee nɛy dee yiëë bi yɛ. Thɔndɔl Nuäär min ɣöö bi wee Greater Lɔw Nuäär kɔn nan jɔk kɛ kɔn ti dhɔaarɛ cɔal i̱ Ayod kula ga wäär. But kɛnɛ yɛ tɔ̱ thikɛ tet kä ko̱r i̱ tuɔɔk walɛ dhɔrun kä Lil Kuaŋ walɛ. Yɛn bä jɛ lɔ kɛn te nan kɛ wut jal Gol Biyoy. Tin dɔ̱ŋ ci ma ji̱ ɣa̱c ji̱ ti te raar inan bä kɔŋ ɣa̱c ji̱ bä tɛth thaar raar bä ti cɔal kɛ rɔ ji̱ ɣa̱c ji̱. Kä ŋuac ni kɛn kɛ ŋuac jiök na la jiök la tuee po̱o̱r jiök mi ci ri bɛ bɛ ŋuac kɛ wumdɛ bɛ. Bɛ ŋa̱c ji̱ jiök ri kɛ wɛɛl mɛ tɛkɛ nɛy ti ŋuac ni kɛn bä kɔr wun mi cɔal i̱ Kiir Mayardit cɔal kɛ rɔ ji̱ ɣa̱c ji̱ but ŋuac ri ɛ kumɛ bä pɛy kɛ wä wëë kɛ jɛ. Kä yɛn nɛy ti kɔn ŋuac ni yɛn kɔr wun yɔl i̱ ɣa̱c ji̱, ɛ la mär leny dɔɔkiɛn ciɛ nɛy ti kɔn te kä, ciɛ nɛy ti kɔn te kä Pibor. Ciɛ nɛy diaal kɔn te gua̱th ni ɣɔ̱kiɛn ciɛ kɛ kɔn ji̱ Lil Kɔŋɔl ɛn mi te kä jäpɛ kä diɔ̱ɔ̱k yɛn jäpɛ ni ɣɔ̱kiɛn i̱ thiee kɛ wur yɔl i̱ Gol Biöc. Ko̱r ɛmɔ ciɛ nöŋ nɛy ti kɔn cɔl i̱ Greater Lou Nuer. Go̱rɛ jɛ gölä. Mi pal go̱r ɣöö dee ruac thi̱n. Kɔn ni nan diɔ̱k te ci wä yan ɛ ŋa̱c ɣöö ɛn dhɔr yɔl Lil Kɔŋɔl ɛ cɛ te kɛ rɔl mi ci tuɔɔk. Rɔl ɛmɔ cɛ tuɔɔk kamä ŋa̱a̱ni. Cɛ tuɔɔk kamä nɛn ti kɔn cɔl i̱ ji̱ ɣa̱c ji̱. Ɣa̱c ji̱ ɛ la ɣaar ɛ kɔn te duɔth ala nɛ wur yɔl i̱ Gatnyalɛw te duɔth kä Köpɛ. Ala ɣöö duɔth liac ni te ca liac ɛ gat inäi kä Köpɛ. Te ci kään, te ci thär ba̱a̱y, te kap kɛ wur mi cɔal i̱ Kui̱n Nyalɛw kɛnɛ wur mi cɔal i̱ Tay Dɔl Kueth. Gar kä cakɛ ŋa̱c mani man ni cɛ kä ji̱ media. So nɛy tɔ̱ mɛ cikɛ jiɛɛn mɛ yi wä kä Pibor administrative area. Tɛkɛ liɛl diɛn mi jakɛ liɛl mɔ cuɛ bä kään mɛ ya ja ya la ja cak ti tɔt ya kɛ la rɛy guil jakɛ jɛ kɛn. Ala wee la lat kɛ jɛ kɛn jiök kɛ naath kɛn ni dee kɛ loc kä Köpɛ mi cakɛ dɔ̱ yiëë naath. Dee kɛ loc kä Köpɛ. Ca ɣɔn a ɣöö dee yi dee rol dee yi liŋ kɔn ɛ ɣöö dee tha̱a̱n ɛ nööŋ kä mi cɔal i̱ Torit. Kɛ dee yi dee nööŋ kä Jubɛ kɛ dee yi dee nööŋ Bor. Dee yi mɔ mëë yɛ cop cɛ bä tekɛ rɔal mɛ tɔt mi tuɔɔk rɛy den dee yi a bar kɛ dhal i̱ kɔn i̱ yakɛ loc kä Köpɛ nyɔk. Gaat kɔ dee diaal i̱ wä kä Köpɛ thil ram mi luny jɔw mi thär ba̱a̱y. A thɛp wur mi cɔal i̱ derɛ kä especially general kɔn thilɛ general mi luny raar. General i̱ kään kä kɔ kɔn nɛy dee kɔn cɔal i̱ ja̱a̱ŋ ɛn i̱ wur ɛmɛ mi cɔal i̱ Bol Anuɔr. Kä Bol Anuɔr wä i̱ jiɛn bak kä wa kä ko̱r kään i̱ yi̱. General mɛ i̱ thär ba̱a̱y. Täämɛ cakɔ dee bi nyɔc jiök luɔyɛ kä Köpɛ mana kɔn luɔyɛ ni kɔn li̱th cakɔ bi wä cikɛ tekɛ ruac. Ɛn dee yimɔ ŋäc kɔn nɛ mi ji̱ ram mi la ruac kɛ Jubɛ thiecni kä ji̱ Jubɛ ba ji̱ jiök mëë yɛ rɔ ri̱t cɛ wä nikä. Dee yimɔ yɛ rɔ piɛk kä Jubɛ kɛɛliw. Jɛ nɛn yɛn ji̱ Jubɛ yɛ wä tekɛ ruac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ri̱w na ri ŋuan ma wee Jubɛ tɛk deploy mi di̱i̱t tɛk mi tuɔɔk wal wee go̱o̱r go̱o̱r ba gal ca yiɛn ba ŋuc gal ca dee yiɛn ni wee dee nyɔc yiɛn ŋa. Kä tɛk yiɛn ala tɛk mi go̱o̱r dee lät kä jɛ nɔ cɛ thiec nanɛ kɛ gal ca yɛn nɛy diaal kɔn la ji̱ movement na bia ŋa̱c ɣöö mëë lät rɔ kä Jubɛ. Far away from Doctor Riek, cɛ Doctor Riek cɛ go̱o̱r kɛn mɛ rɔɔdiɛn. Dee yɛ mɔ cɛ bä jiɛɛn cɛ handbag cɛ advance kä Lil Kuaŋɔl. Cɛ wä kä Pibor kä derɛ kä Bɛy Bor, from Bɛy Bor cɛ wä, cɛ ret ni kɛ thar Bor, cɛ wä Bor, cɛ wä Jubɛ. Cɛ rɔ tiɛɛrɛ. Ca dee diɛn nyɔk kɛ ko̱nu cikɛ ben ɔn Bor, ca nɛy kɔn yɔl i̱ Tui, kɛ Tui Nɔath kɛ Bor, ca kɛ nyɔk ro̱l ala yuɔth, dee kɛ nyɔk naŋ dee kɛ mat kɛ mɛn ley dee kɛ jiɛɛn, dee kɛ wä. So nɛy tɔ̱ pa̱nykiɛn, ci rɔl mi tɔt cɛ tuɔɔk pan mɔ kän lar yɛ ko̱r nan i̱ tuɔɔk kä Lil Kuaŋɔlɛ. Wi̱c min ko̱r mɔ jɛn cäŋ tɛ nɛy ti gɔ̱r lar kɛ jɛ ɣöö nɛy ti kɔn in makɛ nɛy kɛ ji̱ Greater Lou Nuer. Nɛy tɔ̱ ca kɛ rol, mɛ ca kɛ rol ɛ, cɛ tekɛ dɔ̱r rol mi tɔt mi ci tuɔɔk mɔ kän lat ɛ ɣöö ko̱r nan i̱ tuɔɔk. Wi̱c min kɛ ji̱ kum ca lat ni thuɔɔk kɛn. Ko̱r i̱ tuɔɔk kä ŋäc ŋa̱c ɛ la ɣɛn, ɛ la puɔ̱nydä. Tuɔɔk ɛ between ŋa, between SSPDF kɛnɛ nɛy kɔn cɔal i̱ Greater Lou, Greater Pibor Administrative Area. Why mi lar jɛ nɔnɔ? Rali ti ci ma dee ni rɛy Bor rɛy dɔar mi cɔal i̱ Pibor. Mi thiec jɛ dan ɛ ya jak kä Köpɛ. Kä gaat ti cɔal i̱ gaat Köpɛ. Ci ɛ Greater Lou Nuer kuäär yuɔɔth ci kɛnɛ liŋ. Jiök kɛ dee ni ɣöö yɛn mi tɛk gua̱a̱th wek yɛ cuɔr ɛ bäk rɛy dhɔaar a gua̱a̱th mɛ. Jiayɛ wiak go̱o̱r rɔ gua̱a̱r diɛn ya wiak kɛ duɔ̱ɔ̱p bɛ jɛn kɛ yɛ kɛ dhɔr i̱ cɔal i̱ Duk. Bia jiɛn bia pen bä a yio̱o̱t bia wä kɛ Lɔw Raar. Bä na kɛ Lɔw Raar ɛ wä bi na ben kɛ Lɔw Raar jɛn ɛ canɛ nɛn ɛ ɣöö mëë ci na jiɛɛn kä mi cɔal i̱ kä Nyan Ŋi̱i̱c. Cu ruɔ̱r ɛ wä pi̱em, cu ruɔ̱r pi̱em kä mi cɔal i̱ Wei Dɛŋ, Wei Dɛŋ nɔkä. Thilɛ thɔr biɛl ɛ wä kui̱ kä yieen ya yɛ luäŋ. Ɛ mi yɔl i̱ Gi̱i̱r River nan ca yɛ luäŋ ci ku ben i̱ raar täämɛ ya ki̱i̱r mi di̱i̱t ca luäŋ kɛ diɛɛr ɛ ɣöö ca ni ba di̱i̱t. Lɛl lɛ go̱o̱rɛ China mi man di̱t mi dee lɛ bɛ lat ɛ pubi kä wä ba bɛ lat ɛ China go̱o̱rɛ run dan di̱t ciɛn dun Junub cɛ thuɔ̱ɔ̱n. Thon ɛmɔ kä jal gäyɛ kɛ ɛ ɣöö can bikɛ jiɛɛn kɛ duɔ̱ɔ̱p dee diɛn ɛ cikɛ bi cop bikɛ bi start ni kä wa̱a̱ cikɛ bi rɛth. Kä wa̱a̱ wee ŋuɔk ni thi̱n kɛ cio̱kiɛn kä jɛn ɛ ya nɛn yɛn ɛ dap tëë jɛn ɛ ya nɛn kä kööp ɛ tëë cuet. Kɛ ɣöö a yo̱o̱ tɛ ko̱r tëë cuet nɔmɔ. Cɛ rɔl mi di̱i̱t cɛ yɛ nööŋ rɔl wä ya tuɔɔk ni pan kä jɛ mɛ kulɛ tɛk ko̱r walɛ mɛ cɔal i̱ Lil Kɔŋ. Ci jäpɛ ni diaal a rɔl yɛn thol a thɛp jäpɛ ni wur mɛ cɔal i̱ Go̱o̱l Bi̱i̱ ti kula ji̱ Lil Kɔŋ walɛ kɛn kulɛ juɔc kɛɛl kɛ SSPDF ɣöö dee jiɛɛn dee kɛ wä dee rööl kä köp. So ci jäpɛ ni tëë la jäpɛ ni diaal dee kɔn ɛ kuɛ tɛm ni kä ji̱ dhɔr ɛ yɔl i̱ Pibor. Ɛnɔmɔ wä ni kä ni yɔl i̱ Ŋa̱rɔth ɛ wä kä Thiethoc ɛ wä ɛnɔmɔ kɛn diaal. Ca rɔ riɛl rol tekɛ dɔɔr kɛ nɛy tɔ̱ mi walɛ mi kɛ ben guɛy kɛ kɛ nɛy ti kɔn ca nɛy ti kɔn cɔal i̱ UPDF ca kɛ yuan mac. Good news kɛ nɛy yɛn nɛy ti kɔn cɔal i̱ jäpɛni. So jɛn ɛ go̱o̱r kɛ mɛ dan nɛ nɛy ti kɔn cɔal i̱ Greater Lɔw Nuɔ̱ɔ̱r ɣöö yɛn bia tëëdun bia yɛ woc. Tëëdun bia yɛ woc rɛy ri kä mɔmɔ. Ala ɣöö kööbɛ mi tɛm mi gua̱k thi̱n bɛ ben duɔ̱ɔ̱p rɛy diɛn yɛ bi ben duɔ̱ɔ̱p dhɔaarun. So good news kä yɛ. Lakin ɣöö nɛy ti ti̱i̱ bi ruac ti nɛy ti kɔn i̱ cɔal i̱ nɛ Go̱o̱l Bi̱i̱ ti ruac jɛ tɛk ɔ kɛ ɣöö a kuuth kä ɣöö ba yɛ kuɔɔk bia yo̱o̱ jiɛɛl bia rɔ pur. Kä wiaa Lɔw Nuɔ̱ɔ̱r wiaa kɛ yɔ̱ɔ̱n mac. But nɛy ti yiëëth kɛ nɛy kɔn i̱ cɔal i̱ UPDF ko̱r i̱ tuɔɔk walɛ Lil Kɔŋ walɛ. Thilɛ a yo̱o̱ tëë thi̱n. Thilɛ Lɔw Nuɔ̱ɔ̱r yuɔ̱ɔ̱ŋ tëë thi̱n kɛ yɛn kärɔɔdun. Yani a thil liɛŋ between yuɔ̱ɔ̱ŋ Murle ti kualɛ cɔl Murle ti kualɛ cɔl ji̱ wei. Kɛnɛ ni mi̱eth ti kɔn ni ca ti ca kɔk la ŋa̱c ni ɣöö dɔ̱ŋ i̱ nɛy ti te thɔn a liɛŋ ni dɔ̱ŋ kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri kärɔ ka thɔn a liɛŋ kɛ gak kä Junub. Thɔn a liɛŋ jɛ ba thi̱n. Thɔn a liɛŋ jɛ ŋa̱ thi̱n. Thɔn a liɛŋ nyam nyam ma thi̱n. Thɔn a liɛŋ tɛt a thi̱n. Thɔn a liɛŋ ŋa̱ thi̱n kɛn diaal ni nhɔakɛ ni ro̱lkiɛn ti ca gaatkiɛn pa̱r wei ka thi̱n ŋa̱ kɛ luäk. Lakin nɛy ti cär kɛ kui̱ gaatkiɛn cikɛ bi rom kɛ kɛ. A jɛn nɛn yɛn ko̱r i̱ tuɔɔk Lil Kɔŋ walɛ walɛ. According to report ca lat kɛ report kui̱ lat ni kɛn ɛ nɛy ti 90 dɔ̱ŋ kɛ 90,000, nobody know. Nɛy ti 90 i̱ thil nɛy da̱ŋ wäl wi̱i̱diɛn dee ka nɛy ti 100. Ti ci li̱w walɛ Lil Kɔŋ walɛ ko̱r i̱ ci tuɔɔk kä Lil Kɔŋ walɛ. So ɛn nɔmɔ go̱o̱rɛ te ɣöö kɔn ɛ tekɛ social media dɔ̱ŋ kä kɔn ɛ liŋ kɔ wi̱c an ya käp thac. Ba thac ba kap wi̱i̱dan kɔ lo̱kɛ ni mi lɛ ɛ kɛ Nuääri ɛ kɛ Nuääri. Kɔn ɛn na la pa̱n ɛmɛ man ji̱ Lil Kɔŋ walɛ mi ti na ko̱r kɛ bɛ ben cuɔrɛ yɛp yɛ cɛ yɔp. Bo̱r cär ya yɛ kui̱c ŋäc yɛn ɛn yɛ gɔaa kä Nuäär ya yɛ kui̱c. Mi kɛ nɛy ti bi ben ɛ puc kɛ kua̱r yuɔɔk ɛn ɛmɛ ya yɛ jɛ kä message mëëdan. Ɛ kuäär yuɔɔk kä Akobo ɛ ɣöö yɛn nɛy ti kɔn yɔl mɛrɛ leni. Thil wɛy yɛ ca yɔc ko̱r kɛ jɔk wurä mɛ mɛ cɔal ɛ Kiir Mayardit ciɛ dee Kiir Mayardit mi go̱o̱rɛ ko̱r a bia direct. We are ready kɛ ɣöö bakɔ yiëë kɛ yɛ. Nuäär ɛ raan a kuut cɛ raan jiök ɛ cɛ yɛ dhɔm yɛ mɛ a wa bi raan bi jiɛɛn mi ji̱n raan mi toon raan mi kui̱ yani waŋ mi yɛ nɛn a gɔaa bi ley bi yɛ dhɔm a mä bi yɛ dhɔm a ni wi̱i̱ waŋ mi wä thieŋ thi̱n yɛ guiy. Bi yɛ kulɛ bär bi Kuoth a ka̱m ji̱. No, Nuäär yɛ raan dhɔm la bi kɛ dɛɛrɛ bɛ lar ji̱ ɣöö ji̱n ti lät di ban guay kɔn ji̱. Bi wä gɔaa go̱o̱rɛ wi̱i̱ thi̱n. So mi ci tuɔɔk Lil Kɔŋ walɛ walɛ, I think ɣöö thilɛ ɣa̱c ɣöö thilɛ yɛt kä thilɛ Nuäär White Army thilɛ yɛt. Kɛ ɣöö kɔn in tëë pay wä ŋäc yɛn ni jɛ ɣöö ciɛ na wä näk kä mi yɔl Wun But. Kɛ ɣöö dɔ̱ŋ kä kɔn liŋ tëë ɣöö ci tuɔɔk kä Wun But. Kä jämɛ ni ya na wä näk kä Wun But kä Wulaŋ. So nɛy tɔ̱ te nɛy da̱ŋ bädäk ti la gaat, dhɔr cɔl Wurwur kɔn tekɛ thi̱n. Kɛ wun ni da̱ŋ ŋuan kä Wulaŋ kɔn ti la gaat Wulaŋ. Ti kɔn la cɔl lɛ ciɛ läŋ. Nɛy tɔ̱ cikɛ li̱w kɛ juɔk kɛ ci wä kɛ gaat kɛnɛ män kɛ na wä ni jiɛɛr. Näk kɛ ŋa̱a̱ni näk kɛ Murle te dɔɔr kä Murle te dɔɔr kɛ ŋa̱a̱ni kɛ nɛ wur mi yɔl i̱ Go̱o̱l Bi̱i̱. Ala kula kɔ kɛn juuc kɛ kä ɣöö la dhim dee kɛ dhil jiɛn lɛr kɛ bum dee kɛ loc kä Akobo. Kä I think ɣöö Akobo mɛ nɛy dee ci kään thi̱n dee ci thɛr ba̱a̱c thi̱n. La dee diɛn nyɛ mac dee cɛ wä kuën piny. Min dee diɛn dee yɛ ka̱m gaat kɔn i̱ cɔl i̱ gaat Wurwur kɔn ti kɛ riɛk ɛ ci tuɔɔk ɛ juɔk ɛ ci wä mɛ kual ruac thi̱n ɛ tämɛ. Kä nyiey tëë kɔn dee ci wä jiɛɛn rɛy dhɔaar mi cɔl i̱ Wun But. Nɛy tɔ̱ kɛ gaat Wurwur kɔn ti kä dhɔr cɔl i̱, kä dhɔr cɔl i̱ Amuɔtɔp Payam. Tëë ci nyiey kɛn wä jiɛɛn kɛ gaat thuɔɔk duëël kɛl kɛ namba däk kɛn yath. So dee jiök wiaa thori kɛ mëë ci tuɔɔk kä kɔn Nuɔɔri general, kä ba lat, ɛ la Uror County, kä kɔn gaat ti yɔl gaat Bo̱o̱r cäär bɛl thöri kɛ mëë yi tuɔɔk, ŋäc kɔn ɛ ɣöö kɔn. Lia̱a̱ nan ɛ ɣöö banɛ jiɛm mi dee kulɛ ka̱m kɔn nɛy ti kɔn cɔal i̱ ŋuɛ̈tni. Ɛ ɣöö lia̱a̱ nan banɛ jiɛm mi kä mi yɔl i̱ Biblia mi kär ben dhɔran. Ci wuni da̱ŋ bädäk ti ji̱ thuɔɔk duëël kɛl kä kɛ mi li̱w kɛ yom kä kɔn. Kä ram mi tuɔɔk. Kɔ la, yɛn a ko̱r yɛn ɛ tɛɛr, ci jɛn a wä nyiŋ naaw, la da̱a̱k kɛ yɛ ba da̱a̱k, ba da̱a̱k, ba da̱a̱k, ba guɛl. So very sorry, lo̱ŋ kä kɔn ji̱ Uror, dee nɛy jiök kɔn nuɔ̱ɔ̱rä tin kɔn. So cuŋ nɛy kɛɛl kɛ yɛn family tëë kɔn dee cia lɔk, bä tekɛ thi̱n amäni gaat män, cikɛ li̱w. So ŋäc kɔn ɛ ɣöö wur mi cɔal i̱ Kiir Mayardit lɛ dee bum jɛn ɛ punɛ yɛ la jiök ɣöö kɔn man a rɔɔdan wuni. Riɛk yɛ party, ɛ ti kä ka ji̱, ti kä ni yal i̱ Kitgwang, ti kä Rɔpuɔmi, ti kä ŋa̱a̱ni. Mɛni ji̱ Nuäär, mat rɔɔdu buɔ̱m ni wä tekɛ ji̱, kɛnɛ buɔ̱m ɣac wä mat kä kɛɛl kɛ White Army, ja̱a̱n rɔ kä wä banɛ gaat kɔn, banɛ kɛ gaŋ. Jɛ riet la ni ya lat ɛn ɛmɔ, cä kɛ la jiök ni yɛ biakä ɣac wä nɔ. Party ya na käp thi̱n kɛ buɔ̱m, kɛnɛ ya lät yɛ. Party, this is your choice, mi nhɔwi. Yani, kɔ mi cɔal i̱ derɛ kä rol wi̱i̱du mi wi̱i̱ i̱ ɣöö party mi bi, bia ti objective ni kɛ bikɛ guiy kɛn diaal ti kɔn dɔ̱ŋ bi, tin te wä gɔaa kɔ kɔn mɛ lɛt kɔn ɛ, ɛn raan ti kɛ derɛ ti your dream. Ɛ wä mal mi yɛ ben kä Junub Sudan. Ɛ run ɛn ɛ muɔlɛ ŋum di wä la̱t. Kɔ mun an te thi̱n, mun an kualɛ go̱r ya wä la̱th guam duŋ ti. Ɛ nɛy ti cueer kualɛ go̱rä dee kuän Junub ba kulɛ la̱th te diɛn bi kulɛ jiɛc kɛ liɛɛr wi̱i̱ kul wä li̱m. Junub Sudan nam dee jiɛn dee wä li̱m, ci ja̱ŋ dee wä jiɛn bɛ nuɔɔr wä li̱m, ci ja̱ŋ, ci nuɔɔr dee jiɛn bɛ ja̱ŋ wä li̱m, ci tɛt dee jiɛn bɛ märle wä li̱m, ci märle dee jiɛn bɛ kuec duɔp wä li̱m. Nɔ dhɔran kɛ li̱w ɛ kuän. Go̱o̱rɛ ni mal bäth ɛ jɛn go̱o̱rɛ. Go̱o̱rɛ banɛ rɔ ŋa̱c kɔ kɔn ŋa̱a̱ni kɔn South Sudanese. We are South Sudanese. This is what we want in South Sudan. We need a leader, a good leader. Cɛ rɛ kɛ wi̱i̱ rɔ kiɛn däk kɔn raar wi̱i̱ Junub, wi̱i̱ Africa, wi̱i̱ dɛr, wi̱i̱ rɔ bä te nɛy thi̱n dämɛ. The way in go̱o̱rkɛ kɛn go̱o̱rkɛ ni good security. Te ram bi raan pär kɛ mi bi raan abuse ba. Ti lat kɛ Junub Sudan. So ɛn a kɔp ɛn yɔ, min dee diɛn kan wä ka puɔ̱ny go̱o̱rä bä ruac thi̱n. Ɛ kui̱ lät, dɔ̱ŋ lät kɛ nɛy ti kɔn ni cɔal i̱ ɛ ji̱ thar jiali. So kɔn nɛy kɔn la ji̱ thar jiali dɔ̱ŋ nɛy ret, yɛn nɛy ret jiali kɔn dɔ̱ŋ cia contribute cia thök. Mi contribute cia thök. Kä dɔ̱ŋ ti go̱o̱r Meri, kä ri Meri, kä ri jɛ la dee cäŋ dan wä Meri cɛ tekɛ dual, cɛ te juey. So mi kä ri jɛ, kä tëë nyin ku tekɛ thi̱n. Kuɛ contact, bä nyɔɔth wɛy nan dɔ̱ŋ bi cop. Kä mi yɛ jɛ nɔ, bi man nan nya tay bi go̱o̱r, mi tɛk ji̱, bi thop. Kä mi ci yɛ jɛ mi ti kä US go̱o̱r ɣöö dee yɛ thop direct, bi ruac kɛ kä bä yɛ ka̱m contact. Ji̱ muktab, bɛ wä rɛy kä muktab, bi ɛ jɛ direct, ci bi lɛ jɛ kä, bɛ cop kä muktab. Mɛni ɣöö ci Meri puɔ̱nydɛ pual, bɛ loc lätdɛ kä jɛ ram mi nan dɔ̱ŋ, min lät kɛ gua̱a̱ yio̱o̱ni ti kɔn la ti la duɔl kɛ la yio̱o̱ni la luäk kɛ naaw. So nɔmɔ jɛn dɔ̱ŋ dee go̱o̱ri dee lat yɛ dadiɛn dɔ̱ŋ go̱o̱ri Meri dɔ̱ŋ kä ri Meri kä ri jɛ. Ca lat yɛn cäŋ dan ɣöö Meri tɛkɛ dual bi tɔt puɔ̱ny moc kɛ juey jɛn kä yɛn nɛn kä line. Kɔ kui̱ny will be derɛ päl any time. Cäŋ kä ben kä live video bä derɛ ben kä live video. So nɔmɔ kɛl nɔŋ dee nyɔk kɔn kɔn. Ɣän a kɔ ben kä puɔ̱ny. Ɛnan a go̱o̱r a ruac ɛ thi̱n. Wec Nuäärä puɔ̱ny ɛmɛ bɛ wä kä nɛy diaal ti kɔn tin te kä social media. Ruac na kɛ ram kɛl kärɔadɛ. Ram ɔ bɛ rɔ ŋa̱c ɣöö ŋa, cä ciötdɛ ca bi lar. Bɛ rɔ ŋa̱c ɣöö ŋa, but kɔn ji̱ media rɔ kɔ̱kiɛn. Te kɛl mi puɔ̱ny mi go̱o̱rä bä ka̱m kɔn. Puɔ̱ny ɛmɔ ci dämanan kɛl ci ruac thi̱n ɛ gat kɛl ɛ wanɛ mɔ gaat Nuäärä mi la ruacɛ. Jɛn la kämɛ na cär kɔn ɛnɔŋ dee na rɔ̱diɛn gaŋ kɛ. Ɛ gat kɛl tɛkɛ Europe kɛ kɛl ɣɔn tɛkɛ French. Dämanan i̱ yäär. Ɛ gat kɛl mi nhɔakä puɔ̱ny ni kɛ ti la ruacɛ thi̱n. Kɛ raan mi ci tekɛ puɔ̱ny mi gɔaa mi ci lat ba i̱ appreciate kɛ mi nan mi gɔaa ci lat. Tekɛ puɔ̱ny ni gɔw ti la ruacɛ thi̱n ɛlɔ̱ŋ mi ɛ ben kä live video bɛ kä nööŋ. Mi kɛ kɔn gaat ti ŋa̱cnɛ ŋɔak kɔn gaat Nuäärä. Di̱t la moc kɛ puɔ̱ny ni ti kɔn ti ruac dämanan i̱ yäär la ruacɛ thi̱n. Kä timeline dɛ. Kɛ nhiam bä kɔn ner kɔn diaal kɔn ji̱ social media bä kɔn ner kɛ mal. Mi ji̱ raan a i̱ ɣöö bi̱i̱ bä, bä i̱ jiök a i̱ ɣöö bi̱i̱ bä. Mi ji̱ raan pa̱r ɣɔwkiɛn bɛ ji̱ jiök malɛ kɛ thok Nuäärä. Ciɛ kɛ thok nɛn naath bɛ ji̱ jiök ɣöö malɛ. Puɔ̱ny i̱ ba̱a̱ thi̱n. Mi ci rɛ la̱r i̱ kä social media. Gat wec Nuäär. Wec Nuäärä. Gat nɛn i̱ naath. Ɛn duundan kuël ɛ cɛ rɛ mi ji̱ kɔn cikɛ diɛɛr, nyin kɔn cikɛ nɛn. Ŋi̱dhan ɛmɛ cɛ la̱t, canɛ yɔ̱ŋ kä social media, ciɛ canɛ yɔ̱ŋ kä pek wäl. Tekɛ ri̱n mi la lat kɛ mëëdan. Kä la liɛŋä. Thaman ɛmɛ ta̱a̱ cäŋ riet ɛmɔ jɛn ɛ gaŋ rɔm ɛ ta̱a̱ kä pek wäl. Kä riet ɛmɔ lɛr ɛ lɛr ɛ dieth dee ram ɛ dieth ɛ la gua̱a̱r. Cɛ kɛ jiɛ cäŋ ci gaak kɛ wut. Ci gaak kɛ ciek, ci gaak kɛ riet ɛ kä kueth jiäkɛ. Wä bi raan bi yɛ kueth. Cɛ gɔaa dee ri nyieny raan ɛ bia rɔɔdun dup, bia rɔɔdun nä. Kä ciɛ dee kueth. Kä dit mi go̱o̱ri bä mi go̱o̱ri bi lat go̱o̱ri bi ɛ nä dee ri ɛ nä bä ɛ dee dup. Kä mi ɣɔɔc ɣɔɔc ni dhɔalun dee dee dhɔalun dee dee woc. Ɛn mi kualɛ jiɔ yɛ yɛn diaal bä yɛn ɛ yɛn ji̱ social media gua̱n ni diaal ni kä nyiɛ maar cäŋ gɔw ni kä gal maar ni kä gua̱a̱r ni ri kɔn te nhiam ni yɛ ram mi tiɛm min te kuan nan ni gat kui̱ ruac kä derɛ kä mat, kä mat Nuäärä diaal TV. A gua̱nan mi di̱t ni jɛn kä kɔn di̱t ɛ kɔn kɔn nɛy diaal te kä social media. Mi kɔn la ni nɔmɔ kɔn ni rɔ̱dan challenge kä social media. But tɛkɛ gua̱th di kɔn dee cop thi̱n. Mɛ ci tuɔɔk kä social media kɛ last week ago. Mɛ ca guic waŋdä ya liŋ ji̱ kä ti̱ti̱. Lakin nyin ɛ diaal. Ba diɛl guic kä bari nɛmɛ thuɔɔk puc ram ɛ jɛn gua̱th tɛ thi̱n. Ɛ thäk ciɛ jɛn tɛɛkɛ mac tɛɛkɛ tɔ̱ kiɛn ti te wi̱i̱dɛ gölɛ ti cɛ wä lɛ bä mat. Kɛ ti lat ɛ wä kä media kɔ la video mi yuŋ thi̱n a tɛɛkɛ riet kɛn mɛ lar run dee ci wä kä riet ɛn kuat kɔn nyɔr ɔ ba̱a̱ny wi̱cɛ. Cä kɔn jiök ɛ yal ɛ la video mɛ. Ɛ luak mi thil thok thok ɛ ji̱n ji̱ ram mi nan kulɛ ruac. Ci ram mi ruac mi wi̱i̱ ti jiɛɛn mi wi̱i̱ kɛ wä lat. Ŋäcni ɛ wi̱c rɔ ga̱a̱l wa̱a̱. Bi ɣin kɛ riet ci lɛt dee danɛ wa̱a̱ ci jiɛɛn ci wä luaak lëë tëë la cam wä na guɛc jɛ jɛn ba kui̱ bä tiɛw mɔ kä nɛy tin thiee kɛ ji̱ rul. A wa̱a̱ jiɛɛn ɛ wä luaak mɛ wä luaak ɛ. Ci gua̱n luaak ŋa̱c wee ɛ wä luaak ɛ thok luaak lɔ gä mɛ cɛ kuɔth thuɔk ɛ lɛt bä te go̱o̱r ɛ lɛt ɛ luaak kuɛ wee bëë kɛ mɛ. Cuɛ wä bɛ jiäk cuɛ wä ga̱a̱r ka̱a̱r ga̱a̱r ka̱a̱r bä ga̱a̱r ɛ luaak ka̱a̱r luaak dee lɛt thil thok kä kuɛl wä rɛy di. Kömi wëë kɛ thok lakin wi̱i̱ a yuɛ bä ben kä thok bɛ jɛ yuɛ kulɛ riet wä ga̱a̱r. Ka ga̱a̱r kɛ luaak mi thil thok cuɛ wi̱el rɛy luaak cuɛ wi̱el rɛy luaak cuɛ wi̱el cuɛ wi̱el yuɛ mani mɛ yuɛ luaak yuɛ dun a tɔ̱ɔ̱c mani mɛ ya bɛ jɛ gua̱n luaak. Riet mɔ kɛl lar kɛ kɔn kɛ ɣöö ca kɔn jiök run dee ci wä kɔn nɛy te kä social media. Kua̱r kɔn i̱ diaal ɛ tɔ̱ kɛn diaal dee nɛ kɛ can. Ɛ kiɛ tɛ kɛl mɛ nɛ dual kɛ kɔn ŋa̱c. Kuëëth ɛmɛ ɣöö bi ram mi duŋ di̱i̱t mi da̱a̱ guur dɔɔŋ da̱a̱ guur da̱a̱ gua̱n guur dɔɔŋ ɛ bi ɛ kuëëth kɛ kuëëth mi jiääk mi personal. It's not a politic. Ciɛ politic kä kɔn. Jalap ɛmɛ kɔ jalap ɛmɛ te nɛy kɛɛl kɛ jɛ. Tɛkɛ ti gɔw ɛlɔ̱ŋ ti cɛ ŋi̱i̱ni naath mëëdan te nɛy kä mi yɔl ɛ buaal cam ɛ thɔl. Kɛ ruŋ waŋ ni bakä waak kɛ tha̱a̱ŋ ŋuan. Ba nɛ juɔc kä mi cɔal i̱ gɛ̈ɛ̈m gɛ̈ɛ̈m ɛmɔ ɛ mi la jal mi la liɛŋ ɛmɛ kap kɛ kuɔp ɛ cä ŋi̱i̱ la yuac ɛ wec kä bia nak yuac mac ɛ thia̱k jɛ naath. Ɛn ɛn ɛ ba yɛ luɔth yiëër wiaa wa yɛ juɔc yiëër bi̱i̱ni wun jɔl bia lua̱a̱ny ba yɛ juɔc raar bia kulɛ bä jal ɛ mi yɔl ɛ ti gi̱th kɛ gɛ̈ɛ̈m. Lakin kuäär ɛnan ɛ käp yɛ tɛkɛ kueth raar ɛ ti la yuuth ni kɛ cɛ guur dɔ̱ŋ kueth cɛ muɔɔr dɔ̱ŋ kueth. Cɛ yi kueth puɔ̱nydu bɛ yi jiɔ ya wurɔl ya ga̱a̱ny wurɔl ɛ ga̱a̱ny mi kui̱ thok jɛ lam ji̱ raam mɔ ya wurɔl. Ya bili kueth raar ɛ tɔ̱ kɛn ɛ la yuɔ̱ɔ̱k ɛ kaap kɛ riɛl. Ca muɔɔr dee mi kueth kä ca guur dee mi kueth. Ya wurɔl yɛn ɛ ya ker ya mi nun. Kueth ɛ tɔ̱ kɛ kueth kueth la yuɔ̱ɔ̱k kɛ. Wä rɔ lɔ̱n ɛ wä ga̱a̱c ya ga̱a̱c mɛ. Ji̱ di gɔaa ɛ ti bi̱th jal ɛ ti bi̱th jal ɛ ti bi̱th jal ɛ ti. Kä nɔmɔ go̱rɛ rɔ ba i̱ ŋi̱eec. Bia kɛ mi thuɔ̱k mi dee ni jiɛɛn dee i̱ ŋa̱ dɔɔr dee i̱ ŋa̱ nikä dee i̱ ŋa̱ ɛn gua̱a̱m ya i̱ ŋa̱ thiec ji̱n kä rɔaadu ci dee i̱ mac di thuɔ̱k. You must defend yourself. Kä rɔaadu bi rɔ defend. Bi rɔ luäŋ kɛ ɣöö di rɔ naŋ raar kɛ ji̱n cam puɔ̱ny kä rɔa ɛ jɛn tekɛ lɛ lia̱a̱ bi wi̱c bi ɛ yuuth athkriɛ bɛ a ŋi̱i̱c ji̱ bi ɛ yuuth. Bi jiɛɛn bi rɔɔdɛ luäŋ. Ɛ yäŋ nɛy ti ŋuan i̱ yiëë kɛ ŋu yiëë kɛ nɛn kɔn ɛmɛ da̱a̱n nɛy ti ŋuan la lat kɛ jɛ. Dee yi̱ wä kä köpä ca dee mɛ nyuuc ca dee mɛ lɛl. Cäŋ ɛ ciɛ cop a kiriɛ mi cɔl a kiriɛ kuany mɛ yakä yɔ̱ɔ̱c kä ŋa̱ni anɛn ɛn ti köpä kɛ liw cɛ wee lut. Cɛ wee lut. Ca ŋi̱th ca muany ca yuuc. Kua̱c lɛ thiec ji̱n ni maar mɔ ciɛ dämaar mɔ ciɛ gua̱a̱r mɔ. Mi ti kä social media gua̱a̱ mɛ wur di̱i̱t inan ɛ cɔl Riek Machar. Cäŋ cɛ ku kän kä riɛ luɔth kɛ party ɣa̱c ɣöö ciɛ ku lo̱k puɔt wut. Di̱t mi cɔal i̱ Nuäär dhiëm dee riɛ luɔth kɛ ji̱n ɛ ji̱ Nuäär. Ɛ ɣöö ji̱ gat Nuäärä dee riɛ luɔth dee riɛ lɛ kuɛl ya di̱i̱t inan ya di̱i̱t inan cɛ mumɛ lɛl inɛ cɛ ŋu lɛl inɛ cɛ dee cuɔ̱ŋ ni thaarɛ. Do you think mi ci ku thaarɛ puc lɛl tekɛ gaat? Ji̱n wurɛ mɔ ciɛ ji̱n ciee mɔ ciɛ ji̱n nyaam mɔ ti gaat bi luɔth wi̱i̱ mɔ. Kuakɔ päl kɔ nɛy diaal ti kuakɔ pa̱a̱t kuakɔ support. Kɔ yɛ thiec cä yɛ wee gaarɛ. Kɔ ɣän go̱o̱rɛ bä i̱ thiec kɛ riet kɛl kärɔaadɛ ji̱ ram bi rɔ ŋa̱c bä i̱ thiec kɛ riet kɛl kärɔaadɛ ɣöö. Kueth ɛ ti̱i̱ la kueth kɛ naath mɛ dan kɛ ruɔ̱n te ci wä ca män kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri a ca kɔn kueth ɛ wur nan yɔl dhɔl an ji̱. Cu män diaal wä waŋ män Nuɔ̱ɔ̱ri an diaal cu lɔ jiɛn cuɛ lɔ jiɛn cuɛ dak ɛ la baŋ. Cuɔ burɛ jɛ kä social media ya kɔ jɛ kä lany mi ca lɛp, I don't know wä lɛp ɛ nyam mi ca lɛ ɛ nya baŋ wur kä Australia kä mi ca lɛ Green, kä Green Town la ciow ciɛ ŋa, I don't know. Cuɔ wä thiec yɛ riet kɛ riet mɔ jɛn yɛ käm lɔc jɛn piny cä wä jɛn nyɛ mi lat kɛ jɛn ɛmɛ yɛn single mom ni ɛ ciɛ tekɛ juey rɛy community ca yɛ go̱o̱r ba yɛ lɛl. Yɛ lɛl lɛ thiec pal lɛ lɔc wun piny diaal lɛ thiec kä single mom mi tɔk kä gaat mal kä kɛ la pi̱w kä what about single father mi kuakä juɔc dɔɔr single mom ni single father ba ku la̱th ni kä. Cu nyiri wee duɔɔr thuɔɔk kui̱ ɛn nɔmɔ go̱o̱rɛ thiec cä yɛ lɛl lɛ thiec cuɔrɛ wut rɔal ni yɛ raan mi thiec kɛ riet luɔc yɛ kɛ riet. Ɛn ni wun a thiec ji̱ nyimaar ɛmɔ ɛ ji̱n cä ŋɛc thɔr nu. Ji̱ ɣac ɣöö diaal di̱t kä ko̱t wi̱c muɔ̱ɔ̱n cieŋ thi̱n tɔ̱ yɛn wi̱c thɔr i̱ yiëë ŋuɔ thilɛ ji̱ thɔr thi̱n. Tha̱. Thilɛ ji̱ thɔr rɛy wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɔn te ruac thi̱n ka cuŋ te diaal ɛ kɔn te took wen kä kuäär kä ɣac ca̱a̱r kɛnɛ puɔ̱nydu. Kɛ cuŋ mään kɛ cuŋ wuni te cuɔ̱ŋ kɛn mat kɛ nɛy diaal kä wäär kɛ liw kua kɛ wa̱a̱y kua ram mi car kua te di cuɔ̱ŋ kɛ lɔ dee kɔn diaal cɛ dee but thok ni ciaŋ kɔ te ji̱. Cɛ dee mi tämɛ tharɛ ku yuu kä ji̱ ɣac ɣöö ci käp ci kap kɔ wäth ɔ diaal yi luɔ̱ŋ piny tharɛ kɛ liw yɛ kap. Yɛ naŋ kä päk wäl kuɛ yɛ naŋ rol jɔk yɛ naŋ ni bɛ, I don't know, but kuɛ yɛ ɛn thilɛ kɛ ji̱. Kɔn i̱ ŋuan ɛ ɣɔn la nɛɛr ruac go̱o̱r ɛ ba loc kɛ kuëëth cä kuëëth go̱o̱r. Go̱o̱r ni thiec yɛ ciɛk a ɣöö ɣän thilɛ kɛ ji̱. Cä thäm rac ɛlɔ̱ŋ kä yɛn lukɛ bɛ rɛ nyɔk wä yɛ panani gal yɛn panani nuɔ̱ɔ̱rä. Wuni wec gua̱a̱r nyin Junub ti run ɛn ɛ muɔlä bikɛ thuɔ̱k. Ji̱n mi ci mëë naŋ ji̱ kä Thailand kä derɛ kä Thailand mi ci ɛ pän. A ci rɔ bɛ kiɛ rɛy politic dirty mɛ kɔ ka wa̱a̱ jɛn politic is dirty. Dirty ɛ lɛ ram mi tɛy di mi kä i̱ biey wula yɛ mi ruac ɛ ta̱m mi tɛk ɛ mi cuɔ̱ny tɛy biey ɛ lɛ rɛ nɛn kä camera. Cäŋ ram mi nhɔk wä dee ɣä yɔr kä kɛ i̱ yɔɔ jɔɔn ɛ duɔl biey ni ci biey ni jiɛt ci kɛ la la̱r ni biey ni biey mi nan bɛ yi̱ wä ni jɛn tɛk gua̱a̱m cuɔ̱ny mi te thi̱n. We mean politic ɛ dirty politic ɛ wäth ka̱a̱n ɛ la la̱r kɛ kɛ thok jɛ la mi politic mi ci lat dee ci ɛ kui̱. Jakɛ gɔl wä bɛ yar. Jakɛ gaat wä bikɛ jiɛk. Jakɛ ji̱ bi jiɛk rɛy nath. Jakɛ ji̱ bi ram mi thil luɔt. Politic mi ci youth jiɛk. Jakɛ ji̱ kä ram mi bi thil luɔt. Nyi ma däma cäŋ mɛ ci na rɔ la lueek. Dee moc kɛ riet kɛl kä ruaadɛ ɣöö ti kɔn ti ci lɛl ti ri̱i̱t la ri ɣä media ti cikɛ thuk. La video mi yɛ cut cäŋ ciɛ wä cu mi yɔɔ tɛ gua̱a̱m ya la wa la thi̱n mi cä bee raar duɔ̱pɛ raar. Lakin bɛ lɔ jiɛk run kɛ gaat ku kɛnɛ family du. Bɛ lɔ jiɛk kɛ jɛ. Wun wec gua̱a̱r ëë nɛy kɔn jiök ɣöö gat politic Junub ɛ pa̱a̱t mi tekɛ Junub. Lɔ kua̱c ji̱ raan a i̱ ɣöö mi te kɛɛl ɣöö ram mi ruac. Cu yɛ la kap i̱ biɛ ɣa̱a̱c ɛ biɛ rɛɛt ni na piny ɛ la ɣöö ɣa̱a̱c ɣöö bi na bɛ rɛɛt piny ma diëël kɛ tëë kɔn tëë kua puɔm. Amäni ji̱ köör ɛ diaal in tɛɛr kɛ ko̱r bi na bɛ ɣa̱a̱c biɛ bɛ rɛɛt piny bi rɛɛt kɛ däär na. Kä bi ji̱ raan a ji̱ mi mi̱th kɛɛl kɛ kiir gal maar kä nyimaar mi̱th ni mäth cam kɔk ku mäth. Kä bi tamdun thuɔ̱k ɛ mum ɛnɛmɛ, mumdun kɛ yɛ kɛ kɛ di kɛ nɛ kiɛ ɛ mum i̱ Kuoth ɛ ka̱m yɛ. Kä gua̱a̱th ɛ ben kɛ thuɔ̱k bia ba̱ny nɛ South Sudan. By all means, na yɛ lo̱c yɛ bia ba̱ny nɛ South Sudan. South Sudan ci ta̱a̱n wi̱c ɛ thuɔ̱k yɛn ji̱ a ji̱ ɛ thuɔ̱k already. Ci na ruac in thilɛ yɛ kac mi la lat kɛ thuɔ̱k. Ta̱a̱n wi̱c ɛ thuɔ̱k kɛ yɛn yɛn a den nɛ cia kɔc Junub dee cam. Cia na nööŋ gäbilia mi jiääk mi cäŋ ni jɛn do̱r Junub diaal ɛ kɔn la jäl kɛɛl kɛ diaal cia kä da̱k, cia kä thiäm, cia kä thiäm, cia kä thiäm, cia kä thiäm thuni dueli. Kumɛ thilɛ thok duëël. Jɛn la nɛnɛ jɛn nɛy ti ŋuan dee wä yɛn ɛ ciek dee wä kä mi cia wä kä kumɛ. Ci mi la mɛ la nɛn kɔn, mi la nɛn kɔn ɛ man tɛn kɛnɛ gat mi ca la wä kɛ. Mi ci wä raar, ca rɔ riɛn ŋäc, ram wä muktäb, ram wä muktäb. Wä luny jɔw yɔk bi ben ji̱ cieŋ. The same, mi wuri an Salva Kiir kɛnɛ ciek kɛnɛ a yɛn, kɛ nyan kɛnɛ a duri a pay kuany. Wä kɛ kä muktäb, ca rɔ riɛn ŋäc kɛ ji̱ kumɛ. Wä ben cäŋ yɔp bi ben ɛ family. Ba bɛ lat ɛ kumɛ, ɛ kumɛ kɛ wä duɔl cäŋ ba bɛ gui̱i̱r mi lɛ gɔaa kɛ family diɛn. Kɔn ka nuäärä wä kɔn rɛy politic mi na. Politic yɛn nɛn kɛ last week. Kualɛ nɛn wun ɛ diaal kuɔl ɛ ruac ti. Dee yɛ lueer yɛn panan ɛ ɣar ɛ ɣöö yɛn ram mi go̱o̱ri talent. A loc kɛ talent ɛ. Loc ni panäänidu. A ji̱ gat kɛl mi nhɔk rɛy community kɔn ta̱a̱ lɛ nan la di cia lɛ yɛ riɛw a ca̱r kä cia lɛ yɛ thäl bɛ kɛɛr kä cia lɛ yɛ nɛ ŋa puɔl naŋ käp dee. A ji̱ kuäär kɛ wi̱cu kɛ wuɔr ji̱ nuɔ̱ɔ̱ri diaal. A kiɛ mi wi̱i̱ rɔ wä riɛny rɛy politic kä kɛ riɛny mi cakɔ nɛn mi cakɔ ku nɛn. Bɛ yɛn kɛ mɛ cakɔ nɛn mɛ dan kä Jubɛ. Jubɛ mɛ dan. Tɛkɛ ko̱r mɔ la tɛ jap jap kɛ pek lueel na mi la nɔŋ la bäbä kɛ ti diaal bäbä kɛ ŋäni päm kɔ jɛn tɛkɛ thulu mi di̱i̱t. Ala ɣöö kɛ ruɔ̱n kɛl tɛ nyaŋ ŋäni cɛ ŋa̱a̱ cɛ jiɛɛn rɛy yieen nani yɛn Jubɛ mi ŋäc kɔn nani jiɛɛn kɔn nyaŋ la wëë raar bä wä jal cɛ wä ŋa̱a̱ kä ko̱r mɛ yɛ ŋa̱a̱ kä ko̱r. Ci jap jap i̱ di̱i̱t cɛ ben, cɛ ben, cɛ ben, cɛ ben, cɛ ben lɛl. Mëë kuël wä kɔl rɔ kɔc la jap jap i̱ cuɛɛr kui̱ yo̱o̱ yɛ rɔ kɔl kui̱ raar gua̱a̱m i̱ nan kɛ pi̱w. Cuɔk kulɛ ben la ka̱a̱k wun ɛ bɛ ji̱ jɛl ɛ guɛc guɛɛr rɛy ko̱r dä la go̱o̱r cɛ wee ciek kɛ jɛ. Kuëë pi̱w la go̱o̱r go̱o̱r yiër yiër jek. Thon ɛ gat kɛl mi wa koni gat ca bi lat ja thi̱n jɛn ɛ jɛn ɔ tam jɛn dɛ wee ya kui̱ nɛ ja ɛ jɛn ɔ cɛ ciöt ɛ bi lat ja thi̱n gat mɔ ŋäc rɔ ɛ ɣöö ŋa mi tɛk ɛ puɔn bɛ wä guic. Ɛ jɛn ni lɛl ɛ bärɛ bärɛ derɛ kä bärɛ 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 nyaŋ ca wä jiɔ wä kɛ nyaŋ ba kulɛ cam ŋa kɔn kɔn ŋuan nyaŋ cam ŋa banɛ wee can na ban ba wee ya ga̱a̱ny ca cam ɛ nyuɔ̱k ɛ rɛ duɔ̱ɔ̱p. Ku nɛn ɛ nyuur wa lɛl ɛ kɔn nyaŋ ba wä nyuɔ̱th duɔ̱ɔ̱p di wen wa käp ɛ na cam. Kä kua lɛl kä cɛ duɔ̱ɔ̱p dui̱r duɔ̱ɔ̱p ɛ wee kɛ jɛ la wee cɛ wä dɔɔr. Gal kä ba kulɛ kä jɔk ya buɔ̱ny dɔɔr ana kä ɣee ŋu kɛ ŋu. Ala wee ji̱n mi ji̱ politician. Mi ci duɔ̱ɔ̱p kɛ ci dui̱r duɔ̱ɔ̱p ku yi wee dui̱r yɛn ta̱ŋ ji̱n yi duɔ̱ɔ̱p dui̱r ji̱ ram ruany nɛy diaal kɛ ji̱m. Politik nan ci wä thi̱n nɛ ciɛ kɔ nɛn kɛ juɔk kɛ ci wä ci duɔ̱ɔ̱p dui̱r rɛy nyaŋ ɛ yi rɔ kɔl kɛ pi̱w rɛy derɛ kä rɛy ko̱rä. Kɛ jap jap cuɛ cuɛ wä kui̱ wä rɔ kɔl wup kä rɔ kɔl kui̱ yiëë rɛl lo̱c rɛy kiɛɛr ɛ bee thi̱n. A wala haja mi nhiam bi te tɛɛr kɛ nɛy ri ŋuan. Number one. Number two, bi thil luɔrɛ in nuɔ̱ɔ̱rä completely. Number three, ram mi kul support mɛ kual cɔl Kiir Mayardit. Ci bia randɛ kɔ Kiir ram kɛl mɛ gɔaa mi la kuɛ yi guɔth ni rɛy community dun bɛ yɛn bɛ yi no̱o̱ŋ raar mi kuɛ yi ji̱ ruac wi̱cu gɔaa. Kä thilɛ ji̱ competent mi gɔaa la wee ci ruun ɛn ɛmɔl yi yuth. Ci luth bɛ i̱ bɛ yuur mi nhiam ɛ kɔn ɛ ka̱m ji̱. Bɛ kɔn moc i̱ kɛ kuëër mi di̱i̱t bɛ i̱ jiök kuëër inaath. Ɛn ɛ jiök ji̱ kuëër inaath i̱ moc i̱ ɛ support yɛr ɛn rɔɔdu puɔ̱nydu rɔɔdu. Puɔ̱nydu yɛr ɛn rɔɔdu. Ɛ tɛm den ɛ thuɔ̱k kal nyal luaal i̱ bɛ rɔɔn mɔ tɛn tɛm mɔ rɛy naath ɛmɔ kuay ɛn ɛ wɛn ɛ la kuay ɛ support. Bɛ rɔɔn ɛ tɛm leny kɛ jɛ gat mi duŋ tiim mi tekɛ rundan dhieec mi ca dieth ɛ tɛm bɛ naan ɛ kä duɔ̱ɔ̱r. Cɛ jiɛk completely. Ɣän täämɛ nɛy ti nhɔakɛ ɛ kar mi gɔaa ɛ yɛ bi lar kɛ bärɔn. Cɛ duɔth ɛ la ka̱a̱ŋ kiɛ cal kɛ kɔn, but bärɔn completely jiɛk. Kɔ ti kɔn i̱ cop thi̱n kɛ cikɛ nyin politic kä ji̱n ɣöö ɣöö bi lɛ jiɛɛn ɛ bi lɛ kɔ. Video cä guic kɛ juɔk ɛ ci wä. Ciɛ video mi gɔaa. Yɛn ji̱ ɣa̱c ɣöö, yɛn ji̱ ɣa̱c ɣöö ɛmɛni kuäärun ɛmɛni ɣöö. Dämaar kä nyumaar kä maar. Mi kui̱ politic lɛn ji̱ politic lɛn kɛ thiec wä politic mi ci wä yuuth yɛ bi tekɛ naath ba yi guiy la raan ciɛ bi tëëdi la lɛl kɛ jiɛt di. Lɛn ilɛ thiec ba yi ŋi̱i̱c kɔn politic ma kui̱ kɛ ŋa̱c ni wuni tëë bäni lueeni ti. Tëë kar kɛ kɛ mani lamni cieŋ rɛ gua̱n ni Stephen Paul mi la ruac jɛ tin diaal kɔn la lat kɛ kɛ nyin politic kä. Ti dee rat di diɛn dee rɔw com run dee rɔw ŋäl dee rɔw ŋa̱c ɣöö i̱ ŋa. Ji̱n ba i̱ leny ram bäni luaak. Kä ci gɔaa ci bɛ raar ram ri diɛn cia ram mi tɔk. Kɔ ji̱n mi ji̱ ram talent mi ji̱ panan kä bikɛ luk mi nan ruac kɛ ji̱. Ɛŋu mi go̱o̱r nyuuth nɛy ŋu mi la ji̱ di̱t kä South Sudan. South Sudan ni mɛ kua toor ni kɛ dhaman ɛ kap kɛ bɛɛ Junub mɛ kap jɛ nhial ni kɛ 1956 kɔn wuni ruac ti ka̱n nɛy ni diɛth. Ca ilɛ nɛ la ni jɛ la bɛ kuanɛ däk bi ŋɛ jɛ mɛ kua cɔl i̱ mɛ ram tɛɛr kɛ kɔn i̱ ca kɛ da̱a̱k mɛn i̱ kur kɔn. Ca nɛ yɛ la kueth kɛ mɛ kueth mɛ yɛ nɛn kueth kɛ na cäŋ ŋɛ kɛ juɔk kɛ ci wä. No, puɔ̱ny jɛ la bi wa̱a̱t mɛ ca nɛ kueth la. Ŋäcnɛ yɛ ɣöö yɛn ɛ dee midia riwdun ŋuan ca lui̱k a nhɔakɛ lakin nyimaar kɛ dämaar ŋäcnɛ nɛmɛ lät nɛ ji̱ run ɛ muɔlɛ. Nyin Junub wi̱i̱ kɛ thuɔ̱k. Banɛ luny kä tɛy kä banɛ luny ni ro̱o̱lan naŋ kɔn nuääri. Kɔn na kɔn nuääri ɣä ɛ wut jäŋ ca jɛy gua̱a̱ bɛ jiɛn thi̱n. Kɛ ga̱a̱c nɛmɛ yɛ thok kɛ ŋuɔ̱ɔ̱c lɛc kɛ diaal tɛt cɛ ŋut lɛl bɛ bɛ kaar ŋuäär bɛ i̱ wut ɛ jiök kulɛ wä wä duc ji̱ ɣa̱c ɣöö kɛ jɛ ɛn ga̱a̱c nɛmɛ gɔ̱ ji̱ ɣa̱c ɣöö ja̱a̱ŋ ɛ derɛ kä nuääri a ga̱a̱c cam. Dee i̱ lueec ni ma a ɣöö ji̱n tuuc ɛmɔ kɛ ruac ɛmɔ kɛ ji̱n a wä la yɛ kui̱ ki̱i̱r ɛ ɣöö ki̱i̱r i̱ ŋa. Kui̱ ɛ nɛy rɔ diaal ɛ kɔn yuɔth kɛ politic Junub ɣöö ŋu mɛ yuɔth kɛ jɛ mɛ yuɔth yɛ di. Kɛ wut jäŋ cɛ ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ cɛ kɛ create cɛ ti ŋuan create cɛ ɣɔn ɣöö dääk ɛ naath. Thun duëli cɛ ɣɔn ɣöö dääk ji̱ community kä dääk ɛ county, county lɛ county dääk ciek kɛnɛ cɔwdɛ dääk ŋu kɛ go̱o̱r kɛn tekɛ rol mi kua ran kɛ. Rol yɛn ɛ ɣöö kɛn cieŋ ki̱i̱r ɛ rol kä ruaadɛ min go̱o̱rɛ kä rɔ la nɛy a lät yɛ kä bia lɛl i̱ liŋ kä bia ŋa̱c cäŋ ɛ wa ki̱i̱r woc bia ŋa̱c ki̱i̱r. Näk ɛ kɔn cɛ kɛ nhɔk ɛmɛn in ja̱a̱ŋ rɔ kuël ɛ rul dhal ki̱i̱r gaŋ ɛ ni kɔmdɛ kä ruaadɛ ɣöö bɛ te wi̱i̱ kɔam ba cɔl i̱ bänydi̱t. Bäth thilɛ dee diɛn kä South Sudan. Walɛ tɛkɛ bi ji̱n ɛ ɣöö dee Junub lat. Walɛ tɛkɛ car kɛ ɣöö Junub in i̱ cuuc kɛ ta̱a̱ kɛ go̱o̱r kɛ kumɛ diɛn ɛ dee kɛ lɛ thi̱k thi̱i̱t. Kɛ ji̱n ni yɛ naŋ ni kä ɣöö ni kɛ from 2013. Mëë cɛ lät kä ja̱a̱ŋ kä rɔa ci lɛ wä jɛ kä moc kɛ caar mɔ dee dhɔl kä rɔa dhɔl in tɛɛni ba. Dho̱r ja̱a̱ŋ ni ti ŋuan ala nɛn yɛn la yɛn ŋa nɛn leny kɛ kɛ kööp ɛmɛ yiëë wä thi̱n. Kɛ kööp ɛ ya la̱t. Tɛɛni kɛ dukan dee thi̱n kiɛ pan gak ɛ ya wä dee leny kɛ jɛ leny tɛɛr rol ja̱a̱ŋ ni leny ɛ. Tɛɛni kɛ tiey ti ca la̱t ti tɛni kɛ dhi̱n kiɛ. Duel wal ɛ nɛn ŋɔɔn ɛmɛ bok kä pan gak ɛ duel wal mi la̱t kɛ ɛ ji̱ pan gak kɛ yiëëkiɛn. Ji̱n mi bi la bi̱i̱ wal ɛ ba i̱ bɛ kap ba i̱ bɛ kap wi̱i̱ kɔam i̱ ca wee bi kiir gak. Ji̱ raan kiɛ kueth ni Riek Machar kueth ni nɛ Riek Machar diaal. Kueth ni supporter diaal amäni ciek mi ciek ɛ ji̱. Biɛ kuɛth ɛn ɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ te puɔ̱ny jɛn ɛ puɔ̱nydu jɛn ɛ puɔ̱nydɛ. How do you think ji̱ ram mɔ? Gaat Nuäärä. Ŋa̱c yɛ puc ɣöö cia yɛ bi liŋ ti lat nɛ ya lat kɔn gua̱l ɛn i̱ Stephen Pɔk cia kɛ bi liŋ. Kɛ kɔn anɛ yɛ la lueek ala gaat bi tekɛ future run. Ci nɛ yɛ jiök ɣöö cuɔ̱nɛ game mi cuɔ̱nɛ jɛ play. Te kɔn ala ɣöö ɛ jɛ Real Madrid kɛnɛ mi cɔl Barcelona ɛnɛ te kɔn thi̱n. Real Madrid kɛnɛ Barcelona jɛn ɛ yɛn mi ji̱ raan a ji̱ ŋäcni ɣöö ɛ ji̱ Real kɔn ji̱ Barcelona kɔn nɛy kɔn jɔl ji̱ ɣa̱c ɣöö ta̱n nɔ ɛ köör ɛ thok pɛl. Lakin puɔ̱nɛ gua̱n ni kɔn, gua̱n dɔɔk ni kɔn, man ni kɔn ni gɔw, nyiee kɔn ni gɔw, a riɔ̱ɔ̱n thär kɛn ko̱r gal. Tharan kɛ ji̱ ŋa̱c ɣöö diaal kä cä thiec cä juɔk a yi wä bal dɔl gɔal ɛn i̱ ti bɛ biäk jɛ ka ram a kuɛ mɛ thär kɔn diaal cɛ kɔn wul kä ɣöö ji̱ ɣa̱c ɣöö wi̱c a luɔ̱ŋ piny la ɣöö thär kɔn luɔ̱ŋ nhial. Ta̱ŋ kuɛl ciek ɛmɛ cɛ yani wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n cɛ thiɛt cɛ tharɛ cɛ ŋuuthä cɛ tɛth tha bɛ ɣä lɛ dɔl. Cɛ kɛ jiök ya̱ dee bi ŋa̱c gat ɛma. Wi̱c na diaal i̱ cɛ yiëë kɛ ɣöö ram mi kueth bä ciɛ ram mi normal ram mi wɛl nuun mi ŋa̱c kɛ nɛy diaal kä wäl kɛɛliw ŋa̱c jɛ community Nuäärä kɛɛliw. Cɛ wi̱c na la kä raan ɛ yɔ̱ŋ cɛ tëëdi cɛ tëëdi cɛ tëëdi. Ci nɛy ŋuan gaat Nuäärä gɔw yikɛ ruac thi̱n. Jɛn kuay lɛ nööŋ mä thilɛ wut ɛ cɔal i̱ yäär. Wanɛ mɛ kä Europe kɛ yäär nɛy ti gɔw ti la lat ti la nhaal lo̱ŋ. Ma ca jɛ kä live video mi cä te lɛ la pal rɔ piny ŋa live video kɛ tɛt com ni ti ŋuan ti la kä mɛ naath. Wec Nuäärä politic wuni. Mi cia raan mi yia puɔl ji̱ cia. Politic ci däk ni dhɔrun, politic la no̱o̱ŋ ni dhɔrun, la no̱o̱ŋ ni mi gɔaa mi kuec kɛ ji̱ dhɔrun. Mi bi dhɔrun bi jakä gɔaa. Kä kɔn Nuääri wi̱i̱ kɔn kui̱ politician ni kɔn. Ɛ jɛn kuan la nɛn ɛ politician ni kɔn i̱ raan wä kä politic. Cɛ tɛm i̱ dee dui̱i̱r banɛ dee bä kui̱ kɛ duɔ̱p cieŋ. Kä ni ɛ gaat kui̱ ɛ gaat mäni gööl i̱ raan tɛm i̱ dee. Kueth yɛ ɣäl Nuäärä, kueth yɛ ŋu, bɛ duundɛ lɛl amäth, bɛ lɛl amäth, bɛ duundɛ rɔy, bɛ rɔy, bɛ rɔy, bɛ lɛr yɛ kuɛɛr mani ɣöö cɛ bi ji̱n yɛ jɛ. Run kuɛ kɔn lɔ nɛn bi lec kɔn tɛn a ŋui̱n a ciɛ di yɔl i̱ ca ta̱a̱ ka cɛ kɔn raan a kui̱ cɛ kɔn no̱o̱ŋ nɛ kɔn lɔk kä cɛ kɔn no̱o̱ŋ nɛ kä cäŋ ɛ kui̱ kɛ na ɛ la ɣöö lat cɛ jɔl wa yɛ wi̱c ɛ wä jiääk, yɛ wi̱c ɛ wä jiääk dɔɔr yɛ ŋu te di. Politic. Kä kɔn mɛy kɔn yal i̱ gat Nuäärä. Kɔn i̱ yan wä ni ben raar yan ɛ ŋɔak kulɛ ŋa̱c ti cɔl ɛ rɔɔ tɔrɔw ni ti yan ɛ gɔ̱a̱r. Kuan lɛ ben jakä nɛy ti ji̱ lɔɔr ɛ gat. Ti ba kɔn bi yɛ kɛ kui̱ mi tiɛt mi ɛŋu puɔl ɛn. Kä nɔmɔ cäŋ kuan rɔ raan ci yäŋ mɔ kuan la ruac nɛn yɛ kɔn nɛn ni kuan ruac. Kɛ naath ba̱ny kiɛn tɛth ram mɔ kɛ gua̱a̱dɛ. Wut di̱i̱t inan banɛ gua̱a̱dɛ mɛ cop banɛ wä tɔp tɛth thi̱n ɣän i̱ pa̱a̱rä kɛ jɛ yäŋ i̱ wä gua̱a̱r kua doctor. Kua professor kua min cɔl i̱ derɛ kä kua ku tekɛ PhD bi mi pa̱a̱r kɛ wut mi doctor yäŋ wä ca tɛth. Cia bi pa̱a̱r. Ya mi pa̱a̱r in cie mi yɔal i̱ mantɛ. Cia dee mi pa̱a̱r in ji̱n cie cia bi pa̱a̱r. Lakin ji̱n lɛ ni ro̱o̱l kua ti thi̱n gua̱a̱r ni duŋ ti dee ti thi̱n ni. Rɛy Nuäärä gɔaa kɛ ji̱. Lɛ ni min bi gɔaa kɛ Nuäär, min bi gɔaa kɛ Nuäärä ba i̱ guɔ̱ɔ̱r kɛ. Politic ka i̱ pen politic Riɛk Macar, ka i̱ puɔl pen politic ka i̱ ɣöö, ka i̱ pen politic ɛ support ka i̱ ɣöö. Lɛn lɛ ben mi gɔaa kɛ ji̱. Kɔn te mi pa̱a̱r yɛn ɛn te ɛn mëëdan mi yɔr a guɛlɛk. Puɔk puɔk mi rɛydan. Jɛn ɛ yɛn te mi ci ca wä ŋäth ɛ Kiir. Mi la puɔk ɛ yɔl ɛ nɛy nɔn puɔk kä mi yɔl ɛ PDF. Ɛ jɛn la te mi jɛn ɛ yɛn ɛ wä lo̱c inan i̱ tekɛ diaal pi̱i̱ŋ ɛ te gel gel ɛ kɔn cikɛ pi̱i̱ŋ ɛ la ŋöc. Ɛmɛ i̱ pat kɛ tëëdɛ te mi wä lo̱c ŋä bɛ di wä ŋa̱r kɛ jɔw rɛy ni dɔk. Cɛ tɛ̈ diaal yuay kɛ rɛn tämɛ ja nyuey lɛ ji̱ yuey ji̱ jɛ kä. Ciɛ nya ko̱r kɔr. Yin mi ji̱ ram mi kui̱ rɛ ciɛ ca yi riɛl riɛl ma yɛ ji̱ a yo̱o̱ ciɛ. Ciɛ ya yi riɛl ma yɛ wulɛ. Lɛ lo̱ŋ na lo̱ŋ na kɛ wɛy mi ba bi tekɛ na ti bi no̱o̱ŋ ti bi tekɛ ji̱ kɛɛl ti bi naŋ. Cikɔ bi naŋ kɛ kui̱. Cikɔ bi naŋ kɛ lat na jɔɔr. Cikɔ bi naŋ kɛ kuäär a wa i̱ jɛ di. Riet kɛl mi dee thiec kɔ ca riet kɛl ya thiec ba riet rɛw la ba nyɔk thiec kä ji̱ ram mɔ kɔ ca ciöt bi ca bi lat ŋäc rɔw ɣöö nɛy diaal i̱ ruac kɛ kui̱du ji̱n ŋa. Riet kɛl mi ci lat in ji̱ rɛw ca̱a̱r in jɛn i̱ ci ɛ Nuäär i̱ ja̱ŋ. Kä ci näk ɛ na wan mɛ tämɛ dieen bi cäŋ ni raan man kɛn gua̱n thilɛ kɛ ka̱a̱r kɛ ja̱ŋ ka kɔr ja̱a̱ni. Ɛŋu naŋ ɛ kɔr ja̱a̱ni nɛy tɔ̱? Kɛn ni do̱r na ti Junubin ɛ politic nakɛ party kiɛ nakɛ jɛ kɛ nyanya. Tɛ dee diɛn ni te gua̱a̱th te thi̱n. Ciɛ lä bäŋ gua̱a̱th te thi̱n ko̱n nɛ kiɛ kɔn kɔr kiɛ kɛ lial mi wee go̱ri jɔk yɛn kɛn diaal rɛydan kä kɛn kɔn na wäl ba kɛl kɔn Nuääri. Bi raan ji̱ tuut nyuan ni cäŋ tɛɛr i̱ cieŋ anan kui̱ puɔr. Cɛ pur. Bi raan ji̱ ram mi yani rɛy community kä bä thilɛ rool mi di̱i̱t mi lɛlɛ. Ɛ kɛn in go̱o̱r ɛ Kiir kɔn Kiir go̱o̱r ɛ ni ɛn bac gua̱n diaal ni kɔn in ji̱ lɔɔr diaal kɛn go̱o̱r ɛ wä yɔc kɔr yɛ wä lɔ ja̱ na dhɛl a cɔl ɛ ni ti thuɔɔk lat kɛ kumɛ. Ciɛ ɣɔn ɛ wee nyin bi riɔ̱ŋ ca̱a̱r yɛm ɛ guɔ̱ɔ̱r ɛ jɛn ciɛ cɛ jɔk ɛ jiɛ ɛ gat ŋui̱n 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 ŋa kɛ nɛy ɛ gat ɛ ja̱a̱ŋ ciɛ Nuäär. Diɛn Nuäär tin ta̱a̱n ɛ man ɛ Nuäär wanɛ Nuäär ŋu wä kɔr ja̱a̱n mɔ. Thiec rɔ ɣöö rɔadu diɛn Nuäär ti da̱a̱n man ɛ Nuäär mi piöör wanɛ Nuäär mi piöör ɛŋu wee ja̱a̱ŋ ɛ jɛ mɔ. Ci rɔ thiec. Ka Nuäärä wuni politic cuɔnɛ naŋ gua̱a̱ mi canɛ bi ro̱ŋ thi̱n. Politic cuɔnɛ naŋ gua̱a̱ mi pa canɛ bi ro̱ŋ thi̱n. Mɛ wanɛ ɣöö dee kɔn politician ni. Ko politician ni kɛnɛ thi̱n thiee rɔ kɛ thia̱thi̱n in di̱t. Ba wi̱cu ba rɛk thiee rɔ kɛ dɔŋ kɛ di̱t kɔn dee ci pi̱i̱ cäŋ kä raan gɔaa ŋi̱th min tekɛ jɛ. Tëëkɛ ti gɔw ti derɛ ka̱m ji̱ ti mi deri bi lat kä live video dee guɔ̱ɔ̱r naath. Wer kä community mi cɔal i̱ community Nuäärä thuɔ̱k ni thuɔ̱k duëël i̱ ba wec thuɔ̱k duëël ciɛ ŋa. Yio̱o̱ni thiec leadership ba i̱ ka̱m leadership bi rɔ ŋi̱eec wee duëël Kuɔth wee nikä bi rɔ ŋi̱eec kɛ mi cɔal i̱ leadership. Bi kulɛ bä jiɛɛn, bi kulɛ jiɛɛn bi na kulɛ mobilize. Lakin mobilize bi wä naŋ kɛ mɛn te ŋi̱i̱th rɔ la ji̱n. Bi wä ka̱c ni ji̱n ca̱r wi̱i̱ dɔ̱ny ni na kä ca̱r wi̱i̱ dɔ̱ny ni na kä ca̱r ciɛ ji̱n mal. Pɛn i̱ pɛn ji̱ kä kɔk yɛ yɔ yɛ la tha̱a̱ŋ yɛ wi̱i̱ la bäny bäny. Raan ni yɛ te wi̱i̱ yɛ te. Ɛ bä käm ni nɛ yɛ thar cik cik kɔ diaal kɔn diaal wä ni lo liɛ yɛ wä käm yɛ wä luɔ̱ŋ diaal yɛ wä diaal yɛ wä. Nyuma dama. Lɛn ɔ lɛ lɔɔr ɛ Nuäär. Lɛn i̱ gua̱a̱du ro̱o̱l mi nan bi tëk thi̱n gaat ku bɛ lɛn i̱ kɛ lɛ moc kɛ gua̱a̱th kɛ cam. Kä tëk kɛ cam Junub Sudan. Thilɛ gua̱nɛ. Wun biɛl Kiir Mayardit bi tam kɛ thuɔ̱k. Doctor Riek Machar bi tam kɛ thuɔ̱k. Kɔn gaat i̱ te piny. Ciɛ ɣän wä thilɛ la ɣän. Na leadership Junub ya jiɛ run bi ben la kuäär na yɛ dee ben dee gua̱a̱r la dee ga̱a̱r kä dee do̱rä dee moc gua̱a̱r mi dee la kɛk ɛ ruɔ̱n ɛ dan ɛ dee kɛ jɔw Junub Sudan la kuäär cu wec gɔaa cuɛ nɛmɛ la̱t cuɛ nɛmɛ la̱t cɛ wä gɔaa lɔ kɛn ɛ wä jiäk. No. Ɛ gua̱a̱th ɛ cam. Cam mi yɛ ben mi ciɛ luuth yɛ kiɛ da̱ŋ ɛ cam luuth yɛ kɛ nɛɛkɛ diaal gal yi̱n i̱ ba. Bi lɛ bä go̱r wä nɛ gal nyɛ wuɔr wä ki̱i̱r ba kɛ nyɔɔt nɛɛr ŋuɔ̱ɔ̱du ɛ bä juɔc Nuɔ̱ɔ̱ri kɛ jɛ. Nuɔ̱ɔ̱ri yɛ dual wä tha̱a̱ny. No. Cɛ nɛ dual wä gal ɛ dual nyaŋ wä yakɛ dual kɛ whatever. Wi̱i̱ ben wi̱i̱ nööŋ ɛ ko̱r a i̱ wä tɛk ko̱r bɛ yiëë ji̱ wi̱i̱ ben kɛ ruac. Thiathin a i̱ wä kä ta̱n jɛn ɛ nɛn yɛn ɛn kiɛ wi̱c ci wi̱c ɛ guul thia̱k ni wä jɛn bɛ na yɛ ɔ jɛn ɛ ŋääth. A yieen ɛ da̱ŋ yal ɛ nɛn ɛ ŋɔ̱ɔ̱n ɛn doctor cɛ käny raar ɛ dhar wi̱i̱ buɔl ɛ ta̱a̱n dee wec kä Junub Sudan kä Jubɛ mɛn a ɛ free. Bi ji̱ ram mɔ yɛ i̱ kä kueŋ a kam mum duŋ la ram ŋa. Bi wee wi̱i̱ ɣɔn kɛ jɛn ɔ lat ɛ te piny cɛ rɛ nyääk pa̱th ɔ kui̱ ti rɛ cuɛt. A gua̱a̱ni bi käp. Wi̱i̱ ben kɛ nɛy ɣɔn ɣɔn ji̱ media ŋi̱th ni a nɛy di̱t ɛ. Cakɔ pek yiëë dholi. Ŋu lel. Kal kɔn dee kɔn ɛ leny jur. Guɛy yɛ wut ta̱a̱ nan ɛ wee kɛ wur mi cɔl i̱ dɔktɔr wä kuɔny kuan la nɛn la kɛk ɛ nɛy diaal ma i̱ jɛ rɔ lat kɔn. Wä kuɔny nɛy ti ŋuan kä gaat Nuäärɛ tämɛ yɛ gua̱thkiɛn diaal yɛ kä Palgän. Ŋäcɛ mi lätdɛ. Lätdɛ ro̱o̱lɛ kä Junub. Cɛ lät ni Nuääri kä wä kuɔny lätdɛ ni Junubin ikä. Ɛ run mi ca wee wurɛ mɛ jɛn ni raan gat gua̱n leny wurɛ mi yɛl wä dɔktɔr wä kuɔny. Ram mi la nhɔk lar wä kuɔny. Derɛ gua̱a̱th derɛ can wä jɛ kɛ kɔr wurɛ yɛl dɔktɔr wä kuɔny run. Mi ca wee ram mɛ luɔr gat däman, wurɛ mi yɔl rɛy tuul wä gaa ni kɛ rɛy la ruac a cɛ na kɔn di däkä di rol mi di wä jɛ kɛ kui̱ wurɛ mi yɔl ni gat kɛ luɔr. Lakin wa wee hɔ jɛn wi̱i̱ ni dee wa yi gal ci ji̱ a yi wä diaal yi kɛ käp yi wä diɛl luɔ̱ŋ piny thɔr yɛn diaal ko̱t. Cɛ kɛ wee bi tekɛ gua̱a̱th kä ro̱o̱l kä Junub Sudan, bi tekɛ gua̱a̱th wä Nuɔ̱ɔ̱rä, bi tekɛ gua̱a̱th rɛy Nuɔ̱ɔ̱rä. Dee yi luɛ. A yot ɛn ɛ te lɛp mi jiääk mi cäŋ ni jɛn mi ca yi pen mi nyam ma timi. Dee yet ni kɛ, dee yet kɛ thil mi pen dee nyaŋ ni yiëër. Lakin ya kɔk bi lat. Cɛ rɛy cu kɔ mɛm kɛ liw ta̱a̱ gui̱i̱ kɛn ɛ support ɛn ji̱ a yot diaal raan a bä kä rac video bɛ loc ni määth. Cɛ bi kuëth kɔ ŋäc nɛy bi ji̱ ram mi jäl kɛ nɛy. A i̱ ɣöö kärɛ li̱w. A i̱ ɣöö ram mi kui̱c jɛ kiɛ ram mi lo̱w jɛ kɛ Junub Sudan mi lo̱w i̱ bi̱i̱ bä. Moc rɔ kɛ dee bi rɔ ŋa̱p. Bi li̱w kä min bi ji̱ na i̱ ɣöö kä ni ti wa i̱ ɣöö very soon Junub Sudan bɛ control ɛ li̱w. Palɛ kɛ ka̱c ni wur i̱ cɔl i̱ ti pi̱i̱ ji̱ ma ca̱a̱r. Ɛ ɣa̱ ji̱ cɛ ɣa̱ cɛ kɛ köp kɛ li̱w yɛ control wudut kɛ li̱w ca bi nyɔk luäŋ. Pi̱i̱ ji̱ ja̱a̱n ni wur i̱ nɛn cɔl i̱ derɛ kä ɣa̱ pi̱i̱ ji̱ ɣa̱ dun. Ci nɛ ɣa̱ jiök nɛ ɣa̱ pi̱i̱ ji̱ ɣa̱ go̱o̱r i̱ nyɔk nyɔk. Go̱o̱r i̱ mi cam. Mi luɔl i̱ diaal ɛ kɔn puɔl naŋ jɛn i̱ nɛn i̱ gaat nyat i̱ na̱c cam. Kä ŋotdɛ. Ŋotdɛ cum nɛy kä yɛ. Ya jiɛɛn mun ji̱ käny inan. Ya jiɛɛn mun lɔɔkä mi nan. Ya jiɛɛn mun pan gak inan. Ya jiɛɛn ɛn gua̱a̱th ya jiɛɛn thi̱n. Kɛ ɛn ki̱i̱run kɛ lo̱o̱ jɛ yɛ nhɔaacɛ bia dhil jiɛɛn. Wiaa wä go̱o̱r ruac Doctor Ja̱a̱n Nyuurä kä Jubɛ. A nya go̱o̱r nya nyuur ɣän pal ma lat ɣän lat inan. Ya nyuur ɣän Jubɛ ɣän a bia go̱o̱r nyuur jɛ. Wiaa ro̱l jɔk wiaa wä go̱o̱nyɛ cäŋ ruɔ̱n nhial ɛn wiaa ni nhiam ji̱ bä i̱ wä yɛ. Bia wä media wanɛ mɛ gaa i̱ kɛɛr thi̱n. Bia duany kɛ yɛ duany jiääk cäŋ ni jɛ. I̱ thi̱n ben pɔk thi̱n. Yaŋ dɔ̱ wa wanɛ mɛ rɛ lɛt mi lat ɛ buɔ̱t. Man män wä ri bia la wanɛ lɛt mi lat ɛ buɔ̱t. Ɛ gua̱a̱th ni bia käp ɔ bia kɔ käp ni thilɛ. Bia wee wiaa piny bia jiɛ thilɛ cɛ rɛ. Cɛ mɛ yɛ tiɛl kɛ yɛ run wani ma ci nɛ yɛ go̱o̱r bakɔ lat tuny ja thiee ji̱ kɛ. Ŋu mi ya jiɛ wä run kɛ. Thiee ji̱ tuny ja. Bɛ ti kɛ kɔn tɛ̈ɛ̈n kɛ ma kɛ tuny ja thiee yɛ what happened to you? Kɔn yɛn ɛ ŋa̱rä ci kɔŋ na. Lakin ji̱ nyimaar dämaar ti do̱ru ti gaatku ti pi̱eth bi lɔ pi̱th kɛ rɛy nuäärä ti pi̱eth bi lɔ pi̱th kɛ South Sudan. Cu gaatku jakä bi lɔ cieŋ a kɔɔt kɔɔt ɛn jɛ man yɛn ni la päl la ko̱n ni thäk na ɣöl. Guäl thar kɛ thar. Ni man bä ciek cɛ la kueth kɛ kueth na ni la kueth kɛ par ku li yɛn la par. Wun mi yal Doctor Riek Machar kɛ nyaŋ yɛ bä jiääk yɛ ŋu. Di ri lɛ luɔth mi ci nuɔr jiöm cɛ bä nyaŋ di ri lɛ luɔth ɛ wur mi di̱i̱t da̱ŋ gua̱ndɔɔŋdan. Kɔn ɛ la ruac jɛ gua̱ndɔɔŋdan. Ci kɔn gaat kɛ bä gua̱ndɔɔŋdan. Doctor Riek Machar tɛ ram la thiec run yɛ tɛ run i̱ däŋ. Tɛ jɛn bärɔw ban jɛn bädäk ɛ ram mi dee kuɛ thaar. Politic du yɛn kuɛ ciek kɛ ŋu? Ri kuɛ thaar. Man di kuɛ kɛ politic cɛ na wik cɛ te di. It's okay nɔmɔ kɔn kuɛ la kua cali kɛlɛ kuɛ ya cali kua kuɛ kua cali. Kiɛ ma yal ni la ruac ni jɔk cia ni ŋiak ɔmɔ kuɛ. Kä kɔn wuni yak ɔ tɛn jɛ kɛ ma te la cam dɔɔr ŋäc nɛy kɛ. Mäni kɔaar mɛ la maal la yɔ̱ŋ. Why wuni nɛy la kuɛ? Gaat nuɔrä wuni mi la nɔanɛ thuɔ̱k. Mi la nɔanɛ thuɔ̱k la lueek kɔɔr rɔ̱da. Dee nɛ i̱ lim ji̱ ram mɔ mi bi rɔ wä ŋa̱c ɣöö ji̱n politic du. Loc ni thi̱n nyɔk rɛy dee nyɔk ɛ guey. Ciɛ politic. Mi ci ben nhial ni nɛ nɛn kɛ jɛn juɔk ɛmɛ kɛ li̱w ciɛ politic. Mi ca i̱ jiök Kiir a i̱ moc kɛ yio̱w kɔŋ ŋäc nɛ yɛ ɣöö gat tekɛ Jubɛ. Ala gat kɔn kual cɔl ɛ Simeon Nuɔr Wɛw. Kɛn ta̱a̱diɛn ɛ tämɛ kä Jubɛ kɛ mɛ yɛ tuɔɔk cä ŋi̱em ɛ liŋ yɛn ɛ. Ɛn ɛ kunɛ diaal ɛ tämɛ wi̱cna diaal yɛ kɛ gäi bä ben thi̱n i̱ jɔɔk go̱o̱rä bä lɔc naath ni gɔaa. Ci ram kɛl bä yɛ ruac bä. Tɛ ram mi gɔaa mi ci ruac kä kɛ nɛy ti kɔn supporter ti diaal ti kɔn la ruac kä media. Tɛ ruac mi gɔaa mi cɛ lat. Kä go̱o̱rä bä nyɔl luuc yɛ kɛ Jubɛ la nɛy la jiök kɔn nɛy ti kä social media. Social kɔn nɛy ti kɔn wal cɔl ji̱ a yuɔk ni nɛy kä Jubɛ kä buk nɛy kä Jubɛ ɛn mi lɛr rɔɔdɛ. Ŋäc nɛy ɣöö mi lat kɛ jɛ lat jɛ kɛ lëëŋu kä bɛ wä guut i̱di. Ɛ lëëŋu mi tuɔɔk. Ɛ yɛ la ta̱a̱ nan tekɛ gar kɔn ala gar ɛ Simeon Nuɔr Wɛw kuɛ tɛk mi wur mi cɔl i̱ Tut Gɛw kɛ Luaar, wur mi cɔl i̱ Lo̱n Jɛ Kiɛɛr, wur mi cɔl i̱ Taban Dɛŋ Gai, wur mi cɔl i̱ ŋa. Gar in tekɛ kam nan, tekɛ kam ni naw. Kam wur mi cɔl i̱ Kiir Mayardit kɛnɛ wur mi cɔl i̱ Paul Nang. Ala wee cɛn mi ŋa̱c ɛ ta̱a̱ ma̱a̱ inan mi mëëdan mi la ti̱i̱t ɣöölan ba ŋa̱c ɛ gɛr ɛ luaar. Mi la ti̱i̱t ɣöölan mëëdan mi la jäl kɛ mey. Piny biɛ jɛ cɛ, yani, cɛ rɛrɛ, cɛ rɛrɛ. La kual a cual kɛ ba ba ni kɛ mey ri kɔn. Ala wee ci wur mi ɛ pɛn kam gɛrɛ mi mɔ. Ɛ kɛ naarɛ mi ci tön. Ala wee guɔr cok mi cɛ tön. Kä bɛ ciökdu bɛ wok. Bi jal la wä ri̱i̱ŋ ɔ jɛn ta̱a̱ŋ jɛl kɛ gaar kam ni na. Tämɛ kɛn tekɛ kam na kɔ ciɛ ma nan. Te kuan lɛ cɔl i̱ ja̱a̱ŋ. Ta̱a̱ di ni ciɛ ta̱a̱ dan mi te kɔn kɔn wɛri. Kɔn ta̱a̱ di gaar kɛ luaak. Dee yuɔr rɔ jɛ bä ta̱a̱ mac wan dee kuany ni mac dee kɛ yi̱i̱th dee na. No, ciɛ jɛ thi̱n diɛn. Kɛn thok thok kä di̱i̱t inan ɛ kui̱r ɛ Jubɛ. Tekɛ mi di̱i̱t mi kui̱r kɛ kɛ. Ama di̱i̱t ɛmɔ tɛkɛ between ŋa, Kamä Kiɛɛr kɛnɛ wun wial Puɔl Naŋ. Lakin gat kɔn tekɛ kam ni nath cikɛ nɛ thäl bä kä yikɛ nɛ Puɔl Naŋ. Kä cikɛ ji̱ malä malä mɛ mɛ kuanɛ liŋ wan la ruacnɛ kɛ jɛ mɔ kuäran ni ta̱a̱ dee loc cikɛ ji̱ malä. Diɔ̱k kɛ ti ci gat tekɛ cikɛ te thi̱n. Idea ëë dan ɛ jɛn kɛ kɛ gat pa̱nykiɛn kɛ pek ëë ci wä mɛ kualɛ käm ni kuäran ba dɛɛt duel kɛ jɛ. Cɛ päär yɛ di̱t wi̱i̱ kiɛɛr ɛ jiɛɛn. Cɛ ŋot wi̱i̱ kiɛɛr ɛn ɛ mɔɔr. Lakin a ŋäc ɛ nɛy rɛ ti̱i̱t ɛ te piny. Ca ŋäc ɛ Puɔl Naŋ. Ca ŋäc thi̱n Nuɛɛr Nuɛɛr wewni. Thi̱n Nuɛɛr Nuɛɛr wewni ŋot kä mëëdan. Ala ŋäc yɛn nɛ la liɛŋ mëëdan ya wee. Ɛmɛ yi kɔk no̱o̱ŋ kɔk ŋäc ni ŋäc kärɔa ni yɛ jiɔc nyɔk wuru kɛ biɛn inɔ gɔaa tɛɛr ɛ gɔaa ŋäc ni ŋäc bɛ bɛ gɔaa piny. Ca ɣɔn ni diaal ɛmɛ ni ro̱o̱ raar kä Mɛrkɛ mɛ mi täl jɛn Mɛrkɛ mɛ la gɔɔr ley diaal. Mɛ dee jakä ɣöö cɛ dee ruac kui̱c lakin mi ciɛ thiec derɛ gɔaa ji̱. Gɔɔk ɛ wa ŋäc ni ŋäc kärɔa. Puɔ̱ny gɔaa wa̱a̱dɛ ɛ kärɔa jɛn bɛ bä gɔaa ji̱. Mi ciɛ nyɔk jiɛ bɛ ŋäc ni ŋäc kui̱ wuru kɛ diɛ. Ala wee thi̱n Nuɛɛr Nuɛɛr wee tekɛ ɣä puɔ̱ny ɛ wal. Mëë tuɔɔk kɛ riɛk kä Junub Sudan ɛ wee a buri. Ci kɛn ɛ ŋäc. Ɔ mi tuɔɔk jɛ mɛn. Kiɛ Mayardit ma tɛm nɔn tɛm. Kɛnɛ wur yɛl Puɔl Naŋ, they are not longer. Bia kä thiec why ɛŋu ci bɛ longer kɛ jɛn? They are not longer, but mi la riɛk Kiir. Puɔl Naŋ ta̱a̱ kɛ ci wee kɛ jɛ mëë wä rɛy lɔk kä kɛ jɛ. Dee ni diaal la nɛn yɛn ɛ ta̱k ba na wee do̱r lɔk kä ba na juɔc bo̱o̱r bi ti lɛ bä ŋuɔ bi wä diɛɛr ɛ kä. Nɛy dee diaal ɛ a naŋ kɛn ɛ gat yɛl wä lo̱c. Ŋa̱th kɛ kɛ kɛn dee yɛ te rɛy Jubɛ ci kɛn ɛ ŋa̱th ɛ la kɛn. Dee te rɛy Jubɛ thil kɛ control kɛ jɛ. Dee yɛ ca naŋ raar yɛ wä ko̱r ɛ lɔk kä tekɛ kɛ control kɛ kɛn. Lakin dee yɛ a naŋ kä Greater Lɔw ci a naŋ rɛy kä Jɔŋley. Ɛ tɛm yɛn Puɔl Naŋ yɛn kuɛ tɛm mi derɛ lɛt mi la kɔn la liŋ Jubɛ tɛm ɛ ku, there are something going on. Ɛ yɛn ɛ wee dee lɛ ku dee inan ca lak mäni bɛ cɛ dɔŋ dee nyɔ yat kä Jubɛ. Mi dee ji̱ na ca wä la̱a̱p ɛ ka nya di nööy mäni mɛ ɛ ka gɛkä ca la̱a̱p tamam wi̱c ɛ pek ni wä. Täämɛ a dɔw ni rɛ jiö a wee mɔc ɛ kɛn ɛ nyan ŋic, ɛ nyan ŋic, nyan ŋic ɛ ca kɛ wä tɛŋ tɛ thi̱n. Ala wee la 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 kä kɛ wäär ŋäc rɔ tɛ kɛ wäär. Cikɛ ji̱ köör. Kä Puɔl cɛ ni kɔn la dee ti kä Jubɛ. Cɛ ŋa̱th. Ɛ jɛ la nɛ yɛn Jubɛ te tha̱a̱ŋ di̱i̱t bɛ rɛ buɔ̱ɔ̱n bɛ rɛ yɛ kui̱, bɛ rɛ yɛ kui̱, bɛ rɛ yɛ kui̱ ba wee yɛ go̱r ni wä ba dee bɛ rɛ yɛ ca kä ba dee duel wä ba jɔ kap taŋ yɛn ni. Yɛn ni kɔn dɔ̱ŋ ci la liɛŋ mɛ tuɔɔk wä Jubɛ. Kam nya yɛ naŋ ni wä tɛy a ca la duel tɛy yɛn. Tɛ tɔ yɛ wä ca tɛy cɛ rɛ nɛ la liɛŋ mɛ la wä nɛ. Ɛ tɛ yäŋ yar kä bi jɔk nan yar jɔk puɔ̱th ba wee ŋɔl kä kilkil lɛ yɛ ti kɛ ŋɔl jɔk puɔ̱th ci bi kä kilkil tɛ ci ŋɔl thin. Wa yɛn bi kilkil run bi tɛ cɛ nyɔk kap nyɔk kɔ ciɛ thil jɛ thuɔk puɔ̱nydu ciɛ dhɔl. Wur mi yɛn dee rɔ yɔk ɛ ca yɛ thuɔk yieen yieen yɛ thuɔk kɛ rɔ nyɔk yieen bi wur bi jɛn naath kä rɛn bi liŋ ruac ɛmɔ kä bia liŋ wal ba la biɛ. Kɔ nyin ɛ la la dee la guɔ̱ɔ̱r ɛ kɛn ɛ duɔl la biɛ bia guɔ̱ɔ̱r run mɔ la duɔl thuɔk bia liŋ ɛ. Cɛ jiö mɛ dan kɛ duŋ wur mi yɔl Puɔl wur yɔl ɛ Bol Mel cɛ kɛ thia̱k wä ba yiɛn cɛ jiö Bol ɛ tuŋ naŋ rɛw. Lakin ɛ tuŋ mi a bi döny dɔɔr na bɛl tuŋ bia ɛ nɛn tuŋ ɛ döny dɔɔr ɛ nɛn jɛn a bi luaak wä tɛn. Niöö bɛ kɛ niöö ti tek thilɛ kɛ rɛy liɛn kac. Kɛ kɔn ɛ kɛ puɔk pier gua̱a̱r ni ti nyakɔ na dee kac kä yakɔ na dee mɛt kä cakɔ do̱r bä yakɔ dee ba. Bakɔ la̱t ni yɛ thuɔ̱ɔ̱dɛ. Jubɛ jɛn liacɛ kä liacɛ liacɛ yɛ thil kɔn thil mi naŋ kɔn thi̱n kɔn ji̱ ɣa̱c ɣöö ciɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱r ɣɔ̱kiɛn ni ji̱ nuɔ̱ɔ̱r mi ŋuɔ̱tdɛ ti ka̱mä mɔmɔ kä nɛy ti te kä luth ti kɛn ji̱ ma ji̱ ɣa̱c ɣöö kä ci ma ji̱ ɣa̱c ji̱. Ŋäcni ɛ ɣöö Jubɛ mi wee thi̱n. Thil mi go̱o̱r kɔn kä thil mi go̱o̱r yɛ wä ca̱a̱r kä thil mi go̱o̱r ɣa̱c ɣöö. Kamdiɛn kɛ rɔɔdiɛn ma yuac kɛ kɛn ɛ tɛ jathin. Bɛ rɛ jɔɔc lakin Puɔl Naŋ cɛ pëël kä mëë dee go̱o̱rɛ dee lɛ. But kɛl kä rɔɔdɛ min ci duɔth ɛ täm. Kiir Mayardit mi wee Jubɛ wee kɛ liɛɛr ɛ gɔaa bɛ ŋa̱c Puɔl Naŋ dee kɛ Jubɛ tɛ ka̱n dee control lɛ wur yɔl Puɔl Naŋ bɛ yɛn. Kɔn i̱ ŋuan da̱ŋ da̱ŋ na ruacä mi ci gua̱n nan gat rɔ lɔ̱ŋ i̱ ben kä la video i̱ wä lɛl i̱ te kɔn wä kä Jubɛ. A wä riɛl i̱ kɛ tɛɛk la i̱ yɔm kä i̱ yɔm ŋa̱c la na piɛl i̱ general na piɛl i̱. They have some colleague. Ti ŋur kɛ contact kɛ jɛ ni mɛ la ya nɛn kɛ la video. Ɔ gal wä gul ŋun te bɛ ŋun dee ne. Kä yɛ ŋɔath rɛy ya piɛl i̱ ya kul breed. So Jubɛ something going on kä Jubɛ. Lakin tiɛm go̱o̱r kɔn. Ɛ ɣöö ca dee inan ca weth ro̱o̱k rɛy kɛɛliw kä Greater Lɔw Nuäär kɛɛliw ɛ ci duɔth ni ɛ wur mi cɔl ma bo̱o̱th thɔl kɛ ŋa̱c ni ni jɛ. Ɛn dhɔal ker ci duɔth ni ɛ jɛn. Kɔn täämɛ mëëdan cä yɛ ci rɛy jiök mëëdan kä ca lat yɛ bä nyandɛ ɣöö plan ëëdan ɛ ca plan. Rɛy Nuäärä kɛɛliw. Ɛ plan mi bi ben mi yɛn kumɛ Dɛŋ Kiir puɔ̱nydɛ bɛ joc. Ko let me say dämɛ gat bɔl cɛ riee mɛ yi köpɛ yɛ pɛn tɛt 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 jiɛn. Run ɛnɛ muɔlä wa käth nyɔk kuec wä na wä kä dhɔr yɔl inyɛ rɔl kɔnti. Kɛ wur mi cɔal i̱ gat, wur mi cɔal i̱ Gat Kuɔth Kɔŋ. Cɛ bi cieŋ dɔɔr kɛ wur mi kuec kɛnɛ wur mi cɔal i̱ Dɛrɛk kɛnɛ wur mi cɔal i̱ Gat Kiir Turci. Ciɛ wur mi cɔal i̱ Mabor Dhɔl. Tete ni tɛk ciɛ dan ŋuan kä rɔɔdiɛn kɛ Dɛrɛk kä kɛ wur li̱t mi dee la muɔ̱n mi la te mi te nok. Ci kɛn dee wur mi cɔal i̱ Gat Kuɔth Kɔŋ kaŋ dɔɔr kɛ bɛ te dɔɔr bɛ tɔ̱ dɔɔr no bɛ ben wi̱i̱. Kä wur yɔl da wur luɔk kä wur kɔn. Ca dee gaŋ, ca dee gaŋ lɔr wur mi yɔl i̱ Gat Kuɔth Gatluak. Mɛ jäl i̱ kam dhɔaar yɔl i̱ Mɔtɔr kɛnɛ Pieri. Bɛ lɛ wä niɛn kä Yuay, bɛ lɛ wä niɛn kä Pieri, bɛ lɛ wä niɛn kä Mɔtɔr, bɛ lɛ wä niɛn rɛy ruɔk wi̱ni mi dual lɛ wä niɛn lɔr yɛ la ni̱n wi̱c kä wa Mapäth, Mapäth kumɛ, Mapäth Kiir Mayardit. Kiir Mayardit, Kiir Mayardit. Gat Kuɔth wä yɛ ci gua̱a̱th ɛ thuɔ̱k. Already it gone. I̱ ben i̱ viva, viva. Ai wä tɛ ko̱r. Ji̱ kɛ diaal a guɛy ɛ kä ma tekɛ mäni kar cä piny. Ji̱ ko̱r ɛn thilɛ rɛydiɛn, thilɛ rɛydiɛn ram mi cɔal i̱ ɣöö bi ɛ guiy ɛ mäni män kiɛn. Ji̱ ko̱r ɛn mi bi̱i̱ kɛ ko̱r bi ɛ jɛ, bi̱i̱ kɛ ruac bi ɛ jɛ. Bi ɛn mɛ go̱o̱r mɔ bi ɛ jɛ tɛ̈ raar rɛl tuɔc jiök. Wi̱i̱ wä ro̱ŋ ɛ media kɛ kɛn support ɛ rɔ i̱ wä diaal pal nɛ jal rɔ kä nuth däk kam ti yi̱k ciɛ tol right now. Kual a guɛy ni wä ŋa bä win ɛ Kiir Mayardit. Ɛ Riek Machar wä ben ni run baba dhɔŋ ni a wä diaal a ga̱a̱c ni kɛɛl la gui̱c kɛ mua̱a̱c wä media. Yɛ bɛ jɛ a Riek Machar kä cä ŋi̱i̱c. Ɛ mɔc kɛ bi̱i̱ la yɛ la Riek Machar, Riek Machar tɛnɛ, Riek Machar tɛnɛ, Riek Machar tɛnɛ, Riek Machar tɛnɛ. Ŋa kärɛ pa̱a̱m. Rin la lat bɛ jɛ la mɛ dan ba wee filan da ni duma pa̱a̱m. Ci jɛ yuɔk wee ja̱a̱ŋ ɛ täm kɛ ja̱a̱ŋ ɛ kɛ rin ɛnɛ. Ɛ ji̱n mi ben wä kɔk kɔn ci ɣa̱ ji̱ ca yi bä muc kɛ nyin ti̱i̱tku. Ci jiɛn na ruac mac rɛy lɔkä, jiɛn na ruac mac rɛy pan gak. Ci jiɛn ci ruac ni ciaŋ kɛ gɔ̱a̱r Riek Machar na pen na ruac kɛ 32 years. Ɛ cɛ tɛnɛ ai ji̱ wur kuany. Kiir Mayardit palä tɛ cɛ la dɔɔr from 2013 up to now. Ti kɔn ni cɛ lat puɔ̱ny cɛytan mi la lät jiɛ kä kä lat. Cɛytan mi la kɔn la lat ɛmɛ plan ni cɛytan kä kä lat. Kä yi Kiir Mayardit kä lat from 2013 up to now. Kä kä lat. Ɛŋu na wa ŋäc ni jiɛ wun yɛn Doctor Riek kä ca jiɛ kiɛ ya ŋäc. A jɛ la nɛ yɛn a ɣɔn nɛ ti̱i̱ ti te kɔɔr wur mɛn di̱i̱t. Bia kɛ bi nɛ kɔn nɛ ŋuan a jiök nɛ. Cɛ yɛ kɔk kɛ yio̱w. Make sure yɛ kɔn nɛ yɛ kɔn nɛ thar dial yɛ ti la ruac kɔn mɛ te kɔk yio̱w ya ka̱m nɛ Doctor Riek. Ɛ ca yio̱w yɛ la ba bi thi̱i̱ yɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Tɛ nɛ yɛ luɔ̱ɔ̱r nɛ ba kɛ luɔ̱c ti la ca. Ciɛ mɛ dhak ki̱n kɔn ni lɛl yɛ pay gam kɔn. Lɛl yɛ jiɛn i̱ yio̱w ria kam ni dee kɔn ca wä lɔ. Doctor Riek cɛ na kɔk mɛ bar mɛ ku lar yɛ mɛ bia ŋa̱c ni gɔaa. No̱o̱ŋ ni ram mɛ lär luɔ̱ŋ latdɛ cɛn bɛ kam gua̱a̱r. Ɛ tɛn ɛ ŋuan la nɛn ni la tɛc jɛ pɛl mɛ dan ca kä bath. Ca kä bath kɛ ruac kɛ lɛp jiɛ duɔth nɛn ɔ wur yɔl yɔl ca na kɔk. Mi bak lar yɛ gɔaa mi bia ŋa̱c. Kɔn i̱ la nɛɛkɛ dee tɛc jɛ kɛɛl kua ken kua general cɛ i̱ kɔk kä mi ji̱ lat mi ci lat ɛ kam ji̱. Kä cɛ na ignore ci gɔ̱a̱r ker gɔ̱a̱r cɛ na ignore. Bɛ i̱ kap in kɔm la lɛ la bi dual ji̱n i̱ nɔ ba i̱ ji̱n general gɔ̱a̱r kui̱ kɛ mäni country dor a i̱ ji̱n general gɔ̱a̱r kɛ lat mi ci lat. Tiɛtɛ ni kua̱r bi nɔm ni kɔn. Kua̱r kɔn te tɛr kɛ ko̱r. Ko bɛ ŋa kä ji̱ mɔ. Wur yɛl Bol Col ya kuac mi mi gat mi ma gat nuäärä kua̱r lɔ pän. Ɛ wɛl nu ŋa̱c lɛ jɛ jɛn kuäär dee mi bo̱r ɛ dan ɛ la yiëë na kä kup. Wur cɔal i̱ derɛ mɛ wur cɔal i̱ bar cɛ luaal näk ŋa näk jɛ. Buk dualɛ kä kɔn wanɛ mɛ kä wur wur kɔn ti ɛ jɛn ɛ thɛr ko̱r. Mi la wi̱i̱ video dan la video kä diaŋ wa ɣee luɔr ram a ca thi̱n ram ɛ muac kɛ wur mi cɔal i̱ ɛ dee kä ala wur cɔal i̱ da kueth ɛ jɛn mi la gui̱c duŋdu nyɛ dhoor wi̱i̱ moc duŋ nyɛ dhoor. Kuäär ɛ ta̱ŋ ɛ jan bɛ kɛ diɛ jɛn ɛ yɛ wa ca kä mɛ ji̱ lat mi ci lat. Kɔ dɔɔr cu lɔ ji̱ käny mɛ ŋɔ mɛ team commando kä Makal. Brigadier General a kuäär White Army kä Greater Ji̱ Käny Nuäär. Ɛ Brigadier General tɛm. Kumɛ a ɣöö cɛ na kɔk. Kä cɛ i̱ ɣɛy ɛn nɛ gat gua̱a̱th ni ka̱m kɛ ji̱ la̱tdu mëë ci la̱t ba bɛ ka̱m ji̱. Duŋ la kɔakɛ naath tɛkɛ wuni wanɛ mɔ tämɛ te te ɣa̱a̱c ni guɔ̱r ti ci dee ŋot kɛ guɔ̱r nyin tiɛni. For example, ɛ jiök wur yɛl mɔ yɛl kɛ luaak wanɛ mɛ cɛ dee ŋot la bɛ riɛl yɛn ɔ. Ɛ ma kɛn mi gi li̱m i̱ wal. Tekɛ yɛn i̱ yɛl nɛn kua̱r bi nɔam ni cikɛ ben ɛ i̱ kuɔr. Kä jɛn wee ca rɔ̱diɛn jut ci kɛrɛ jut kɛ guɔ̱r wur mi cɔal i̱ Thɔr Gaŋ cɛ dee ŋot bɛ bi diɛt general. Ma ci wen kä lam ɛ yɛ dee ŋot ɛ la wee ɛ li̱w dee la kiriö bi nä. Kä kɔn tëë kɔn jiök wee ji̱n ram la thil gua̱a̱th ba Wä kɔn ni thɔrkiɛn. Ji̱n ca ji̱ naŋ maar dämaar kä nyimaar ca ji̱ naŋ maar. Bi thil gua̱a̱th kä Kiir, bi thil gua̱a̱th kä Nuɔr community, bi thil gua̱a̱th kä part of IO, bi thil gua̱a̱th kä part of Ɔkiɛn. Kɔn ram mi kueth na yɛ bi nhɔk part of Ɔkiɛn, ca ji̱ bi nhɔk Dutut, ca ji̱ bi nhɔk Gatwec Dual, ca ji̱ bi nhɔk Pilan. Kɔ bi kɛ no̱o̱ŋ riɛk. Cikɛ bi no̱o̱ŋ naath, cikɛ bi no̱o̱ŋ naath. Kɔ ji̱n mi wi̱i̱ ben dɔŋ ti nyin di̱t, wuni ti nyin di̱t. Ŋäthɛ kɛ luaŋ ti ro̱ŋ kɛ kuethni. A cäŋ cia ku gaak cia ku tëëdi. Tɛ gua̱th i̱ ti raan kɛ dee cop puɔ̱nydɛ. Dee di pa̱a̱t bɛ la jɔɔk. Di ŋu la jɔɔk, di ŋu tëëdi la jɔɔk, lakin i̱ dee cop kɛ puɔ̱nyni. Dee nuɔ̱ɔ̱ri kɛ da̱a̱n dee li̱en mi la lɛt kɛ ca wun mi go̱o̱r kɛ ba raan ni ba kuɛth go̱o̱r kɛ ni ri̱cdɛ jɛn bi bi kueth thaarɛ. Ri̱cdɛ jɛn bi bi kueth thaarɛ kɛ kɛl kɛ ri̱c. Thilɛ kɛ ciɛ ni run kä ciɛ kulɛ wä kui̱ la tɛɛ guɔ̱ɔ̱dɛ. Anani wä ni bi riɛt mɔ wä kä yɛ thil ram mi bä ciöt mɛn jɛn kä yɛ. Lakin yɛ diaal yɛ panani tin panani nuɔ̱ɔ̱ri tin tekɛ talɛ. Wuni luee panani kun. Luee kɛ nɛy ti kɔn i̱ cuɔɔk ɛ duɔ̱ɔ̱p mi ci ma gua̱a̱th ti te kamä party ni. Kä te kamä panani kä te kamä community kä te kamä nɛɛnikiɛn ti ca party nikiɛn ca yani ca kɛ liŋ kɛ. Kä cä dee wee I don't think wee ram mi ciek ɛn ɔ ca i̱ luɛk kɛ ciɛ mani. Lakin kä tämɛ cɛ bä ben kɛ ŋɔa ŋa̱c ca nɛn kä media ca ram mi guɛl nuun. Ɛ jɛn i̱ cɛ cop wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛn ɛmɔ guiy kɛ wi̱c ɛmɔ derɛ. Lakin wec wa̱a̱ karɛ cuɔ̱n riet inan la nɛn ɛn wän la yuɔ̱k kɛ ba wee ɛ ca raan lueek kɛ wädɛ lueek yɛn wi̱i̱ jɔk karɛ ca na nuɔ̱ɔ̱ri social media. Ɛ na nuɔ̱ɔ̱ri pär wee wuni kä raan i̱ jiɛ wuni mi tɛk ram mi thiëëk ɛ yɛ mi la liɛŋ ɛ rɔ wuni kä jɛ ma thiëëk ɛ jiɛ ji̱n. Politic ca ya lɛl kɛn. Cu bä ciek kɛ wur bä tiɛɛk wee dan garɛ kɛ wur bä tiɛɛk wee ben kä duk. Ca gatdɛ ca ciöök ri ti lo gat jɛ naath. Kuɛ tɛk jɛ nyaal mi lɛ kä Katum mi ci jäny mi jor mi ci jäny kä Katum kɛ jor kɛ thok bä tiɛɛk ciɛ thok dhɔran kä yua nyaal. Ram mi thɔwel banɛ cɔl thɔwel kɔn ji̱ kuɛ kiɛ ram mi jor. Mɛ jɛ ben cakɛ jiök ŋi̱i̱n ɛ rɛ gua̱th dɔl tɔl dɔl ma ya ciöök ri ti lo gat jɛ ca lɛ kua luk la luɔkä. Cä pɛn luk wä ya lɛ tɛk tɛk yɔ ca kɛn nɛ kä Jubɛ tɛn ba luk ɛ ca passport ca passport wur di̱t guic. Pɛn kä bɛt tɛk. Man wɛ ci nyaat cä nyaat ɛ wa ka dee la pak ka rɛ dee wä dee luk luk ba wä ya passport. Ca pa̱a̱n wä ti diaal cä mɛ yɛ ku la wi̱i̱dɛ. Kua̱c ca̱a̱t in ɛmɔ ku ɣöö ji̱n wi̱c mi kui̱cɛ. Bi mi ro̱ŋ ɛ nɛy tɔ̱ŋ biɛ lat kä cɛ ro̱ŋ ɛ kɛ ɛ min bä wi̱i̱du la ji̱n. Wut di̱i̱t ɛ na bä mam wä cäŋ däär cɛ wä cä nyaatdä. Ɛn cä kɛ lɛ pa̱a̱k ɛ bä lɛ wä kɛ wä la wa̱a̱ dee kuak rial ɛ kä bä lo̱c cäŋ ba pɛt. Ba wä jiök ba luk luk run ɛ ba luk luk mɔl ba luk luk nɛ cɛ wä cä nyaatdä mi bä la ji̱ wä kɛ ji̱n ji̱ luk jɔk. Cɛ lat na wa ba luk ba ka tuɔŋ ɛ ba passport ɛ ɛn cä bi lɛ pa̱a̱k ɛ. Lakin kɔ ji̱n ji̱ luc thuɔ̱k ɛ kɛ jiɔn cɛ lat kɔ gatdä ka ciökdɛ töl ɛ. Gatdu mëë cä töl ciök gatdä an lo̱ŋ kɛ guam Ɛn ba moc report ciɛ jiath bä cio̱o̱k ni jɔk bä to̱l bi report ɛn cio̱o̱k gat bä yo̱o̱ jiɛɛn bä wä bä tiok. Thil mi lɛ go̱o̱r thil i̱ tuk cut dee mi lɛ lɛ go̱o̱r ciɛ thil ɛ gat mi bi lɛ lɛ kum gat jɛ la kɔ wa ya kum. Go̱o̱r jiök cɛ nyaatdɛ ɛn wa thur ɛ dɛ mɛrɛ bi ca ya lat kɛn. Cuɛ wä rɔ luɔ̱c yɛn lɛn lɛ kuɛ mi cɛ nyaatdɛ cɛ nyaatdɛ ci wa. Ɛ cɛ nyaatdɛ lat yɛ wä ca mi jiök cɛ lat. Cä dee lat ɛ ruac ɛmɔ. Kärɛ ŋäc wä cɛ nyaatdɛ ŋäc ni wi̱c kumɛ ta̱a̱ nan tekɛ kumɛ. Kɛ ɣöö ni jɛn mi cɛ wä lat da̱a̱tu dee wee jɛ ji̱n riɛk ji̱n gua̱n ram loc bä wä da̱a̱tu jɛn ji̱ ram tɛ̈ riɛk. Kuac lɛ pa̱a̱r kɛ wä yɛn nɛy diaal ti la raan la guic ciëŋ ɣöö mëë ben ɛn a kueth cä ŋuuni kueth cä ji̱ ɣa̱c kɛ kueth. Ɛ jɛn bä tekɛ ro̱o̱l ba wä nhɔk ji̱n ca nhɔk ni ji̱ yɛr ni rɔɔdu. Ca bä nhɔk ni ji̱ yɛr ni rɔ gua̱a̱t ti thi̱n. Bia ram thil luɔt. Thil luɔt community Nuäär. Thil luɔt rɛy pa̱a̱r ni ji̱ Nuäär diaal. Ci bä loc kä tablet ni mëë la ti thi̱n. Bi te kam nhom ji̱n yiëë kɛ ŋa. Thi̱n rɔ kä la ɣöö ji̱n ci ciɛ kɛ ŋa. Ci bi loc rɛy thiathi̱n. Ci wä rɛy jɛrɔli. Ci wä rɛy caap. Kä ci bi loc gua̱a̱th ɣöö bi thi̱n mëë ca ci bi lɔ kam nhial thi̱n ci wä kä tɔ̱w. Ɛ wa gɔ̱r bɛ kä duel gɔ̱r dɛ thuk mi kä wä mi kä cop gua̱a̱th la thuk na thi̱n ɛ kä mi cɔal i̱ university dɛ kä rɛɛ thuk. Mi cɛ wä loc rɛy ɣa̱l ni ɛ wa lɛ jɛ ɣa̱l mi kä galam lɛ jiath piny. Kɛ ŋäc yieen ɣɔɔkɛ ji̱n ji̱ ram i̱ cop ni kä tɔ̱ ni nhiam. Mi bi rɔ bä ka̱p piny ɔ mi duŋ ti bi tekɛ nur. Leny kɛ ji̱ ɣa̱l ti kɔn i̱ ma panani, leny kɛ ji̱ ɣa̱l ti ci ma thiathin, leny kɛ ji̱ ɣa̱l ti ci ma general, leny kɛ ji̱ ɣa̱l ti kɔn i̱ ci ma kua̱r community kä kɛ luɔth kɛ do̱riɛn. Dee jiö nyi maar kä dämaar. Lɛr ɣɔr la ka̱p cuɔ̱ŋ kä thɔr ji̱ ɣa̱c kɛ ji̱ ti tha̱a̱ŋ. Käm rɔɔdu cuɔ̱ŋ. Ci jɛn politic ɛn ɛmɔ ci nɛy ɛ lo̱k cɛ rial lo̱k kä mi lo̱k yɛ lo̱k dee wä ci nɛy kɔn nɛy diaal ti yi̱ kɛ kueth nɔ wur di̱i̱t ɛnan. Ci ram mi human being cɛ dee kueth kɛ kueth nɔ. Ɛ diet gua̱ndɔɔŋ nath mi ca ku pa̱a̱t in dee ya ku dhɔl ku ɣa̱c ɣöö ɛn raan ti jiɛk ku wä la̱t ku a ci nyin wä la̱t ti bi bä tɛk ɣa̱c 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 ɣöö ɣa̱c ɣöö ɣa̱c ɣöö ɣa̱c ɣöö tɛk ko̱r näk ɛ naan. Ti ram nyɔk ɛ läŋ ɛ nyɔk mi ji̱ gua̱n ko̱r wëë piny bi rɔ moc kɛ mac bi wä piny kɛ yu bi riɛk bi mi la̱t kɛ ɣa̱c ɣöö bi wä nɛn waŋ. Cu na näk kɛ raar ɛ kä media guamɛ. Mi thil mi bi lät kä Nuääri wër piny mi ci kua̱r raan kiɛɛr wër ji̱ wa moc mac ɛ kiɛɛr. Wi̱i̱ go̱o̱r wä bi wä kä grade ji̱ käny bi dɔw jɔk thi̱n bi wä jiɛc ji̱ ɣa̱c ɣöö thɔŋ. Wi̱i̱ kä grade pan ŋa bi wä jiɛc ɣa̱c ɣöö rɛl lɛl la̱t puɔ̱t. Wi̱i̱ kä Lɔw Nuäär bi wä jiɛc rɛl lɛl la̱t puɔ̱t. Go̱o̱r wä wä thar cieŋ bi tiw bi wä jiɛc Equatoria bi wä biël kɛ ma biɛɛr. Cu na näk. Kä cu rɛ yɛr ɛ community kä. Kɔn ala ruac nɛ la nɛ na la lueek ci kui̱da kɛ wä bi pal ŋuana. Lakin ya wä yɛn ɛ pal ala kɛ Nuääri ɛ ca la lueek kɛ wä dɛ. No, ba i̱ lueek kä ni jiɛɛn. Ku wä nuɛɛnɛ, ku wä nuɛɛnɛ wanɛ mɔ ɛ. Ɛn ɔmɔ thɔŋ lɛ nɛ la go̱r. Ba lueek nɛ ji̱ wä di̱i̱t nan. Ciɛ ram mi dee kueth ɛ ram mi ɛ dee ku tuɔɔk ɛ ɣöö ni man dap ɛmɔ ku naan lɛ dap ɛŋä yi dap bɛy. Ciɛ ɛn ca lo̱k nɛ yɛn ɛn ciɛ video mi gɔaa. Ay ɣöö kä Junub Sudan nɔw yɛ nɔw jɛ bɛ dhil kuɔm wä Junub kä jɛn bi Junub nan bi ɛ nɔŋ a dal kä bi ɛ jak kä ɣöö ba free. Ɛn a ruac nɛ yɛn thim bi nɛ yɛ jiɛth thi̱n ɣän a wä yual ki yɛ jiɛth nɔŋ nɛ yɛ gaat Nuääri bi ɣa free. Ca kä bi yɔŋ wi̱i̱diɛn muundiɛn mi ca ka̱m raar kɛ riɛmdiɛn. A yäŋ ci nɛ kɔk kɛ thuɔ̱ɔ̱r raar ba kɔn ŋa wee ro̱l Nuäärä run ba free bi gaat Nuäärä ba ri jiɛn from Mayɔm to dhɔr yɔl kɛ mɛn. Kɔn ɣän ŋɔri piny mi nɛ wä ba kɔn ni bi yɛ dɛ wä muɔ̱ŋ na ro̱l ba ja wä muɔ̱ŋ na ni kɛ jɛn kɔn ni kɔn kɛ kɔn ni ya ni ra thil mi go̱o̱n ni thil kɔm mi go̱o̱n ni wala mu. Organization a kɛ ni wä yɛ ni nyin kɛ kɛ piny ba kɛ duel gɔ̱rä gan lat ba kɛ gaat ŋiɛc kɛ ni te wi̱i̱da ba kɛ gaat ŋiɛc kueth. So freedom fighter, welcome. Viva. Welcome. Dhɔr Kenya malɛ. Ci rɔ mi ram ram. Yep. Kualɛ wee biba, biba, biba kuluna, biba Piɛw Gual, biba Mary Kuɔl, biba John Kɔŋ, biba Doctor Machar, biba Wiyet Nathaniel. Viva Doctor Gang, viva anybody. We are viva. Viva. Yep. Ya, ben nhial kɛ ram ram. Yeah. Ya, pacɛ jek kä Mary Kuɔl. Pacɛ mum, pacɛ mum, pacɛ mum kä ayian mɔ mɔ tini kɔran ɔ jɛ ni yie cie forward kä. Okay. Gua. Thilɛ mɛ yɛ liŋ bat mi yɛ ja̱a̱t a wal yɛ thaban in jɛn guan bat in nyin kɔn ban a yɔ ba lathin. Ɛnɔ mi yɛ forward kä kala yɔ clicking. Ya, topic ɛ ruac thi̱n ɛ topic kɛl kɛ ruac. Ɛ go̱o̱r ɛ wee anɛ bi pal wee dɔ̱ŋ ci ruac thi̱n bä guɛy jɛ. Ram kɛl mi bɛ raar ɣɔn i̱ kɔn kä kɔn ji̱ ɣa̱c ɣöö cɛ kɔn luny kä kɔn diaal ko̱t ɛmɛ rɔ kɔran. Kualɛ lueeni ni ɛ kɛ mi guɛy yɛ kɛ la̱k ɛ. Mi ti kɛ mi di mat bä biɛ mat kɔran ni nɛ la lat kɛn lueeni mɛ dan ɛ i̱ ba lueek ɛ ji̱ kɛ lunydu jɔw nɔ kɔn nɛ ti ji̱ kɔn nɛ tɛ wal kɛ kɔn nɛ di cɔk ti. Kɛ party ca yɛ lɛ kɛ lat nan can nɛ no, it's not really party. Kɔn nɛ ti ŋuan ba kä bath ɛn wun yɔl i̱ Kiir Mayardit. Especially yɛ Nuɔri ti ci wi̱c yɛn yɛ jiäk. So ɛ jɛn topic ɛ ruac ithin bi tɛ mi dɔŋ liŋ mathin. Kä biɛ mathin. Taban, dee yɛ ner yɛn odian ti kɔn ti a guic. Cɛ gɔaa lɔŋ ni cia dɔmɔrun cia jɛ jɔny. Cɛ rɔɔdɛ lɛ nyɔ mär jɛ bä. Guɛy jɛ ni canɛ ti kɔn in lat kɔn kɛ ti lat kɛ dämandan kɛ ti kɔn in lɛl lat kɛ kui̱ gɔalan bä. Canɛ go̱rɛ ni banɛ te kä banɛ kɛ loc. John, ɛn kinyɛ ji̱n canɛ la jiö ni tɛkɛ confusion mi la käbä. Taban mi kualɛ lan yɛn yɛn ɔ kä kɔn gaat Nuɔrä. Pil sumsani mi nani ni la wä ci nɛ diaal yikɛ wä thin. Ci nɛ diaal yikɛ wä thin. Kɛ wä ci nɛ diaal yi wä thin bi nɛ diaal kɔn ni la wä na raan thil yɛ sabab yɛn kɛ bikɛ wä kueth. Taban ni nan, yani very tough along. Kä very tough kä ram mi yɛn ɔ. Sometime la guɛy ni jɛ nu, la jekɛ approach ma dɔŋ kä ram ma dɔŋ. La jekɛ ram mi nan in kucɛ lɛ jakä bɛ cup kɛn ruany tɔtɔ. Taban raan mi keni ŋɔani mi keni kɔc tuɔ. It could be o, ci frustration yɛ com ni puɔ̱nydu. Ɛnɔ kɔn inan bi kulɛ wä lead ni wä ni kɔŋ cikɛ bi loth. Taban nɛn luthɛ mɛ, mä ken raan lath lät. Ala wä bɛ community mi duŋ di̱i̱t mi guur di̱i̱t mi yɔl kɛ IO. Taban jɛ kam Nyakul bä kulɛ ruac kɛ guɛy jɛ ni tɛkɛ mi derɛ yuɔthin. Nyakul tɛk ni mɛ kui̱ rɔ kui̱ rɔ will be puɔ̱ny wa tɛk ni na. Ɛn a thi̱n yɛ bä pal ni yɛn a thiec yɛn a thiec jɛ liɛŋ a ŋa̱c ɔn tɛk ni. Ka i̱ cop kɛ puɔ̱n toy. Kɛn ŋa̱c yɛ wä puɔ̱ny du cu jɛ kɔn i̱ biɛt ti wä mɛ wɛ liw kiri bɛ raar kä tɛk ŋa̱c yɛ. Tɛdi yɛn a thin mal. Ram yɛn a thin ni jiɛ mal. Ruac a thin jɛn yɛ ruac thial. Kɛ yɔ dɛ. Kualɛ ram yɛn a jiɛ ni mi cɔl a thiec mi cɛ wä ni tuɔy lɛ lat kɛ mal lu nya tur jɛn tuɔy lɛ lat jɛ yɔ dɛ ruac thial. Cɛ wɛ ni cɛ wɛ ni yar ca ruac wä ni jɛ. Jɛn jɛn. Cɛ wɛ yɛ yɔ dɛ kɛ. Nya ta mal ya ba ya thɔl. Mal mi gɔaa lɔŋ, nyam mi gɔaa, mal mi gɔaa lɔŋ, cakɛ but. Jɛn ɛ ŋa̱c bä ni kual pa jɛn ɛ wä yi wä rɛy wä yi wä kan wä yi wä ciɛɛr wä yi wä ciɛɛr nɛy diaal. Kan ŋa̱c wä lɛ ŋun yi lat kuay jɛ din yɛ nyuɔth guam tɔt. Ya. A wä ni thil kɔn topic mi di̱i̱t ɛlɔŋ ɛn ba bä loc ni ram mi ci ruac ci thɔn kɔn yal ko̱t amäni kuäran ci jɛn luɔc. Kä wä mi jɛ la ciɛ mi gɔaa. Ciɛ politic ni nan. Ɛn ni nan yɛ politic bäl. Yeah. Taban canɛ ciöt, canɛ ciöt dee bi ko̱r jɔ ja da̱ŋ. Canɛ ciöt dee bi ko̱r, canɛ ciöt dee bi ko̱r. Nyimandan ni nyanda. Canɛ kä live bä canɛ bi ko̱r. Taban kuanɛ kɔn bi ni nyimandan ni gua̱th nan ni wi̱c ni gua̱th bä jiɛ. Mä ji̱n loc ran ci ciöt dee ko̱r. Dee nɛ kulɛ ŋa̱c yɛ di ko jɛn ni moc na kuëth ɛ baba nɔ. Kömi loc iran kä yi ciötdɛ bi lar. Cɛ ŋi̱i̱c ɛ rɔɔdɛ ba wee ɣee yɛ ma ka̱a̱c ɛ lar ɛ ŋän nɔ. Cɛ rɔɔd lar ŋäcɛ. Ɛn malɛ yɛn nɛy te diaal. Ɛn dom pualä jɛ ram kɛl mi dee bi raan ni kɛ ciötdɛ ni kɛ bidiodɛ ni jɛn kɛ rɔɔdɛ yɛn ŋa mi dee ta̱y gɔlä. Kɛ cɛ puɔl jɛn kua̱c puɔl tekɛ ɛn ta̱a̱ mɛ. So tɛ luɔ̱c mi gɔaa mi a loc jɛ cäŋ ɛ kuäär bɔk ni Stephen. Cuɛ nhɔ lɔŋ luɔ̱c mi pani jɛn mi cär bä dɛn ɛ ŋa̱c bä ɣöö ni a la̱r jɛ kuäär Stephen ɛ mi te di. Cä yɛ ner yɛ nuɔrä diaal. Te te ŋuan tɔ jɛn ɣän nyadun ɛ Mary Kuɔl. Ɛ la kui̱n nyɛ wil bi mi bal. Ɣän ɛ thi̱n thilɛ gua̱a̱m mɛ yɔ thi̱n ɛ. Kɔr wä tɛ gua̱a̱m yɔ thi̱n kɔr wä ikɛ dɔ̱ŋ ya a ji̱ ɛ jɔny ka a ji̱ jɔny. Ɣän ɛ kɛ a i̱ ɣöö ɣän a i̱ ɣöö biba kulɛ na biba. Biba. A i̱ ɣöö tɛ ko̱r. Thilɛ gua̱a̱m yɔ thi̱n ɛ jɛ nɛn ɛ jɛ nɛn ni kum dɔ̱ŋ ŋot ɛ mi yiël diɛ wanɔ cä rɔ dee bi luäŋ kɛ wä kä a ji̱. Yɛn wä kɔ yio̱w ŋot kɛ bä cɛ dee mɛ wä. Ɛn a i̱ ɣöö mani cäŋ kɛɛl. Lazarus malɛ. A ciɛ maar ciɛ a bi moc kɛ juec jɛn yɛ kän ka ben raar ka Facebook ka yɛ päl thil mi yiëë joc yɛ Facebook. Nyimandan tɛ juec go̱o̱rɛ ilac go̱o̱rɛ däktöör dun ɣöö ka rɔɔdä rial kä mɛtdan mi yɛ pual ni dee la däktöörɛ. Dee go̱r ma dhɔrɛ ko jɛn dee moc kɛ ram ma. Dɛn a address dɛn ɛ thop mi a thiee ra dee address dee thop. Address dee thiec dee wä dhɔrɛ. Ko jɛn yɛ lɛ lot na wun na lot na man. Dee wä moc ilac ko ni ɛn ɛ ruac ɛ cɛ jɔɔc ɛ wä tɛkɛ diɛw tɛ mi tɛ diɛw puɔ̱ny na mi go̱r wä dee moc ilac kɛ jɛ cɛ go̱r ɛ kuëth ko jɛn yɛ kuëth bäl. Ko a i̱ wä duŋ di̱t ni nan ko ya ku thuŋ la rɛ wur yal ɛ lo̱l gar kuɔth. Ɛ ɣöö a ji̱ mɔ community a i̱ ɣöö duŋ di̱t inan mɔ community. Dee kuɛth kɛ kuɛth ɛ kɛl ɛ dan. Ɛn dee kuɛth kɔn la kuɛth ɛ kuël liɛl ɛ jɛn kuɛth la kuël ŋu. Ɛ kuël ŋu jɛn. Ala ciɛ jɛn. Thok nɔr mi jiɛth ɛn ɛ jiɛ jɛn kɛ ta̱a̱ diɛth ɛ kɛ. Ɛn jɛn ma go̱o̱rɛ ŋä bä ma go̱o̱rɛ ŋä bä bia jɛ cu lam cɔalɛ Mary Kuɔl. Bi Facebook dee jɛ. Ji̱n ɛ puɔ̱nydu kɛ kɔn pual jiɔ ja cur rɔɔdu. Cä rɔɔdu bi cuɔl. A jɛ ji̱n ɛ ji̱n ɛ ji̱n ɛ lo̱c dial. Ya puɔ̱ny mɔ puɔl. Puɔ̱ny ji̱n ji̱n ɛ ji̱n ɛ nɛ ram wä dholi bä kɔc la. Cä rɔɔdu nyɔt tɛ video de mi nyɔ pan. A jɛn mëë tekɛ dɔɔr kɛnɛ Riɛk Macar kol te dɔɔr kɛ ruɔ̱n nɛ nɛy. Mëë tekɛ dɔɔr kɛnɛ Riɛk Macar. Ɛn tɛmɛ tanɛ ruac, ɛn tɛmɛ tanɛ ruac jɛn kɛ live video bä. The same topic. Jɛn. Ko yɛ ŋa̱c tɛ ja̱ŋ ti kua ɛ puɔl do. Ɛ jɛn i̱ yɛ ja̱ŋ Riɛk Macar ɛ ja̱ŋ. Ɛ kä Riɛk Macar mɔ kua ja̱ŋ kä ya ja̱ŋ mi yɛ pieth rɛy nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛ ja̱ŋ diaal yɛ pieth rɛy nuɔ̱ɔ̱rä ba kä luäŋ ɛ kɔc. Kä ji̱n ram mi cop ni ɛn gua̱a̱th nan yi thuɔ̱k kɛ piɛth. Ŋäc community ɣɔ̱ɔ̱ŋ community cuɔmdɛ ɛ lɛ ŋu. Kä bi community kɛ li̱w bi ɛ kuɛth kɛ kuɛth kɛɛl kä rɔadɛ. Ɛn kuɛth inan cɛ rɔ mɛ kuɛth na kɔn yɛ kuɛth na kɔn cɛ rɔɔdɛ math thi̱n tɛ rɛydɛ. Jɛn yɛ kuɛth thi̱n Ɛn jɛn ɔ. Kä ɣöö jɛn min dee ni luäk puɔ̱ny ni banɛ luäk ni gaat kä ti kɔn. Ko̱n ni nan ca biit kä jɛ cɛ te biit in te ti rɛy community kä dan. Kɛ wut in di̱t nan yɔ Riɛk Macar cikɛ röm ŋuɛn ni jɛ. Jɛn ɣöö kɛ nɛy tin kɔn bikɛ li̱w ɛ jiäk thil kɛ tëk mi te kɛ rɛy mi ŋuɔ̱n mi. Tëk diɛn ɛ tëk mi jiäk bikɛ li̱w ɛ jiäk nɛy tin kɔn cɛ lɛl ɛ lel nan. Kɛ ji̱n mi ti ti kɛc kɛc ti Kuoth kɛ ka̱m ji̱ ti la muɔ̱ɔ̱m mi. Cuɛ go̱r bi wä dal nɛy ti kɔ̱ŋ kɔ yiɛ nɛy diaal ɛn tin wac kɛ thokdiɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɔ. Kɛ tha̱a̱ŋ naan tin wac kɛ thokdiɛn. Ci nɛy ti kɔ̱ŋ yiëë bi jaak bi wä yɔ̱ŋ ɛ yɔ̱ŋ ɛ yi̱ yɔ̱ŋ ɛ ji̱. Mi yɔ̱ŋ rɛy duëlu yɔ̱ŋ rɛy duëlu gä duëlu bi yɔ̱ŋ thi̱n. Cu bä kä Facebook. Facebook mɛn ɛ wi̱c kuëër. Ba i̱ ko̱k wi̱i̱ kua ilɛ guic yäŋ a. Ciɛ nyɛ ni man an ɛ col ya loc ɛlɔ̱ŋ ɛ dhɔl. Dee jiön ɛ dhɔl ɛ thank you. Dhɔl diaal te Africa ma dhɔl te front line ca loc. Kuɛ la wee te na wi̱i̱ mac kä ram mi tar cuath wi̱i̱ mac jɛn. Kä jɛn te wi̱i̱ mac ɛn te di mä kui̱ wi̱c mac nan yɛ nyuur thi̱n na diɛɛr kɛ na wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Mä na cieŋ rɔ nhial ŋot ɛ bɛ te nyuur wi̱i̱ mac wi̱i̱ mac gɛtdä. Ɛn jɛn ɛ jɛn in dee la̱r jɛ ko an kuth nan ɛŋu kɛ ja̱ŋ ɛŋu ka Kiir bä kueth ni mɔ. Kɛn cu la mëë cɛ ku tuɔɔk kueth ni Riɛk Macar ni kɛ run tëë kɔn. Ŋu cɛ no̱o̱ŋ jɛn ka ɛ pɛy ɛ Facebook bä kɛ wä mi kueth ɛ diɛɛtdɛ. Kä thilɛ nɛy te ya pɛy bä ni ɛ kɛ nɛ kiɛɛr kɛ da̱ŋ ba kulɛ ca pɛy in te di. Cɛ ŋu lɛl thil mi yɛ jiɛ thil mi bɛ mɛ jiɛ thi̱n. Bɛ jiɛ ni kuɛ da̱ŋ mi ni rɔɔdɛ jɛn kä rɔɔdɛ. Ɛŋu bɛ jiɛ thi̱n ɔ. Kä nɛy in diaal kɔn yardiɛn jiɛ te kɔn kueth kɛ Riɛk Macar. Ni nan in jäl kɛ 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 cɛn in te kɔn kɛ cɛn ŋän ɛ ber. Jäl kɛ cɛn ŋän ɛ ber kɛ nɛy tin kɔn. A jäl kɛ cɛn ŋän ɛ ber. A jɛn ɣöö ram mi yɛ puɔ̱nydɛ tiath mi yɛ puɔ̱nydɛ ku mi kɛ Riɛk Macar kueth. A ram la go̱r ɣöö dee wä nöŋ ti kä Walmart kɔn nyimarä nyɛ buɔth dee kɛ jɔkdɛ bi jɔny kiɛ mɔ bäärä mɔ yi bäär mɔ yi a cio̱ da̱ŋ diɔ̱k mɔ. Dee bɛ moc mi cuɔk kɛ nɛɛrɛ a yɛ ma gat mɛ. Dee tok dee moc puɔ̱nydɛ lɔ̱ŋ kɛ lar ɣöö ta̱a̱ juey. Jɛn bä Ji̱n, Ayan, Ayan, you need to calm down. You need to calm down. Ɛn jɛn ɣöö ɛn Ayan kɛnɛ nɛ thar jial yɛ kɔ jɛn ma thar jial wanɔ kɔ jɛn ɛn nuɔ̱ɔ̱r. Jɛn in bä päl ɛ thil ma latdä. Gɔpä ni wi̱cdɛ yiëë kuɛt nanda gɔp kɛ wi̱cdɛ. Kɔ thil ɛ kueth mi leny kueth ɛ dan ɛ yɛ kueth kɔn kɔn. La wuc ni put puni kɛ ɛn la cɔal kɛ put puni di kɔn di la wuc ni kɛ cɔal kɛ muni. Pɔt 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 kɔn. Ɛ ya wuc nyin ku ba gua̱a̱th la wä ba yɛ lɛ bä bil. Bia gua̱a̱th la wä bia lɛ bä kɔr pɔt pɔt kɛ naŋ. Yes. Nyimandan. Min banɛ luäk kɔn Nuäär community ban luäk ni gaatkɛ. Kɛ yi bit mɛnɛ cɛ gaatkɛ cɛ kɛ bi jɛ. Kɛ riɛk mi go̱o̱r raan ɛ ɣöö bɛ wä jɛ ni gaat kɛ jɛn yɛ kɛ cɛ bay mäni ɛ ɣöö yɛ tɛ gaat kä yɛ bay mäni ɛ ɣöö ɛ jɛn yɛ kɔn la panan kä Nuäär community. Ni ɛn jɛn ɛ ɣöö yɛ ba diömdɛ jɛn kä raadɛ yɛ kueŋ piny cɛ dɛ ŋa̱c bä. Ɛ ram nyän ɛ ɣöö ba diit kɛ ŋaar kä tin diaal in kɔn la̱t kɛ Nuäärä. Kä yɛn tɛ diet tɛ gɔw yɛn a ca diet tɛ gɔw ni. Ni yɛn nɛ nɛ ŋa̱c ɣöö in yɛn nɛ ya luɔc piny in Nuɔ̱ɔ̱rä. Lakin kä nɛ car nɔ. Cɛ car cɛ jäk ni ɛ ɣöö ni nan lɛ rɛ mi gɔaa ko̱ du mi ruac nɛ mi kual lɛ wä la nɛ. Wuri ya Riɛk Macar nɛ wa yɛn kä Jubɛ ca yɛn kɛ peace agreement. Yɛn kɛ du ma juɔ̱ɔ̱r. Kä kuɛ la ruɔ̱n in diɛn mɔ dee kɛ ku kuɛn ruɔ̱n in diɛn wä Riɛk Macar mɔ bɛ raar yɛ wä ba na näk kɛ ciötdɛ mɔ. Ɛn Nuɔ̱ɔ̱rä bia wanɛ ko̱rä bia tɛɛrɛ ko̱rä. La nɛn kɛ ni mi jiɛ ɛ wä yɛ lar kɛ 2013 ɛ wä ɛ Kiir cikɛ ro̱ŋ kɛ run da̱ŋ wäl kɛl kuäärä. Ɛn te dee bi na lɛ cuɔ̱ŋ ɛ South Sudan ba kuäär mi dɔ̱ŋ ba lɛ kuany mi te run bä dägä. Ɛn te dee ba kuäär mi dɔ̱ŋ lɛ kuany nɔn na jɛn dee la duerɔ kä Riɛk Macar. Kä Riɛk Macar ɣöö yɛ lar mɛ dan ɣöö bi ɣɔw te bi yɔl ɛ South Sudan. Ɣöö bi ɣɔw te kɛ South Sudan kun a lɛ nyuuth thi̱n kua Riɛk Macar lɛ kueth ɛn te di mɛ. Yɔ kulɛ wee bi ɣɔw tekɛ 1991 jɛ la duerɔ mi kɛn ɛ lar ni cɔt thil kɔn kɛl ni jalab. Te den wur kɛl kɛ nɛy yi da̱k kä Sudan. Na ciɛ ca Riɛk Macar ni lat jɛ ɛ ɣöö yi Riɛk Macar lar kɛn te di kɔn nɛy diaal yi ben kä Western world banɛ kä Western world ɛ ŋa. Canɛ jek kɛ jɛ Riɛk Macar yanɛ kul bi lo̱c yi kul bi la a duudan. Riɛk Macar lɛr kɔn ŋä ti nyɛn gɔw kɔn Nuɔ̱ɔ̱rä yi kɔn ŋä nɛn. La kueth kɔn i̱ ba ɣä tiak ram mi cäŋ ɛ rom ni gurgur ɛ dee. Gurgur ɛ Riɛk Macar wee Riɛk Macar tiak kɛn tiek in di̱i̱t naan. Ɛn jɛn. So ɣän ca jɛn cä bi wä ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣän mëë wä ɛlɔ̱ŋ dee tɛtɛ kɔŋ te dee wä bat kä thi̱n. Ɣän ɛ kɛn puɔt puɔt tɔ̱ ni ti kɔn göör bä lɛl. Bä kɛ yuɔr piny aŋuan jɛn ba̱rɛ i̱ muth ɔ yɛn Nuɔ̱ɔ̱rä. Cuarɛ bä guic nɔ mɛ thok dee dhɔk ɛ kɛ dɔ̱ŋ tɛkɛ te kɔŋ te yɛ mat thi̱n. Thil te kɔŋ ni juey kuɔth. Ŋänɛ ɛn jɛn. Ɛ ma kä kɔn ma kɔn ɛ la ciak ji̱ ma ŋa̱c wä luɔt ɛ jɔn ɛ gɔaa jɔ. Ɛ yɛn garä thil yɛn yɛ. Ciɛ jɛn Kenyatta. Ɛ ɛn jɛn a Jɔ̱ɔ̱n Paŋ. Ya. Mɛ la bi raar riäŋ ni ɣöö bikɛ cɔl i̱ Nuɔ̱ɔ̱ri mɛ ji̱n mi yinyɛ wil bi mi nyuur mani ji̱n bɛ bi nyuur. La lin ni nyin ku ti kɔm video ni ku da̱ŋ diɔ̱k diaal cäŋ ni ciöt tin Nuɔ̱ɔ̱ri mɛ cɔl. An ciöt diɛn nyama cɛ. Man thiec, man thiec mɔ yi kulɛ thiec yɔ. Jɛn ni yinyin kɛ mun. Ɛn thiec mɔ yi kulɛ thiec yɔ. Ɛn mëëdan yɛ wee thiec ji̱ ɛn jɛn tam bi macakɛl lu bɛ yu tuɔɔk. Tuɔɔk. And then you jiɛ rɛy rikä. Nyin kɔ kɔnɛ Monica Jak La bä ready ni ban mi yi jiɛ ti rɛy macakil i̱ wala guiy ni wä macakil i̱ kumi wi̱i̱ kulɛ thuɔ̱k bä ben kɛ ji̱. Ɛn jɛ ni yɛn Nuɔrä kɔn ŋa̱c ni wä kɔn ya thuɔ̱k kɛ yɛ ka wä thuɔ̱k kɛ yɛ. Kä riet kɛ kɔn ŋot. Ŋot kɛ ni thi̱n nɛ kɔn ŋot kɛ mi go̱o̱r kɛ luɔ̱th. Kɛnɛ kɛɛl kɛ kɔn go̱o̱r kɛ luɔ̱th guɛy kɛ nɔnɔ kɔn. Ɣän lɛl nɛ nyin kɔn. Ɣän ta̱ yio̱w ta̱ wan ɣet ti. Ɛn jɛn cuɔl ma car ga̱a̱c da̱ŋ yɛ nyin kɛ mun. Ala yi li̱i̱ tap cɛ yio̱w kɛ ta̱ wan thɔ̱ te yɛ ɣä mun. So dee kɛ yuɔ di̱i̱l dee kɛ yuɔ a kurɛw. Go̱o̱r tha̱a̱ŋkiɛn kɛ dee kɛ bi ja̱. Kɛ tɛkɛ mi can promise ni kɔaŋ. Bɛ bi na. So nyin kɔ bä, nyin kɔ kɔn ɛmɔn kap bä mä ti kɛ gua̱a̱th bä mi yi lɔr bä, let me know. Bä kɛ ja̱ kɛ jɛn dir mi yɔl kɛ cash app duni la ja̱. Jɛn cash app duni la te ji̱. Ya. Kɔaŋ mi ala mɛ dan yi kɔn a lar ji̱n kɛ ɣän kɛ nya tay mɛ kɔn ti dee wä lar kä. Kä köpä ŋut ɛ dee kɔn ɛ la̱t kä kɔn bä mi yakä duɔl ɛn ti̱n ɛ yiëë ŋuan kä nɛy tin te ɣä cuëël. Ɛn te di luny kɛ rɛy lɔ kä li̱wä kɛ buɔth ɛn thɔŋ thil mi jiɛ kɛ ka luɔk jiɛ kɛn. Ya. Thil luɔk mi ya jiɛ. Ɛn jiɛ. Go̱rɛ wä ban bi wi̱c an bɛ te nhial mi yan ɛ ŋa̱c nɛy te kɛ kɔn yan kɔn diaal ya rɔ̱ da̱a̱ riɛr kɛ tiɛɛr guɔl. Ya. Ɛn jiɛ. Ɛn te nɛy tin te raar kä luɔ̱nyɛ kɛ kɛ nhial kɛn bikɛ luny cäŋ. Kä nyɛn cieŋ ni kɔn a ka̱a̱c ni yiɛc a ga̱r. Kä ga̱r ciɛn ni yiɛc. Ɣöö ba kä nuŋ thi̱n kä ka̱a̱c ni yiɛc cɛ gɔaa. Ɛn yɛn kɛ mi ŋot gua̱ndi̱n ni gat kɛ mi ŋot ɛ thi̱n a wan thil mi gɔaa mi te thi̱n. Kɛn a pa̱t kɛ pa̱t cär na kɛ cɛ tot ɛlɔ̱ŋ. Pa̱t cɛ tot ɛlɔ̱ŋ gat kɛ ria̱a̱n. Pa̱t ɛlɛ ɛ diath ɛ gat la weni dee kɛ weni kä nɔ yi wee na li. Yɔ gat kɛ. So ya kɛ jɛn kɛ wa ti kɛ ni cɛ ti. Ni lu ni kɛ kɔn kuɛ lɔ lim kɛ cieŋ gua̱n. Riɛw mi di̱i̱t, riɛw mi di̱i̱t lɔ. Riɛw mi di̱i̱t lɔ. Ɛn jɛ nɔ. Ɣän yɛn Nuɔ̱ɔ̱rä kɔn nɔ go̱rä dun te kɔn te la̱r kɔ yɛ yɛn nɛy rɛ kɔn ɛ ci yuɔr ɛ kian ɛ nyɛn kun yuɔr piny. Ɣän mi ɛ kän cakɔ yɛ cɔɔl cuarɛ ŋäc nɔ dɔ̱ŋ ya thuɔl päl kiɛ dɔ̱ŋ ya pal yɛ. Ram mi te den kɛ kɔ. Ɛ nyɛn kɔ luuc ɛ jɔw. Nyɛn ɛn ɛn kuäär ni nyɛ wil bee yɛ ben jɔw. Kui̱n nyɛ wil bee yɛ jan ɛ kɛl yɛ thil gua̱m wëë thi̱n mi te kɛl yɛ ni run. Banɛ kui̱n nyɛ wil bee mi thot ɛ jɔw, mi thot ɛ jɔw rɛ ni mɛ. Jiöni ni kɛ pal ɛ kui̱ ni bä ŋal käny rɛydun. Mama, di̱t ɛn palun bä yɛn ɛ ti yia ɛ liŋ ti. Di̱t ɛn palun jɛn kulɛ ruac ŋa̱n te ni. Nɛ jɛn. Dee jiöni yɛ wä yɛn ɛ diaal ɛ kɔn ɛ yia kɔ promise nä first yɛ yi duɔth yɔw. Ŋot ɛ mi go̱o̱r kɔ nyin kun. Ɛn jɛn. Mi yia liŋ yi nyɛ wil bee ben. Bia yɛn bia yuɔr tɛ kɔn ɛ kian yuɔr kɛ piny. Mäni ɛn te bä ŋot ɛ mi tɛ te go̱o̱rä. Go̱o̱rä ŋɔa bä ni kiɛ video mɔ mi tɛ ram yi lɔ ɛ ko̱o̱t a gɔrɛ. Ram yi lɔ ɛ ko̱o̱t a gɔrɛ jatɛ mɔ gɔrɛ piny. Gɔr mi yiëk ɛ tuuni bi jɔk dɔmɔ yɛ zero. Kiɛ gɔr mi yiëk pay ɛn ɛ gɔr diet bi jɔk yɛn mɔ yɛ zero. Bɛ yɔ ŋa̱c yɛ ŋä liɛŋ. Bɛ yɔ ŋa̱c wä yɛ ŋä liɛŋ yɛn nɛy tɔ tɛn wan tɔ. Yɛn nɛy da̱ŋ wäl bä däk tɔ tɛn wan nɛy da̱ŋ wäl bä ŋuan. Mɛr ɛ ŋɔa gɔr kä piny ɛn bɛ liɛŋ. Kɛ yɛn in la di kɛn wä kɛn wä wä nhialä. Mɛ kɛn yia 21. Mi yaŋ mi̱th mɛrɛ zero, mɛrɛ tu gɔr ɛn bia jɔk ni mɔ zero. Bɛ kɔl ŋa̱c yaŋ mi̱th. Ɛn jɛn. Ɛn ɛ jɛn nɔ la̱tdan tɛ thi̱n. Thil gua̱a̱m yɛ wä thi̱n. Kɔn ni la̱tdä kɛɛl yɛ. Ɛn jɛn. Ɛn ɛ jɛn ciɛ ma. Ɛn ɛ gɔaa Kenyatta, ɛn ɛ bilɛ wä, yɛ dä lɛ lɔ. Ci ɣa̱ 22. Shukran, shukran nyam ŋa, shukran nya wec. Bi luny kä lan cie mɔri. Na kula ru le push kɛ nyɛ rɔy mɔ nɛ nɔ wec inan in ca idap thin. Bi Kuoth bɛ tekɛ lɛ ji̱. Mi kua wä ben kɛ ruac inan in lat kɔnɛ jada. Taban ruac in lat kɔnɛ. Ɛn la ta̱a̱ gua̱a̱th kɛl mɛ la kua lath lät rɛy tëkädä. Kä mi la kua lath lät, wi̱ny muɔ̱ɔ̱n, la tɛkɛ leader. Ɛn ɛ kua̱da lɛ ma̱r ji̱ kɔnɛ nyakulɛ kä mi nɛ gat muɔɔri kɔnɛ ŋuec kɛ ji̱. Ɛ ɣöö ci rɔɔdu la lär la bi leader mä la ɣöö tɛkɛ te bi la̱r kɛ kui̱ community kädan. Kä for example bä meni cieŋ mä la ɣöö mä te cieŋ mä te thi̱n. Ladhim bɛ te leader. Leader ɛ ŋa? Ɛ jɛn wur inan in mɔ wur cieŋ. Taban ruac kɛ col, I guess, ɛn ɛ jɛn kä ruaadɛ. Kɔn ni nan, wala yɛn cieŋ mä bi piɛm ni yɛn jɛ bä mä yɛ you don't do it. Cɛ dee lath lät. Taban mi yɛ jiɛn ɛ ri kɔn in wakä wä tiam in ɛ wun ti nyin dit kɔn. Kä wakä wä tiam in män in nyin dit kɔn. Ɣän mëë dan cɛ surprise kä kueth ni mɛ la kueth kɛ ni man dit in an in cual kɛ Nyagil ɛ ŋun ar. Kɛn in an ɛ lak kä leadership, taban mi kini leadership mi kini ɛ liŋ. Leadership bɛ ram in an la jiö ji̱ ni mɛ cu ja lar yɛ. Ɛnɔ. Kä wɛy in an in guɛy in nya lam ni col guɛy jɛ dak, dak, jɛn thilɛ ram mi kucɛ lead. Ni jɛn ni kä ruaar yɛ rɔɔdu luäŋ in wä bɛ rɔɔdu lead. Kä ji̱n mi yi rɔɔdu luäŋ in wä bi rɔɔdu lead. Mana bi cop kɛn jɛn dɛr jam yɛn dɛr janan yi cop thin. Kä wä bi rɔɔdu lead wä bi tɛk te bi rɔɔdu control thin. Ɛnɔ. Mi luni ɣöö kä nyimandan, canɛ dee mɛ guey kɛ guey ma dɔ̱ŋ, cɛ leadership cɛ dhal, cɛ puɔ̱nydɛ dhal. Kä mi tɛɛr ram mi tɛɛr kɛɛl cɛ leadership cɛ nyaŋ. Taban leadership ɛ göl, leadership mi la tɛɛr te kuɛ control. Ɛnɔ. Jɛn in dee lar kɛ kui̱dɛ nɔ, kɔn ruac inan, ruac inan. Ca dee lar ram mi te kä under leadership, kä ca dee lar ram mi mɔ leader. Taban in two thing ti, mi ti kä ruadu bä. You have to be confident in bi la leader. Ɛnɔ. Bɛ te mä la wä mi mɔ guideline mä la wä bi la leader thin. Jɛn nan dee ŋa̱c kä jɛn yɛn ɔ, rather than that thilɛ ma dɔŋ ma nɛnɛ. Ɛnɔ. Ɛnɔ. Kä ma tɛk ɛn cieŋ ma tɛk ɛ two leader, it mean that kalas ca dir mi yɔal kɛ leadership ca loss kɛn those two leader. Kɔn cieŋ man gan kɛn ɛ guan gan ma ya leadership ma ya loss kɛn. La ŋäc jɛ mini wä, guandiɛn ni wä ɛ pɛn thin. Ɛnɔ, bi gat jal kɛ jal liɛn, bi kɛ kɛn bi ɛ jal ɛ jal liɛn, bi ram ɛ jal ɛ jal. Kɛn da̱ŋ diaal ɛn ti kɔn ɛ dee kulɛ control kä leadership, leadership ɛ jɛ ni la problem alɔŋ, min cup nyam in cɔal kɛ col ɛ cup anything. Ɛnɔ. Ɛ jɛ ni nan in dee lar ɛ jɛ nɔ kɛ jɛn wei nan in yɛ guiy ni jɛ. Ɛnɔ, kä thilɛ cieŋ mi dee kueth, mi dee kueth kɛn kueth nan. Ɛnɔ. Ɛni cieŋ mi nɛni kueth kɛn kueth nan always cɛ run out from leadership. Cɛ rɔɔdɛ lead kä ca lead. Taban jɛn human being mi yɛn ɔ. Mä, taban mä ɛ wur, would be better. Kɔn wur la kualɛ wä lueerɛ ji̱n ŋu kueth nyam mä mɔ nya wec inɛ. Taban kɔn jɛn ŋa̱ckɛ value dɛ. Kɔn duŋ wur inɛ mɛ la mat yɛ kɛ tut gueek. Bi wun ti kɔn in tɔ te tut gueek ba wur jɛ nɛ mɛ nyimandan. Ji̱n ji̱ dee cop thin inɔ. But in nyal puɔ̱ny nɛ mɛ yɛ run out of being a ba lead. Kä cɛ wä run out from being a bɛ rɔɔdɛ lead. That's it. Jɛn wee nan in dee lan ɛn ɔ, kä keth dee nyam in dit. Ɛn ɛ bi ta̱a̱rɛ bɛ ku pa̱a̱rɛ jɛn. Ɛnɔ. Ɛn bä bi na thar, kuɛ na, kɛ na surprise lɔ. Yep. Kɛ na surprise. Kɔn wuni ti di tam ya kuanɛ wä kuanɛ. Kuɛ na kurɛ bɛ kɔn ni kɔn yu na lɔ ŋuan na bɛ na jɛ ba ɛ address dɛ ba thop. Yɛ dia dɛ bɛ US dɛ. Bä kualɛ kɔn bä tam dɛ ku na wä yɛ di. Kä nɛnɛ yɛ la tiɛm kunɛ diaal däm kua kam kumɛ mɛ kɛ bia jiö jɛ mɛn cɛ kɔ cɔl jɛ mɛn. Ɛ yɛ kɛ tɛk yɛ däm tɛ ŋäc yɛ wä mɔr mɛ la tɛ mɛ cɔal kɔ kam na yumɛ rat. Taban min dee luɔ̱c rier yi lar kɔŋ rier mɛ tɛ kɛ man tɛ. Taban in guel nan yi guil kɛ wur mɛ yɔal ɛ Bol Brown kɛ US. Bia jɛ ŋa̱c bä mɛ wä min ciek bä bɛ tɛk wä bä rɛ ni nan. Kä taban nɛn col thilɛ mɛ den lɛl jɛ, kä thilɛ mɛ den män bɛl kɛ jɛ. Kä mɛ yi Bol mɛ yɛ guil kä te wuni tekɛ thi̱n. Mana bä mɛ go̱r ciek bä bɛ guil bä bɛ community bɛ kueth bä ɛn yɛn ɔ den wi̱dan den cok rɛ thi̱n mar wat. Ɛnɔ. Kä kɔn ka̱n ni wä kä mi nan ni la wä dee human being mi kueth ni community. Ɛ dee rɛ tackle dee. Taban jɛ riɛk ɛn yɛn ɔ. Ɛnɔ. Kä mi yiëë jiɛn leadership ɛ wa̱a̱dɛ nɛn community ɛ wa̱a̱dɛ mi yi ben ɛ nhial. Biɛ wä jiɛ tɛk ni rɛn community ba da̱a̱k ni däärɛ kɛn. Yani ca puɔl lo̱o̱n ɛ way of leadership kä community. Yani mi yiëë jiɛn inan in lä rɔɔdɛ kɛn ɛ wä ken a wä kä diɛr mi yɔal kɛ ɛ ram inan mɔ leader ken ɛ wä kä ganun mi gɔaa. Taban ɛn kin jieny la guɛy kɛ ɛn ram mi cia leader. Mi dee dhal ɛ wur mi cɔal kɛ Bol Brown ɛn kin jieny mi a ka̱m ɛn kuɔn ŋuɔ̱r mi nan. Bol Brown mi ya ɛ dee yiɛn. Kɛ kɔr path dee päl for life. Kä ŋäcdä mi ŋa̱c inɛ kumɛ America mi. Mä ca yɛ dee jiɛn kɛ kɔr path for life dee rɔɔdɛ i̱ woc kuäärä kɛ män. Ɛnɔ wala yäŋ bikɛ ben meni cie mani din dapɛ kɛɛl kɛ bä for life mä ya yɛ dee jiɛn kɛ jɛn that one month. Ɛn nɛmɛ kan ɛ naŋ kä court of law. Otherwise jɛn a cɛ community yɛ dee nyɔk kueth ni komi lar yɛ diɛn ɛ wä kueth kɛ na community kɛn. Ɛnɔ mi jiɛ jiɛn tek mi jiɛn ɔn tek nan kɛn ni ya puɔr ba yɛ kɛn. Kɛn ɣöö cɛ kuɛ yɛ guay yɛ la kun a ku lead kɛ jɛ mɔ. Ɛnɔ kä my leadership in te ni duel ɛn jɛn my leadership in ba community bɛ wä lead kɛ jɛ. Duel mi yi go̱r bi kick out, bi kick out. No minute. You have to follow my leadership no matter what. Ɛnɔ tɛk mi cɔal kɛ leadership control. Leadership control yieŋ te ɛn cieŋ yieŋ te ni nɛy rɛŋ wan thi̱n ya diɛn rol thi̱n. Mä la ɣöö mä ca wuɔ̱thkiɛn ya kɛ moc yɛ kɛn. La dhim bikɛ puɔr bɛn ti ɣöö bi raan bɛ kic thɔr biɛl naan bɛ käp. Kɔn ɔ tɛkɛ between death. Taban mä la bi leader bi lɛ nhɔn ɣöö bi raan wä li̱w wä run bi wä thol i̱ yio̱w. No. Ma yieŋ ji̱ jieen ni jɛ jiäŋ la bi ciek bä ni tekä under that leadership bä ma ram mi jieen ɔ bi kɛɛr bi ɛ tɔw. Kɔ leadership mi wi̱i̱ pɛlɛ wä bia ŋaŋ nɔmɔ bia la̱r yɛn jɛ mi jiäk jɛ la wä ci lɔcdɛ rɛɛt ciëndu. Kä ben jiö ɛ yɔ̱n luɔc ciëndä. Ti kä a rac ɛn ɣöö ɛn kiirɛ biɛ go̱r gua̱a̱n tɛ thi̱n mi yɛ la̱th ni wi̱i̱ table biɛ tɔw. Ɛ yɔm mi wee go̱rɛ biɛ jiö kuec gua̱a̱n tɛ thi̱n ban lɛ ji̱ run. Thaban ɛn ɔ ci ŋɔaani cikɛ la normal. Ɛn ɔ leadership kä ɣöö ci raan canɛ bi go̱r ɣöö run bi wi̱i̱n ɛ kɔn kɔrɛ. Thaban kä kɔn leadership canɛ naŋ seriously. Mä la lo̱k ɛ lɔ̱ŋ kä diɛn mi yɔalɛ community dan. Leadership ɛ prevention ɛ ɣöö bi mi na la riɛk bi ɛ prevent. A jɛn la leadership ɛn ɛ yɛn ɔ ɛn ɛ li̱wɛ gaat kɔn ɛ walɛ mɛ ɛ ɣöö community dan ca bi destroy into the maximum. Ɛn ɔ part of leadership. Gaat diaal in li̱w kään tämɛ canɛ move line kɛ kɔn nuɔri. But leadership ya take over kɛn. The more ya take over jɛn in nɛn gat li̱w ɛ kui̱. Kä li̱w ɛ kɛ ɣöö di li̱w ɛ kɛ ɣöö ca wee ca bi jakä ɣöö jɛn ba destroy ram dɔŋ. Taban leadership mɛ tɛ nɛy ri naŋ ɛ yɛrɛ simple case. Leadership ciɛ control. Leadership ɛ to prevent thing. Bi te ŋuan bikɛ prevent. Min dee advice jɛ mini yɛn pua̱nykun yɛn nyɛ nuɔrä. Do it ɛn ciëndu yo̱ ja bi ɛ däl a ji̱n mi yɛn nɛn ɛ la wee cɛ yɛ yɛn ɛ ka̱c lɛt. Nyamaar go̱rä ki inan jɛn bi wec a raar bi ɛ tɔ̱w guɔ̱ny yɛ tɔ̱w thi̱n. The more yɛ tɔ̱w, the more ku ja̱a̱n ŋɔaani in ɣöö ya̱a̱ni mi nani death in ɛn ɛn puɔ̱nydɛ purely inɛ ɛ ɣöö bi ɛ control. Kä ti ban tɛ ti kɔn la lɛl kɛ smart way ti kɔn ya lɛl kɛ ɣöö ɛ bi piɛm ni yɛn ɛ yo̱o̱ wäk ɛ ɛn ɛn an ɛ ŋaŋ nɔm ni yɛn. Leadership go̱rɛ simple thing te la ɣöö bi la̱t la ji̱n puɔ̱nydu la ji̱n. Thaban ni ti kɔn yi ruan ka out of leadership. John thilɛ advice mi go̱rɛ kɔn. Kä 2026 bä thilɛ kuëth mi go̱rɛ kɔn bä kɛ any human being. Ɛnɔ mi wi̱i̱ ɛ wä loc biɛ loc kɛ smart way in gui̱i̱ni jɛ bi loc ni jɛ rather than mi bia kuëth ni jɛ. Yeah, correct. Ɛnɔ ɛ jɛn tek inan wanɛ thi̱n in tämɛ kä tek in wanɛ thi̱n in ɣöö cɔɔydan yan ɛ ŋa̱c kɔn ɛ ni cɔal kɛ nuɔri kɔn ɛ ni cɔal kɛ ɛ nɛy ti naath a dil kädɛ. Kä tek dan riɛk dɛ ɣöö ka̱n ɛ liŋ nɛ media mɛmɛ ti thi̱n in tämɛ. Ɛ kɛn ɛ la bee thi̱n ɛ ŋuɛn ɛ kɛn ŋot la bee ti mi yi raan nɛn yɛ jiɛn ɛ ɣöö kɛ dɔ̱ŋ ɛ wɛ wi̱i̱ lätdä. Ɛnɔ yani mɔ dee jiɛ dee nuɔri derɛ kä moc kɛ lɔɔl ɣän kiɛn jɛn la car ɛ wi̱i̱dɛ jɛn ɛŋu ni dee no̱o̱ŋ nuɔri gɛrɛ mɔ dee ku käp kɛ lɔɔl ɛ ba nyin kiɛn ɛ ba kä dhɔk kɛn ɔ. Taban human being mi ca duun ɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ jɛn human being mi la dhɔrɛ ni kɛ lɔcdɛ kɛ liw. Ti ka cɛ gɔaa human being ji̱n mi ca nyi duundu wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ jɛn human being mi la dhɔrɛ ni kɛ lɔcdɛ kɛ liw. So dee jiöni ji̱ a ruac inan i̱ lar ɛ jɛn gua̱a̱th dee nöö dee raan dee te riet thi̱n. Kä dee te riet ci nyimani kɔn ni ŋuan yikɛ ruac thi̱n. Guiɛ yɛn ɛn i̱ tuɔɔk jɛ kɛ nhiam ɛn nöö ba lueek kɛn nhiam mi cɔal kɛ man lɛr jɔɔr. Ɛ jɛ ram mi kɔn ruac ni kɛ nhiam ni kɛ friendship ni kɛ wee kɔn lam ni mäth. Please, this one bɛ ni jɛn la wu ba kɔn guic kɔn ni kɔn lam ni ni jal kɛ liɛr ma la wu, we don't know. Taban ni jɛn lueek nan bɛ ka nuɔrɛ ni yɛn nɔ. Kɔ ji̱n ka nuɔrɛ la guic jɛ do randu. Bi na wä luny ni ji̱ ba i̱ jiök ŋak, ɛ ŋak mi la jɛrɛ mi la bɛ, jɛrɛ mi la thiek yɛn ɛlɔ̱ŋ. Ŋu yɛ lueek. Ɛnɔ. Ɛ mi yɛ jiɛ ɛn i̱ gat yɛ lueek. Kɛ gat inan in la wä ci lɔcdɛ kɛ yɛ thokdɛ yɛ moc. Kä taban ram mi la loc ni duɔr always. Ca dee wä jakä bɛ la victim. Kä ganun in bi raan ŋa̱c bä kä regulation of law. Ji̱ raan mi la loc in i̱ duɔr. Cien ji̱n ba wä jakä mɔ victim. La bi ram mi la wä ca ji̱ la̱t mi jiääk and then kala ji̱ kɛy and then ciɛ wä loc. Taban tɛ taban naŋ kɛ ŋi̱th mä la wä mɔ ŋi̱th mä tek. Always ram inan in la wä ca victimize. And then mä yɛ wee wee duɔr wee la wä lɛl wuɔth and then ba wä jakä wä jɛn ba ram inan in kulɛ victim and then ba wä nyɔ victimize nyɔ. Cɛ gɔaa kä kɔn in yɛn ɔ, mä wä na kä reality. Yɛn nyɛ nuɔrɛ bä. Ɛ raan lueek ni jɛ ɛn Nyalam ɛ ciɛk kɛ lueek inan in la wä cu ja bia rual yɛn jɛ bä. Ɛnɔ. Taban thing mi yikɛ run out from control go̱r ni jɛ ni wä ba control. Ɛnɔ. Mɔny jɛn tëk inan ni banɛ ŋi̱i̱n rɔ dan ni kɔn nuɔri mi yikɛ run out from control go̱r ni jɛ ni wä banɛ kɛ control. Ɛnɔ. Jɛn gua̱a̱th mi jiɛn ɔn in dee mathin, Jadak, thank you kɛ ɣöö ciɛ nööŋ raar. Kä thank you kɛ ɣöö ɛn i̱ gat ti kɔn in ci ruac bä. Dee ku la ni ɣöö kɔn ɛ raan ɛ la lueek ɛ jɛ car la wa i̱ ɛ raan ɛ lueek ɛ la car raan lueek ɛ wädɛ. Ɛ ba bɛ lueek ɛ lunyda jɔw. At this time ja bɛ jiɛn ɣöö jɛn ɛ too late. Ɛnɔ. Ɛ too late in ɣöö ni nan in kɛ dɔ̱ŋ dee i̱ puɔr bɛn thi̱n, kɛ dɔ̱ŋ yɔ thilɛ mɔ ba lɛ wä la ni ɛ thi̱n. Bɛ lɛ wä nyɔ nuŋ ni riɛk mɔ dɔ̱ŋ. Ɛ jɛn la kua ji̱ lɛ alert before la ɣöö ken la too late. Ɛnɔ. Jɛn gua̱a̱th mi jiɛn ɔ ni guɛy la ɣöö dee nyɔ ni ɛ mathin. Nyam in di̱i̱t bɛ ku ca̱r kɛ wec nan bɛ guiy ni jɛ. Duni ɣöö leadership ɛmɛ guiy ni jɛ kɔn. Bɛ jat ɛn ɣöö leadership ŋäcni yɛn ɣöö mi rɔɔdu la̱th kä leadership. Jɛn la keri ni kɛ morning bi wä lät. Ram mi kui̱ leadership tɛ gua̱th tɛ thia̱k thia̱k lɔ̱ŋ te go̱o̱r jɛn ɣöö bikɛ la kui̱ study thi̱n ji̱n ji̱ ram mi yɛn ɔ. Leadership ɛn ɔ la keri ni run waŋ bi, then bi tuɔth ni ji̱n and then bi la̱th ɔ. Ɛ leadership ɛn ina. Because ciɛ go̱o̱r ɛn ɣöö bi run out from leadership and then bi work ɛn kɛn ti kɔn. Ɛ too much ɛn inan. Duundɛ ɣöö canɛ kɛ nɛn ɛn ti kɔn, it's not the first time. Ɛnɔ. Tɛm yan a bi lɛ lueek ni naath kuan nyɔɔn ni naath a mar kä li̱th. Ɛnɔ. Kɔn jɛ bi tɛk kɔn kä bi nyin kɔn bɛ kɛ simplify. La man ni ran kä li̱th. Kɔn jɛ ya lɛ bɛ bi problem ni jɔl. Kä mɛ kɔn ruac ni ben gɔaa ran la ya tin. Kä mɛ dol ni can na bi pɛl. Can timeline bɛ ban na pɛl bɛ tɔ. Absolutely. Yep, absolutely. Ɛ tuɔ. Kɔn na yan de ka de kɔ mal ŋa mi lo̱c jɛ ki nyɛ mɛ tan na kulɛ ruac kɔn jɛ ni wɛ tan ɛ mal. Tuerɛ mi ciɛ mi te kor ni de rɛ jɛ ka lac. De kor rɔ kɔn ka de gor ba mu ba rɛ sɛt ben ti. Mal gor ni kɔn ya la ma de kɔ mal ŋa. Absolutely. Thilɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Thilɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛnɔ. Ma mi dee jiɔni yi cuk rɔn. Mary, yɛrɛ mi ŋurɛ kɛɛl kɔn mi tɛkɛ last input kä ɔ bɛ kular. Cɛ wä raar, cɛ wä raar. Kä gul dirɛ dɛ ŋur kui̱ dee guamɛ. Cɛ wä raar. Taban mi la lanɛ duɔr kɛ raan mi la lueen raan. Taban yi kui̱ ni kɔn jɛ. La lanɛ ciötdɛ. Ɛnɔ. Taban raan mi lueek yɛ bɛ ŋa̱c yɛn ɣöö lueek mɛ ca ŋa̱c lueek pilan. Kä bi nɛ kɔn bä ba ŋa̱c yɛn ɣöö pilan ŋa̱c mëë ya i̱ lueek pilan. Ji̱n ɛŋu yɛn a liŋ ɔ. Taban ni la wä rier mi wä ŋu yɛn a liŋ ɔ wɛ yɛ wä nuŋ. Ɛ ɣöö ci nɛy rɛ ŋuan cikɛ ruac kɛ mi nani nɛ la ɣöö min jiök ɛ ji̱ pät. Ɛnɔ. And then bi nɛy ri kɔn ilɛl ɛ wä kä jɛ direct ba jiök ji̱n ɛŋu yɛn a liŋ ɔ ya i̱ lueek ŋa̱k, ya i̱ lueek ŋa̱k. Taban tɛk nɛy ri bi wä kä jɛ direct. Kɛ nɛy ri kɔn ba lueek kä live video. Ɛnɔ. Ɛn duŋ ko̱r inan kuɛ mä dɔ̱ŋ inan ni la dɛn. Mä nuɔrɛ bä kɛn thi̱n, taban mä ni kɔn in ti kä wä ma kɛn dial derɛ joy boc. Nyam di kiɛn wä jɛn kui̱ mä la dɛn. Ɛnɔ. Kɛn wä diɛ wä ɛn bɔl kɛ ti kɔn la puɔt ɛ yɛ kɛ bi nyɔ puɔt. Ti kɔn taban in ti kɔn la lat kɛn in kɔn yi cup rɛ ina. Ɛnɔ. Kɔ ji̱n mi cɔl ni na duel du ma biɛŋ a yɛn wä ŋuath ti kɔn la tin la wä jɛn a panan bä. Cɛ rɛ ma nyin ŋa diaal yɛ kɛ ga̱r i̱ duel kɛ cɛ kɛ lɛl i̱di. Yani thilɛ din mɛ dɔŋ bɛ lɛ cam la wä bɛ go̱o̱rɛ la wä ɛ dee wä pan la wä thin. Ɛ ba bärɛ dhiŋ dee ba lar kɛ wä jɛn i̱ yɛ tuan. Yani rɛ ma nyin ŋa diaal yɛ bulɔ. Ma ni yɛn ɔ kiɛ bɛ yɛ lɔŋ ma kan car aran kɛ yɛ wä yɛn jɛ nu kɛ dɔŋ guɔ nan yɛ wä thin. And then ji̱ Nuɔri kala they already quit. Kɛ thɛ Nuɔri ma ya ma yi quit kɛ ba yɛ support kɛn bä Nuɔri ti. Cu ja dhɔli kɛ mɔ last word mi dee kamɛ ni ran ni yɛn ɔ community dan cu ja dhɔli yɛ. Community dan mi wi̱i̱ quit thin la wi̱i̱ ci support ni jɛ bɛ imɔ stress mi bi lɔcdu rɛt. Kɔn kɛn ɛn jɛ na wä foundation mi bi ŋa̱c ni gɔaa. Mɔ advice mi dee kamɛ ni gat ni yɛn ɔ community mɛ is very important. Ɛ jɛn our foundation. Nɔ nɛn yɛ la cual kɛ rɔ diɛn ɔ. Kä ma community mi thilɛ value ma diri yu cɔl ɛ purɛ ni ku. Ɛn community dan we need let us kuanɛ respect. Kuanɛ jɛn youth ni kɛ wei mi gɔaa. Mi la wu ba luɔth ni dɛ kɔŋ. Kɔn jɛn our foundation, to be honest, thilɛ kac. Mi nyieny ni na, nyieny ni na kɔn. Ta̱n kɛ lɛn mi dun di̱t kɔn Nuɔri. Correct. Ɛnɔ mi lo̱o̱n ɛ ram mi dɔ̱ŋ ɛn ɣöö dee naŋ. Taban community we need let us kɔn la̱th ni ciök kɔn thi̱n näŋ gɔaa ciök kɔn bum ciök kɔn kɛ yi la dɛw luɛɛth thi̱n. Ɛnɔ jɛn mi nani dee ba̱ny yɛn ɔ yɛn ciɛ ma̱a̱ri kɔn iliŋ ɛ. Jɛn an kinyɛ jany. Ja da̱k ɣän ɛ biɛ ku käti mu kä mi ŋuuri la ɣöö tɛ kɔŋ ni dee ni cop thi̱n kɔ. Ya, ba kop gat tɛ mi tɔm mi dɔl ni mi go̱o̱r ba kul wei ba yu gɔm. Okay. Thank you, thank you. Cɛ gɔaa lɔŋ a yɛn nɛ kɔ diaal lɔŋ ti guey ti nɔŋ ti guiy. So ci lɔ tɛ brother Kinyɛ nyɛ bɛ rɛy a ci nyi man nan bä ni Queen. Queen will be la nyakul cɛ ben bä cɛ duun mɛ guiy cɛ bɛ lɛl. Ɛn mi dɔŋ ni ku nyɔl wä yɛ mi tɔ ci rɔ ruac la kɛ Kinyɛ. Ji̱ ram mi nan tekɛ duɔɔr mi go̱o̱r wä bi duɔɔr bi duun wä bɛ thi̱k thi̱k. Ɛ jɛn ji̱ ram la go̱o̱r jɛ wä bi tekɛ kret mi gɔaa mi dee luɔc kɔn ni ruac kä media kɔn diaal mi dee luɔc kɔn. Nyi man nan a la pan nan tuɔl ɔ yɛn banɛ luɔc. Cuɔn a luɔc kɛ luɔc nan min cɛ nööŋ ni kɔn diaal kɔ kɔn diaal ɛ kɔn kueth. Wee jɛ cä mi ni nɛy jɛ kɔn tin da̱ŋ jɛ ku la maar jɛ bä cɛ kɛ kueth bä. Kɛ ji̱n mi kueth i̱ wuni diaal jɛ kɔn a kueth te kɔr a i̱ wu kä kueth man diaal wi̱i̱ mi ni ji̱n ci lɛ go̱r wee bi te naath. Kɛ te ram ni put run mi dɔ̱ŋ kɔn ji̱ a i̱ wu te nɛy ti nyuɔth ni mɛ kuat tuɔɔk movement tuɔɔk ti wee jɛ ni mɛ tuɔɔk ɛ tuɔɔk ɛ ti nɛy rɛ ku te tuɔɔk kä jɛ. Na kɔn col tëë ti la jiök kɛ naath i̱ ma kuec lueethdä yani. Ma kuec lueethdä bɛ rɔ than den ka wiɛ kac jani kä bä wä kä ma kuec lueeth kuec yɛn diaal dɔ̱ŋ ya ci kac kɛn wala kuec yɛn kac ŋuɔ̱t kɔn ma kuec lueeth. So ɛn amɔ dee kɔn lueeth kɔn nɛy kɔn la tin lɔ jani kuc kɔn ma kuan a support la i̱ wä bɛ jɛn kɔn ni wɛn la wä kɔn moc ni community dan kɔn a support. Mɛ ci a yɛ ben ciɛ. Ji̱ mat mi tɔn wanɛ kɛ example yi la jak. Ya, cɛ yɛ ben raar kɛ ciötdu ɣöö te kɔn la Nuɔ̱ɔ̱ri ji̱n mi pan kɔn ji̱n i̱ wänɛ ɣöö ji̱ Nuɔ̱ɔ̱r. Cu nyaŋ nyiman nan cu yɛ loc kɛ luɔc nan loc ni jɛ. Cɛ thär kɔn ko̱t ɛ puc cuɔl ɛ lɛ go̱r ban thar ɛ ko̱t. Kuan a la loc ni ɛ määr mi wee ko̱k kääl yɛ kɔn liŋ. Okay, bɛ duuni bɛ loc jɛ kɔn inan ɛ lan. Pa̱a̱t di ci na rɔ ko̱thin. Ciɛ kɔn nɛy ti ti cakɔ bi lar kɔn thiaŋ ti nuɔn ɛ ki̱i̱m, but ŋäc nɛy no̱o̱ŋ dee nɛy no̱o̱ŋ na yemɛ yakɔ lät kä social media. Ci nɛy tekɛ nɛy ti kuan nɛy support ca nɛy support ɛ wä bakɛ ran wä käp ɛ buɔ̱m bakɔ kueth nɔ. Bi nɛy lät ni yɛ mi nan la thuɔɔdɛ ɛn ɛmɛ jɛ la thuɔɔd wee wi̱cɛ wä bay bɛ jiɛɛn bɛ wä bɛ wä jiɛɛn ni thi̱n kɔ kiɛ rɔ ya̱ di̱t ɛ wur mi gɔaa. Ci ri̱i̱ŋ bɛ yi moc ru kuän ɛ puc kä bɛ ruɔɔk ru tuɔm. Kä miɛt ɛ jɔk Juba ɛ bi thiam kɛ thiam mi jiääk mi bɛ tɛt ɛ ɣɔkiɛn bi lɛɛl ɛ kiɛ rɛ wur mi ba. Kɔk kɔk la kɛ lɔk kɔn ni ɛn ɛ kɔ diaal la barɔ kɔk nɛy wee ri wee nyɔ juuc nɛy ba kɔ bɛ jɛ da̱ŋ ri nyuur rɔ ni ti. Kä ba kɔ te ni ɛn gua̱a̱ mɛ mɛ ni cäŋ yi kuäär a bɛ raar thil gua̱a̱ ɣɔk ti. Kɛ Queen will be thank you tɛ mi dee lar mi ben nhial. Ya kɔ mi dee lar example duŋ kɔ anan yi nuŋ. Yani mi yiee jiee ni bä kɛn thaman ram mi yi wä kui̱ kiɛɛr jɛn guɛy jɛ la tɛkɛ mistaken mi la tɛkɛ. Kä jɛn kɛ la liŋ ɛn ɣöö jɛn ɛn kumɛ kiɛɛr ba jo̱o̱c no matter what. Kɔ min la kua̱r ɔ reform mi sɛ jɛ. Thaman mi yiee jiee mɛ dan ɛn wur mi cɔal kɛ ɛ wek a tɛn ya nyɔ luuc ɛ kiɛɛr. Cɛ na jiök kiɛɛr dir mi yal ɛ peace agreement of 2018 yɛ iŋ de yɛ idɛ mɛ la thin. Mi la kua̱r community mi la kua̱r ya believe in gat yɛ ti kɔn ya diɛn la thin. What happened? What happened mɛ ya lar ɛ wur mi yal kɛ ɛ wek a tɛn. Ɛn ɣöö kiɛɛr iŋ de nɛn peace agreement ɛ lar kɛ gar ma cär yɛ ca la thin kɛn ɛ kan la thin. Thaban ni kɔn tekɛ kä weak side mi ba ŋäcɛ kɛ nɛn gɔaa. Thaban mi ti kä weak side ciɛ la ŋäci ti kä weak side an ti lo ca kuɔth ni ji̱thdu. Ɛnɔ. Kɔn weak side, ɛn weak side ɛ ɣöö jɛn thoŋ ma idiɛn kɛ leader ya loc kä lɛ Nuɔrä kɛn. Min ni show that ɛ loc kɛn kɛ weak. Nɛ nya lam puɔ̱nydɛ derɛ ŋa̱c yɛn ɣöö ni nani min te Kiir näk ni Nuɔri. A köpɛ derɛ ŋu go̱r thi̱n. Ɛ border Bunyä mëë ca ku moc dir ɛ jɛn buɔ̱ny dhaat wä jɛn ram ëë la go̱r kɛn ɣöö bi na te liŋ ɛ jɛn kä day one. Including mëë nɛ Kiir puɔ̱nydɛ. Ŋuani diaal la wakä wä la rol Buny mëë ran. Jani derɛ cap ti kulɛ cap ti kua relationship kamä Buny kɛnɛ South Sudanese derɛ kɛ bɛ prevent. Jani mi yiec jɛ kä nɛy ti kɔn in kua Kiir kua support kɛn kumɛ Kiir ka̱n ni liŋ kɛnɛ gɔaa. Ɛnɔ ka̱n ni liŋ gɔaa kɛn. Mɛ dee la raan inɔ kumɛ Kiir inan. Ɛn kɛn jeny la kuay la̱r yɛ kä la wer la ŋa̱th mi ba joc. Kä ɣöö ba joc ciɛ ɣöö jɛn tɛk jɛn cɛ la̱t ni te jiɛ. Thaban riɛk ji̱ raan mi läri te jiɛ. Kiir lo̱kɛ jɛ ɣöö jɛ te jiɛ yɛ kä la̱r. Kä kuɛ continue, still constant ɛn ɣöö läri kɛn te jiɛ. Ɣän kiɛ jeny la ɣöö mi la nyay kɛ nä, but what do you think? Min dee ca rän mi la bi wut ɛ puc ɛ la ɣöö ca ŋi̱th dee mɛ ya ku täth ɛ Kuoth ɛ ku kamar kɛnɛ gua̱a̱r. What do you think? Kiir yɛ kɔn näk kɛ December 15. Jɛn ɛn nyɔk ni ɛ nyay bät ɛ la ɣöö jɛn ɛ dee destroy nɛ gɔlan. Kɛ nyɛ la cual kɛ nyay bät ɛ ni yɛn ɔ. Ci duer kä nyɔk duer ma duer, nyɔk duer ma duer, duer ma dɔŋ ni ɛ nyɔk läni. Do you think dee päl kä gan wärä ni yɛn ɔ? IO nɛn jɛ lat inan lat ini yɛ John. IO biba IO tɛ ko̱r. Ɛ kɛn kɔn tɛn kɛn thin. Kä tekɛ kɛ ko̱r for reason. Cikɛ te ko̱r for no reason. Na mä bä gan wärä bɛ num ni ji̱ ni jiɛn ɔ läthni ɛ ŋi̱thdu jɛ coth ŋi̱thdu. IO tɛ ko̱r for reason. Kä IO kua puɔm for reason. Puɔm ŋɛ yɛ wee a kɔn na. Simple and thilɛ tɛ kɔŋ ni bi wä dal jɔɔdɛ. Ɛ Riɛk Macar, ma Riɛk Macar. So jɛn gua̱a̱th mi yɛn ɔ ni dee man i̱ thi̱n ca da̱k. Kän jɛn inan in go̱r kɛn ɣöö ba liŋ nɛ kɔn. Kɔn nɛ kɔn ca straight thing. Ca la wa go̱r ɣöö ba ŋuani ba kɛ ɣöö gɔl. Kɔn in tämɛ den in nyieny kɛn ja̱a̱ŋ in tämɛ. Thaban in di nyieny kɔn in ja̱a̱ŋ. Muc banɛ kɛn cɔl ɛ kumɛ. Mi nyieny kɛn nyieny in pa̱ny ja̱a̱ŋ in purely. Mä ka̱n tuɔk kɔn kɛn den nyieny kɛ. No. Mëë la math nɛ ca̱cni kɔn ni kä diɛrɛ mi yal kɛ Jubɛ la guɛy ni wä wuni nɛ ti wuni ba kɔn gi̱i̱n ɛ ter ko̱r kɛn. Kä it happen yɛ tuɔk. So mɛ ya tuɔk kɔn den ɛ lɛ bä päl mɛ ya tuɔk kɔn ran den ɛ bä päl bä. Ɛ ni jiɔn kɔn gan nuɔrɛ ŋuani la ŋa̱cnɛ puɔ̱nydɛ min tuk kä duɔr la ŋa̱cnɛ luɔt. Junub thilɛ riɛk mɛ ka nuɔrɛ ni nä. Mëë yanɛ ka̱m raar in diɛr mi yɔal kɛ July 9. Junub thilɛ mi yɔal kɛ riɛk. Riɛk da kɔn ka nuɔrä kä mini nyimani kɔ kä mini dɔŋ kɔ. Nowadays mɛ ta̱a̱ ruac in wuri mɛ riɛk da ɣöö ca kɔ näk kɛ 2013. Kä ci na la wä kä kɔs min mɛ tukä duɔr yi na la wä thin. La wa wä yam ni jɔk kɛ. Kä kɔn ni kɔn la kɔ kualɛ la ji̱ kɛ duɔr. Ɛn ni jani ni la ni nani wa gar diɛr mi yɔal kɛ ɛ South Africa wa wä no̱o̱ŋ kɛn. Ɛ dee bä lɛp ni nɛ computer Riɛk Macar. Ɛ dee kulɛ temi dee wä jiɛ thin kɛn. Kiɛ jɛn nan jɛn kɔk kɔk wä ni jɛn wä ni. Lɔŋ kinyɛ. Kɔn ni pan a go̱o̱r däm yɛmɛ yɛ ku ŋɛny ŋa̱c ɣöö mɛ kuɛ na tɔ̱ kɛ jɛm bɛ nan nä kɛ jɛm ŋɔc. Ɛ jɛ riɛk diɛn ɛ riɛk diɛn Kiir. Riɛk tɛɛrɛ community riɛk ɣöö ca̱r wala tɛɛrɛ tɛɛk kɛ jɛn Kiir mɛ pen mal tɛɛrɛ community riɛk ɣöö ca̱r. Ɛn kɔŋ a thiec mi gɔaa lo̱ŋ bat gar ma ca bi liŋ ɛn iri kɔn in la ɣöö ji̱n wuri mɛ ŋäc ji̱ luɔt ɛn ɛn gɔaa. Ɛn ɔ pen diɛr mi yal kɛ unified force ɛ Riɛk Macar. So gua̱a̱th kä duɔ̱ɔ̱r ma ya ŋa̱c ɛ wun nuɔ̱ɔ̱rä mi mɔ wun nuɔ̱ɔ̱rä kä ma ya ŋa̱c ɛ nyan nuɔ̱ɔ̱rä kä ya ŋa̱c ɛ dɔaŋ nuɔ̱ɔ̱rä. Yɛn iri kɔn in guɛc jɛ bi ɛ tɛk ɛmɛ der kɔn luɔ̱ŋ kɔn bin ciakɔ bi luɔ̱ŋ kɔn bin. Bakɔ yɛ ka̱m ni piny ba yɛ ka̱m piny ɛn Kiir inan bɛ nyuuri tuɔ̱k. Lo̱k ɛ kɛ nhɔk ɛ bɛ nyuuri tuɔ̱k. It doesn't matter bɛ tam bɛ naŋ. Mɛ ba ŋa̱c ni gɔaa nɔ ram inan in la mi la tɛk käŋ käŋ. Thaban ni kɔn in nyuɔn inan tämɛ ni kɔn in käŋ käŋ. Ɛ jɛn ta̱a̱ inan kulɛ nu nɔ example wur mi cɔl kɛ a jɛ dɛ. James Kɔŋ. Ci wä nath mɛ dan ɛn nɛ ja̱ŋ ɛn cäŋ ja̱ŋ wä derɛ ɛ wä nä kɛ cakɛ dee nä. Kä mɛ ya wä derɛ wä nä nuɔri yɛ nuɔri wä nä cäŋ derɛ bor. Ɛn wä ba nuɔri ba bor riɛn nhial ca tuk kɛ dirɛ mi yɔl kɛ governorship Kɔŋ. Kä ɣöö nuɔ̱ɔ̱ri ba kä bok kɛ ria̱th nhial Ciɛ wä kɔc go̱o̱rä gua̱a̱th mä la wä ci rɔɔdɛ bi luäŋ ɛ tämɛ. Kɔn yɛn ɛ Riɛk Macär, Riɛk Macär mëë la tɛk kä parliament. Ka̱n ɛmɛ tuɔɔk ja̱a̱ŋ bikɛ jiɛn. Cäŋ mi yɛn ɔ dee ŋa̱c yɛn wä ba kɛ tim wä Riɛk Macär in cäŋ ɔ. Wä kɔc la̱th Riɛk Macär kä under house arrest. Wä kulɛ limɛ nath kɔaŋ ni wä ba wä la̱th kɛn in mission. Ba wä thany kɛn. Kɔn ɛ rɛ kɔn diaal yi thany kɛ mission in wä ba Nuɔri ba kɛ bulɛ kɛm kɔn lɛ. Kä jiök na ɣee yɛn nɛn ja̱a̱ŋ yäŋ yaŋ ɣöö dɛr rɛy ciɛ mari yakä dee wä nä. Ɛn tämɛ gaat Nuɔri kɔn in ya lar ɛn ɣöö ja̱a̱ŋ ti lo̱k kɛ kɔ ba kɛ nä. Bikɛ luäŋ ɛ ga̱ŋ ji̱n kɔaŋ ɛn dä mi ku wä kä reality. Ɛ Kiir yäŋ yɛ ku tha̱a̱ŋ ji̱, ɛn yɛ ku tha̱a̱ŋ ji̱. Ɛn tämɛ gaat Nuɔri ya rial kɛ ja̱a̱ŋ mi nä kɔ ba yɛ nä. Thaban nɛn in a nɛ back and forth. Gaat Nuɔri yikɛ la kaltɔn. Ɛ kɛn mi na kɔ ja̱a̱ŋ ba kɛn na. So nɛmɛ ji̱n mi ŋur gäyi jɛ näkɛ tɛkɛ 14 years in tämɛ ŋur ɛ gäyi jɛ. Lɛni kɔ lɛ guic kɔn wuni dee tuɔk kɔ yɛ näkɛ in jɛn beginning dɛ until the end of it. Muc rɔɔdu kä nyi muɔɔri ti kɔn ya tuɔk näkɛ in jɛn beginning. Ɛ mini dɔŋ kɔn yɛ ta̱a̱ nani nɛni nɛ mandan ni nya gilɛ ŋun ɔ. Ɛ jɛn beginning ɛ ya tuɔk ni jɛ kɛn ni community diɛn ya dap gaat ca dee ŋa̱r ŋa̱r ɛ human. Ji̱n la guri ni human mi la ni thuɔk. Human mi yi thuɔk lat bɛ la wä la ben ni yɛn wä bi bɛ ruac ni ɛn car and then after that is done bɛ rɔɔd wä riri run. Ciɛ human ɛn yɛn ɔ. Ɛn jiɔni jiɛ kɔn gaat Nuɔrä nɛmɛ banɛ moc kɛ guk ba moc kɛ guk kɛ dhɔl kä mini kɔn ji̱kɛ ti kɔn in kuanɛ yɛ ɛra ɔt. Banɛ moc kɛ guk kɛl ji̱kɛ. Dhɔl mɛ buŋ ɣöö tekɛ ci mani kiɛn la ɣöö ba kɛ jiö yɛn i̱ ti carɛ diɛ rialikä kɛ ka̱a̱ diɛ rialikä. Cinɛ min dhɔl in tämɛ ca ŋa̱c ɛ kɛn gua̱th ya go̱r ba yiëë piny ɔ ɛ wiɛk wi̱i̱ni na thi̱n. Min ci kɔn bi ŋɔ̱ŋ bä la ɣöö dhɔl gua̱a̱ yiëë yap yɛ thi̱n ɔ. Mëë payɛ tuɔɔni ni kä mi cɔal kɛ wuna kur. Dhɔl mëë ran adiɛn pal piny, adiɛn pal piny abuc. Thaban dhɔl biakä guic in ɣöö mi tekɛ gua̱a̱th mi dee daw diɛɛr mi yɔal kɛ wulin nyaŋ a yim in an in no̱ŋ kɛ ja̱ŋ. Min diɛt kɛn naath kɛn ba bä bil kä diɛɛr mi yɔal kɛ South Sudan. Kɛ bo̱o̱c ini ba na kulɛ jiök gal jɛn ɛ riey mi wa no̱ŋ go̱o̱m dɔ̱ŋ. Ɛn ti kɔn biɛl kɛn kä South Sudan ba kɛ mi̱en ni kɛ jɛn South Sudan. Ŋui̱ kɛ ya dee käp kɛ nuɔ̱ɔ̱r ɛn ti kɔn mi kua käp ni tëë la wa wä no̱o̱n kä cär kä jalap. Dee käp dhal ɛmɛ ba bi mi̱en dhɔr mi yal ɛ South Sudan. So ɛn ŋuɛni kɔn kɛn läätdä wecdan inan. Ɛn tämɛ yi thia̱a̱n yɛn ɛ Kiir cok ɛ yi luɛk luɛk mi bä la̱th yin ɛn gɔaa. Nɛ ɛn thiäma ni kiɛn ɛn tämɛ ba rial a yɛ kɛn mi näkɛ. Ɛ ti ni kɛn kɛ riɛk kɛ nuɔ̱ɔ̱ri kɛ ti ni kɛn kɛ ram mi te riɛk kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Thaban ti yɛn tɔ bikɛ liŋ ni ɛn gɔaa. Ɛnɔ. Kä dee ti bikɛ liŋ ni kä dee wan mëë la tëë kɛɛl kɔn ɛ kɛmni. La lɛl kɛn ɛŋu kɛn la kɛ ji̱ tɛɛr an ɛ puc. Ji̱ ram mi yi cieŋ kä piny in do mi yi cieŋ kä di̱m mëë la tëë kɛɛl kɔn kɛ ji̱ tɛɛr an ɛ puc. Thaban tɛr mi no̱o̱ŋ jɛ kɔn raan cu jal a luɔt di rɔɔdu thi̱n. Tɛr mi go̱o̱r raan in no bɛ pieth kɔn. Cieŋ nyi yɛn kɔn kɛ wä ban la criminal i̱ dhɔr in yal kɛ Junub lam ni criminal i̱. Ɛ advice ni ma la kamɛ na ni yɛn ɔ. It's not a hatred. Ɛn ɛ kɔŋ bi ɛ take over. Thank you, thank you. Ci dee man na ni kɛ bä yɛ ben wä kɔn. Ɛn ɛ bä ni ma. Malec, malec, malec. Kan nɛn ni jɛ. Ɛn nɛn ni ji̱ kɛn ɣän kɛ Mary Kuol. Tɛ di bä ni kɛn ni bɛ nhial. Lɛ ni thok wä moc. Malɛ, malɛ. Malɛ di, malɛ ba. Ta̱a̱ gui̱dun näk gua̱a̱ny ci wä ala tin lat kä Kenya jäny. Ca lɔcdä bɛɛr kɛn ɛn ɣöö I have to say something. Ŋän ka̱a̱c ŋa̱c ɛn ɣöö cɛ to̱o̱di. Ŋän dee comment kɛ ta̱a̱ ɛn cä bɛ jek ruac kä Kenya jäny. Kenya jäny is rated, is very outrage. La guɛy yɛ lɛ ni ciaŋ. Tɛk ti ŋuan ti canɛ bi luäŋ kɛ thuɔ̱k. Ɛn jɛn ɣöö la tuɔɔk one day at a time. Mëë canɛ bi give up. Yɛn gaat in kɔn in kua ruac kɛ voiceless. Ɛn platform kä Facebook, ram mi jiäk yio̱w thi̱n kä yɛn diaal, one, two, three. Ɛ awareness. Lar kɛ Kenya jäny every day. La guɛy yɛ. Kä mäni ji̱n Jɔak Dɛŋ min kä Thar Jaliey. ta̱a̱ thi̱n, but ɛn täämɛ nɛmɛ ca ŋä bɛ lony duel wal cä loc lädä ɛ 10 hours. Ba la ba bɛ jiɛn wä ci rɛc. And then ba wä nyɔk cop lɛɛr. Dee lɔr wä nɛ gɔaa ɛn wä ban rɔ dɔn rɔ thuɔ. Kɔn nuɔri ti tɛn wä ni ti thilɛ nuɔr mi dɔŋ. Mɛ kɔn diɔk ŋuan. Dee nɛ na moc awareness 100%. Cɛ jiɛk ɛn dhɔran 100%. Anywhere you turn around, wiɛ jiɛk kɛ lɔ tɛk a di̱i̱m a luɔr somewhere. La lar kɛ yɛ Kenya ja̱ny ni cɛ Kenya ja̱ny tɛk ti ŋuan ti latdɛ. Ta̱a̱ kɛ luaŋ kɛ nɛn ɛ tha̱a̱ŋ nath unless mi ji̱ wä kä detail kɛ ɣöö thuɔ̱k nuɔ̱ɔ̱rä is deep. Ɛ deep kɛ condition ni kɛ kɛɛl kɛ rɛw kä ŋuan. Ɛn täämɛ ɛ jɔɔy ɛn ɣöö ca kɔn kueth kɔn diaal. Ɛ nyam in cɔl ɛ panan. Ca kɔn kueth kɔn diaal. Jɛ tɔk bikɛ ruac nɛy thi̱n kɔk lɛ lueeni mi ciɛ kuac kɛ bi puɔc. Cä nɛn bä ŋa̱c ɛn ɣöö bia ruac thi̱n. Oh, it is very funny. It is very funny. Mëë wee guɛy yɛ ɛ funny, but gɔaa ɛn ɣöö banɛ bypass. Banɛ, it is, mëë wee guɛy yɛ cɛ na dhɔl nyamdan. Cɛ na dhɔl. Kɔ cɛ dee tuɔɔk. Ci duur yɔ ma cär ni nä nath. Ɛ min cɔl ɛ commitment. Ɛn ɣöö nɛnɛ Riek Machar mi ca wee wä na kä thuɔ̱ɔ̱n täämɛ. Dee kulɛ tekɛ duer di ɛ father, founder of South Sudan kɛ min cɔl ɛ self determination. Mëë dan ɛn jɛ ram ɛ cikɛ tekɛ argument kɛnɛ wur in cɔl ɛ John Garang. We know it. Ca wee nɛnɛ yes, ɛn self determination dee la lɛ ŋu. Ca wee nɛnɛ dee la South Sudan bɛ la self independent. Cuɔnɛ kulɛ bä buɔt ni ŋän cä buɔt kɛ separation. Cuɔnɛ bä buɔt ɛn ɣöö bi South Sudan bɛ te gɔlä bɛ la independent. Yeah. Yeah. So ɛn täämɛ com yɛnɛ wur in cɔl ɛ Kenya Jany every day. Tin tuɔɔk kä Bentiu nɔŋ kä rɔɔrɛ Kenya Jany bɛ bi ruac thi̱n. And then bi ben thɔɔt jɔl bi kɔp nyɔk kɛ muɔc. Kä ŋɔ dee manɛ thaadä kɛ mɛ ŋän wun wärä. Ca bi biɛt. Dee raan wen ɛnɛ, it don't got nothing to do with me ɛn a lat ɛmɔ. But it's still bɛ na wä cop run. Dee kulɛ pa̱k di ɛn ɣöö ci dee comment mi tɛk mi la̱rkɛ. Kɔn wanɛ jiɛk a cäŋ ci raan ben kä social media ni ɣöö muɔc kɛ raan tham bi raan wä thiec muɔc ɛ tham cɛ rɔ mi la la̱rkɛ dɛn tɔŋ jiɛkɛ cɛ gɔaa. Ɛn tham ɛn jɛn ɣöö nɛnɛ bi pecdu bɛ te thi̱n. Kä kɔn cɛ jɔɔc ɛn ɣöö nɛnɛ we play game. We hate ourselves kä we laugh. A dɔl kɔn tök kä we hate somebody. Kä ɣöö nɛnɛ tɛk awareness mi no̱o̱ŋ ɛ naath. Ɣän te rɔw te thi̱n kuay lɛ kui̱c ɛn ɣöö mi kärɛ ɛn nɛn nä cä nɛn. Ciɛ nɛy diaal tin kɔn in ba kɔn naŋ kä promised land. Dee la ram kɛl. Ŋän dee wen ɛn ɛn täämɛ min dee nyɔk kɛ mär yɛ min ben ŋärɛc. Thanɛ ko̱r mi tuɔɔk kä Pangak Jazeera. Guɛy yɛ ŋän cia nɛn gua̱a̱n kun da̱ŋ rɛw yɛn gaat da̱ŋ rɛw kɛ tiak platform da̱ŋ rɛw. Yeah, ci nɛn, I know. Yeah, okay. Ci nɛn, I ko̱r tuɔɔk kä Khartoum, Khartoum. Yeah, jɛn thi̱n män ɛn täämɛ ta̱a̱ ruac pay thuɔɔk kɛ ruac kɛ naath ɛn di̱n di̱n ɔ. Cä guiy bä ɛn ɣöö kɛ dɔ̱ŋ mi kärɛ yɛn ŋa̱c kä dee nyɔk kɛ mär kɛ ca̱r. Ɛn ɔmɔ bä go̱o̱rɛ ɣöö banɛ te kɔn mat mänä ni ram mi raan awareness mi lar kɛ Kenya Jany dee ruac kɛ naath kä dhɔr in cɔal Nebraska, $10, $5. A yani kɔn cuckɛ ɣän bä forward kä ji̱n walɛ, ji̱n jaada, buɔy hindan in ca jɔk ŋa. Mi lun ɣöö nɔmɔ bɛcɛ. Dee wen ɛnɛ wuni cuɔrɛ give up. Wuni cuɔrɛ bi diɛɛr kɛ kuëëthni tin kɔn in kɛ ɣöö cär mɛ ɛn dhɔran cɛ da̱k. Ma ɣän a kɔaŋ kɛ da̱k nuɔɔrä. Kɛ ɣöö min ca la̱r nyam in da̱a̱n. A raan ci bi give up kä a raan ci bi diɛɛr kɛ ɣöö nɛ bä raan bä confront. No, it's okay. Mi ya i̱ kueth ci li luɔt mi kueth kɛ ji̱ ci kɛ mean kä community ɛn ɣöö ɛ ji̱ ram mi ci rɔɔdu luäŋ. Cɛ jɔɔy ɛn täämɛ ɛn ɣöö can rɔɔdan bi luäŋ kɛ support. Kä nuɔɔri ti pɛl, nuɔɔri ti ji̱ gɔ̱a̱r, nuɔɔri ti tekɛ yio̱w. Thilɛ yɛ, thilɛ yɛ män ɛn täämɛ. Wä raan kä social media bi te ni ram kɛl kä pecdɛ guiy ni jɛ. Kuɛl yɛr mɛ lɛ ŋunɔ. Ŋän dee disagree kä dee lar ɣöö dee moc encourage ɛn ɣöö naŋ ɛ time dun mänɛ kui̱n Nyawel bɛ dee moc kɛ thank you. Kuala kɔ contribute mi yɛ ben raar kɛ contribution. Cäŋ mɛ cälɛ la kɔ contribute. Dee wen ɛn wayɛ ni thokdä kɛ ɣöö cä yɛ nɛn yɛn gaat diëël kɛ ŋa̱ ram kɛl. Dee wen ɛn ci lɔcdä tɛth, thank you Keny Jany. Jɔɔdä, tiakä mal min luni ɣöö ta̱a̱ gui̱i̱dun. Thank you. Dee ram tɛth lɔaac kɛ ci Kuoth cɛ dee bä mi bä raan kɛ mal ci lo̱c ni lätdu. Ji̱ gat kɛn mi lätdi bum ɛlɔ̱ŋ kɛ tëë nuɔ̱ɔ̱rä wä dee nuɔ̱ɔ̱rä dee tëë. Kä jɛn in go̱o̱r kɔn ni jɛ wi̱i̱ di nan in lätdi. Kɔn nɛy ri yan rɔɔdan kɔn nɛmɛ yɛm mi kua luɔt la wa kui̱ nɛ kɔn nɛy ri wula wä kui̱ di. Bal wee kɛ nɛy ri kɔn ca kä kɔɔr yɛm mi ca kɔn nɛy la ba nɛ. Puɔ̱ny party kä min cɔal i̱ ray ɣöö can i̱ ba bɛ puɔm. Ram mi kui̱ mi niŋdɛ bɛ rɔ wecdɛ kä diɔ̱ɔ̱k bɛ wä kumɛ kä bɛ luny thi̱n. Lakin ram mi ŋäc mi niŋdɛ bɛ nyuur bɛ lip kä ŋa̱c ɣöö puɔm kɛ jɛ kɛ näk ɛ ca nɛ kɔn kɔn party a piɛl i̱ kɛ li̱w ɛ kɛn. Cäŋ ëëdan ëë yɛ tuɔɔk i̱ mëë ca mëë i̱ gua̱n i̱ mëë i̱ jiɛn ɣä Jubɛ mëë i̱ gar ɣɔn in ɣä thiec dɔɔr ɣä gar ëë yɛ. Kä mëëdan ya dee go̱o̱r dee ciɛny ni ɛ mar wa̱a̱ ram ëë jiök na ca nɛ dee ciɛny banɛ ciɛny mi mi tɔk banɛ nööŋ ni mi cɔal ɛ opposition jɛn banɛ ma thi̱n cop a piɛl i̱ ca nɛ bi ba̱ny wur wiɛl Kiir Mayardit bɛ kɔn thuk kä bɛ rɔ guiy yɛr ɛ mëë cɛ buɔ̱m ɛ jɛn ɣa̱k ɛ ca̱r mëë jiök na inɔ. So ɛ tɛm nɛy ri ŋuan la thiec kɛ ɣöö ni ri̱w na ru ŋuan. Ram mi gua̱k mi kui̱ mi niŋ party a bial ni ɣöö ɣa̱c ɣöö ŋum lotdɛ. Bɛ jiɛɛn ɣä dhiec bɛ wä rɛy kä bɛ luny jɔw kä bɛ moc party mi dɔŋ kä bɛ teti. Ram mi kui̱ riɛk nuɔ̱ɔ̱rä mi mɛ ɣöö kɔn party mi kuan wä jɛ kɔ wä ya nuɔ̱ɔ̱ri nä. Cɛ rɛ ruac nan lat kɛ ki̱n. Kä duŋ ka nuɔ̱ɔ̱ri nä mëë dan kɔn wun ti canɛ dee ruac kä mɛ banɛ ruac kɛ nyin ti. Teni nyin kɔn deni kɛ lat. Ŋäc i̱ ciɛn yɛn puɔ̱ny bɛ puɔ̱ny täämɛ ti kɛ nyin ku ti lätdi. Business ku ti go̱o̱l ti lätdi. Kɛ tëë wi̱cu kɛ tëë ga̱a̱nku ti lätdi. Ɛn la bi bi riet wanɛ mɛ bi bi riet kɛ tëë ka̱n kɛ kɔn. Ti mam mam ti tëë ca ni cɛn kɛ da̱a̱n rɛy kä ɣa̱c yio̱o̱t ti kuec kɛ duɔ̱ɔ̱r ɛ pɛl kɛ bia kɛ bia bä ka̱p. Cu ka̱p ɛ wee ba bi na̱k raan kɛ mac. Kɛ ka̱n dee ni kään cä ni jɛn kɔn liŋ cä ni cä na bi ni jiök kɔ ŋäc ɣän i̱ ba kɛ yɛ yɛn nɛɛr la ta dɔk kuëël bi tɔr yɛ yɔ. Yɛ wä thiec yɛ ga wä i̱ kään ni ci wä ni ka tum nyɛ wit ɛ la wä wä duut yɛn ca wä yɛ ca kɛ lo̱o̱ mɛn kɛ ci ɣac ɣöö kä pak woŋ ca wä wä rɛy ci wä ni däc yi. Jɔk yɛn ɛ yiër. Nhiam yɛn ɛ yiër raŋ yɛn ɛ yiër la ŋa̱c kɛ ni ɣöö dee wun yɔl i̱ cuɔl yɛn derɛ kɛ wä nyɔɔn däk. So ɛ mi ciɛ nɔŋ i̱ wä di̱t kɛ pɛy kɛ nɛy diaal wi̱i̱ ti kuk kui̱ kɛ kɔn tɛ mɛn nɛy rɔ kuɛy kɛ mi lat kɛ kɛn päl raan yɛ wä waw la päl wi̱i̱ ja̱a̱l nhial. Ɛ rin lɔɔk ba rin ti kui̱ ɛ min lätdɛ kui̱ ɛ community nuɔ̱ɔ̱rä kui̱ ɛ mi niŋ party ɣac ɣac ɣöö bä ɣac ɣöö kua puɔm kɛ lɛŋ kui̱ jɛ. Rin la yuɔk ɛ ja̱a̱k kɛ la wa ɣac ɣöö mɛ duun nuɔ̱ɔ̱rä. Mi tɛn nɛy ti pɛl yɛ la ŋa̱c ɛ ɣöö ŋu mi miɛn kɛ ŋu luɔt kɛ ja̱a̱ŋ kɛ ŋa̱c ɛ ɣac ɣöö mɛ puam kɛ jɛ puam kɛ jɛ wä ya luɔt ɛ juɔc raar. Johnny. La bä overthink kɛ rɛm kɛ la ruac na dhɔ la bä ram kɛl mi la no̱ŋ nyin overthink kɛ ri. Ɛn duŋ wä wa mɔ yi la rɔ mi la wa mi la wa jɛ nɛ wä wa bɛ wä ɛ ti na ga wa wa nɔ ga win di la gor kɛ wä wa wä. Lakin banɛ topic kɛ lɛ kä kɔn yɛ bat ɛ jɛ a kɔn bä wa yɛ bɛ ka bɛ ba tɔ. La liɛŋ mɛ dan ɛ bɛ lat kɛ wa wa kɛ wa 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 tɛk riɛl tin tɛk riɛl. Kä derɛ diɛn nɛ ca lat kɛn kiɛ man di̱n ɛ wa ko̱r wi̱i̱ yiëë cuɔr i̱ wä biɛt. Wa mëë yar i̱ wä biɛt. Kör la lar yɛ wur wä pa ko̱r mɛ ɣän bä tɛmɛ. Wa mëë ɣän yɛ tɛk mi yɛ lät rɔɔdɛ jɛ lar mi yɛ ɣöö cäŋ pär di̱i̱t ciɛ tɛm mi yɛ liŋ bɛr i̱ yuɔth bɛr i̱ dɔɔr kui̱ mɛ la ɣöö yɛn cɛ confuse kä ko̱r yɛ tɛr kɛ kɛn kiɛ man di̱i̱t. So ɛ diɛn kä kui̱dan mi la wa thieen na ga̱a̱ wa wanɔ. Kui̱ jɛ mi la wa ga̱a̱ ba wä thieen na tɛ ga̱a̱ wa wanɔ. Kui̱ jɛ nɔ ya kui̱ lɛri jɛ mi yal ɛ ga̱a̱ wa. Go̱rɛ mi niŋ de ba ya kɔn mi kä ciɛ man di. Kui̱ ya yɔt jɛ la thieen yɛ ga̱a̱ wa wanɔ ti ya wä. So ɛn tëë jɛ ɣöö ci lɔc cɛ tɛth ni kä kinyɛ kä mäni brother Wɛl Kuɔl ni jiɛl kɔn ɣöö duun ɛn ɛmɛ canɛ bi kiɛ dap ŋäc kɔn mi lɛth kɔn. Kä guɛyɛ jɛ guɛyɛ cɛ thiak ki̱i̱thdan ɛ la ɣöö bɛ thuɔɔk ki̱i̱th yɛ thiak ba kulööl ni nɛn ɛ yɛ tɛk ɛ ti la̱a̱t kɛ yɛ mi pay i̱ duŋ tuŋ mi pay yɛ lat ciɛ tuŋ mi bä rɔ̱a̱ŋ wal te kɔn ko̱o̱rdan jɔk di thuɔɔk. But ko̱r ya ŋa̱c ɛlɔ̱ŋ ɛ jɛn ko̱r tuŋ mɔ mɔ te kɔn ko̱r in thiaani mɛ kɛ wuk kɛ den thiaŋ ɛnan kä kɔk kä Europe kɛnɛ Africa mi te thi̱n mäni ɛn tämɛ kä dhɔr yɔl wuk diɛɛr. Kä lɔŋ cu kɔn te kɔn kɛ ko̱r kä lil kuaŋ ɔ lɛ mi ɛn lat kɛ nɛ ëë ci lɔw ben kɛnɛ ga wäär a ko̱r kap lakin ko̱r mɔ te kɔn yɛn thi̱n kɔn bi thɔn luɔ̱ɔ̱r. Ɛ jɛn jäpɛ kɛnɛ kumɛ kiɛɛr ɛ go̱l wi̱i̱ kum. Ɛ yiëë tɛn ɛ nɛy di nac yi̱ li̱w jɛn a wanɛ bä kä dhɔran mi jɔŋ lɛy jaa thi̱n. Ko̱r da̱rɛ wä a Panal kɛ ko̱r kɛl kɛ jɔŋ lɛy kɛ ko̱r rɔ ka thi̱n kɛ ko̱r rɔ kɛn diaal. Cɛ mi la di puc kɔn bi loc ni kɔn la ciec ji̱n den ɛ jiöni ji̱ ɣöö mi ci puɔ̱nydun cɛ puɔl kä ci loc lä. So dee kɔ jiöni ji̱ ɣöö bi te kɛɛl kɛ nɛy kɔ lä tin lät kɔn kɛ banɛ loc thi̱n. Kɛ lat in lät kɔnɛ jɛn lät kɔnɛ thɔr jiɛl yɛ mi ɛn a lat mëëdan kä nɛy dee tekä tiɛɛr go̱o̱l. Cɛ gɔaa lo̱ŋ cä nɛ lat kɛ gɔaa yian kɔn te ca bar rɛy lɔɔkä cɛ lɛn ɛ gɔaa tämɛ banɛ loc banɛ wä banɛ dee kɔn ɛ nɔŋ te ko̱o̱r te lö thi̱n kɔ jɛn latdan. Ram mi te buɔt banɛ buɔt ɛ banɛ ko̱o̱r wäl. Kä banɛ moc kɛ kuän mi cam kɛ ram mi ca bär cärɛ kɛ pay dap, pay dap mi la pay dap kɛ pay dap mi pay dap la ram mi la go̱o̱rɛ wä ba luäk ci buɔm ni. Kɛ gua̱a̱k pay dap jɛ mɔ yɛ thuɔ̱k jɛn yɛn ram mi ɣa yian ya bär, ram ɣa yian ya bär go̱o̱rɛ wä ba luäk banɛ lät thi̱n kɔn nɛy ti kɔn. Ja da ɣän a bä ku bä raar. Thank you, thank you. Cukran, cukran gat jakä, tɛ lɔc mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ, mi puɔ̱nyni puɔl gat wec, banɛ loc läni kɔn, you know. Bi tɛ ko̱ŋ rɔ ba kuɛn, thar jiath liec kɛ wec inan in la wä la kua kɛ ɛn dilɛ kɛ wec yi kɔn remind kɛ jɛ kɛ nyin kɔn ikɔn. Manɛ ɛn dhɔl liec da̱k kɛ min cɔal kɛ wun a kur bä. Go̱o̱r kɛ la̱r, thaban, banɛ raar, banɛ raar, kä jɛn contribution. Ɛn bi Kuoth bɛ te kɛɛl yɛn ɛ liŋ kɔ. Kä bi Kuoth bɛ te kɛɛl kɛ anybody mi ku struggle kɛ wec nuɔrä. Ba wi̱i̱ kä mess inan in te thin. Kä mënɛ nɛy ni kɔn in go̱o̱r kɛ mess bä. Banɛ ta̱a̱dɛ banɛ lɛ wä jiɛ. Kɛ loc kɛ wi̱c in la lar kɛ nuɔri. Ɛn bia te mal. Thank you. Thank you, Jack. Bi ku liŋ piny ɔ, ɛn bia ku gähän cowdan. Gɔaa lɔŋ, gɔaa lɔŋ. Brother, kɔ mi te bi di nyɔm marɛy, di riɛm mat, kä mi thilɛ duɔɔr, ba ku gähän yɛ cow. Ɔ, thilɛ duɔɔr, di lar, thank to Kenya Jeng. Kä ram mi raan awareness, ɛ ram mi gɔaa, cuŋ ɛlɔ̱ŋ, kar jɔli, kä cuŋ ala jɛn thɔŋ mi. Min lɔ ni ɣɔl a nɛɛn ɛ bä lɔ bi jiɛ ɣɔnɔ, jɛn, kuën yɛ wäl bɛ contribute mi di̱i̱t bɛ yuɔr piny, bä rɔ ri nyɔk kɛ kak nhial, kä ca yɛ luɔ̱ŋ kɛ cuɔp, kɛ ɣöö ca lɛ. Min lɔ ni ɣöö gɔaa, ɛn jɛn dee cär mi dee la competition, but cɛ dee mɛ jiɛɛŋ ɣöö den te competition kɔn nɛ kɔn li̱w kɛ. Mi thilɛ wur mi te lɔcdɛ kɛ mi jiɛɛk kɛ competition. Ɛn wur ɛmɔ dee kulɛ cär wur mi cɔl di wur ŋa. Ɛ wur gal wa mi ŋuɛl wala wur mi te di. Ɣöö garɛ kɔn diaal te guic. Bi raan ben bɛ bi guiy car car bɛ rɔ bar. Yeah. Ɛn $10 mi yi ruay ciɛ wä bɛ yi kɔɔth ni 200. It can be a little bit. Kä ruay ɛn jɛn ɛn mɔ min cɔl i̱ thabuny lɔy. Kä ji̱n go̱o̱ri support, Kenya Jeng go̱o̱ri support. At least bɛ tɛm ni ram mi dee ben dee bɛ show up dee wee tɛk mɛ cɛ caap. Kä lɔ rɔ guɛy yɛ. Tɛk thi̱n kä kɔn ba lo̱k ni jɛ. Ɛn lo̱k ni jɛ kuɛy yɛ lɛ ŋu. Kä viewers tin kɔn in guɛy kɛ tin kɔn in leti. Kä lɛ mi jiɛ mi nɛɛnɛ kä ji̱. Ci lim ni naath ɛn ɣöö bia. Ɛn jɛn ɣöö ci wee gaari banɛ te gua̱a̱th mɔŋä. Mi ci bi raar ka agenda ba i̱ guɔ. Da̱wɛ ɛlɔ̱ŋ. Kä Nuɔ̱ɔ̱ri tekɛ thi̱n, tekɛ guic. Ɣän dee wen ɛn thilɛ mɛ bä lar ɛ wäni ɛn jɛn ɣöö a bum ni yɛn. Ɛ cäŋ thil yɛn 100 viewer, mi ci ben kä show yɛn ɛ kui̱ny ɛ wäl bɛ. Kɛ wur ni yɔl ɛ kui̱ny ɛ jɛny sometime. Kä ram mi thiec ɛ muɔc ɛ ŋa tham. La lar ni yɛ bäth ɛn ɣöö cäŋ piɔk ni dan dhiec duŋ wur ma bi agenda. Biɛ lar cäŋ a gua̱dɛ. Kua liŋ, kua wä liŋ nai, kua wä liŋ nai, kua wä posted, kua wä share. It doesn't matter. Ba wä jiɛ run. Kä mɔɔth ni ko ba wä nyɔk kɛ share. Gɔaa, just keep being humble because you don't really branch out kä puɔ̱ny dan ɛn go̱o̱ri. Ko ɛn social media ci na la wal go̱o̱r ni ram mi kueth naath bi na ba kulɔ wä guic. Bɛ kulɔ wee tɛk kɛ nɛy di guic kɛ jɛ kɛ wä kueth naath. No. Cɛ gɔaa. Tha̱a̱ŋ tekɛ ji̱ yɛn ɛ kiɛny ɛ jany. Ɛ jɛ thi̱n ni jɛn thi̱n ɛn täämɛ mɛn banɛ nyɔk step up ɛn jɛn ɣöö mi tekɛ ideas. Wuni da̱a̱n dhieec kɛ ŋuan kɛ ma̱a̱n da̱a̱n rɛw, we can still do the same thing. Mëë canɛ la cäŋɛ kä Akoba. Muɔcɛ ta̱a̱ ba wä nɔmɔ yi tuɔɔk kä Pangak. Ba wä cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ ji̱ 100% pɛɛdä. Ba luäŋ. I don't care less about 20 people. Ti ba bä run na ma ba no. Bä pɛɛdä ba la̱t, bɛ ŋuɔr bä, bɛ wee wä. Thar jiath lɛ di bum alɔŋ. Tɛkɛ group mi thɔr mi cey bɛ ɛɛt thi̱n cäŋ jɛn thi̱n wanɔ. Mi luni ɣöö bä bakɔ mi tɔr lat ba nyɔk kɛ mat thar jiath. Ba jak gua̱a̱ndan ɛn ba direction. Banɛ gat kɔn Pangak, yeah. Yeah, dee wee, thank you. Thilɛ mi da̱ŋ wä ba nyɔk kɛ lat. Ɣän a bi ku gäär ɛ. Thank you, thank you. Thank you. Cɛ gɔaa, pa kɔn moc kɛ diet mi tɔt mi a wanɛ mɛ. Kä tɛm mi tɔt mi go̱o̱rɛ mi nan, mi dee luɔi ni mi nan, mi ba nyɔk luɔi. Kua tɛm diet mi go̱o̱rɛ ɣöö dee la, dee kulɛ ruac thi̱n. Social media malɛ, malɛ, nyam gɔaa, ana pɛlɛ malɛ, ɛ wei. Wei ɛ bä puɔl la dee bi lɛ jiɛn ɛmɛ, bɛ weidan, bɛ Kuoth bɛ kam yɛ. Yɛ nyɛri ti buɔm buɔm di la lät kä social media. Kuayɛ kɔn ciɛt ɛlɔ̱ŋ, lat ɛlan mi di̱i̱t jɛn ɛlɔ̱ŋ. Manɛ wei yɛ tini yɛ kun ti, manɛ kun ti ci ben di ya̱r ɛ nyɔm mɛt yɛ. Yɛ min ci mamɛ mual diaal ɛ marɛ kɛ ti̱i̱mdɛ. Kä man man nuɔrɛ diaal lät ɛ ti ku buɔm buɔm. Däm rɛy nuɔrä. So la lɔ jɛ la tɛthɛ rɛn rɛy la la kɛ nyin nyandɔk. Ɣän nyi man wuni kɔn bä. Kɛ kɔn dɛ man, dɛ man nyi, kɛ kɔn dɛ man nyiet ti tɛn kɛ kɔ nyier buɔm buɔm ti lɛt kä social media. Ti luɔk kɛ nɛy ci lɔc a dɛm ŋɛk kä ca wä dɛm get up. Pa kɔ päl nɛ wɛ tɛk ci bo̱o̱dɛ wɛ tɛk kɛ jɛn mi nɛ wɛ päl. Kiɛ ma ya̱a̱ di̱t. Bakɔ yɛri kam dak kɛ jɛ bɛ bi nɛ yɛri kɛ ji̱ jiɛm gua̱r rɛ kɔn ti jiɛm kɛ guɔ̱r. Mi wee kɛ wä dee la wee ci nɛ cok cɛ kam nɛ ni nhian bakɔ nhian ni yɔk kiɛ ma ya̱a̱ di̱t. Ŋa̱c yɛn mɛ miɛn kɛ ŋa̱c yɛn lok rɛ dee yɛn nɛ kɛ ti la guɔ̱r rɛ kä social media. Ca ruac ruac nɛn tɔ kɔkiɛn la ruac ruac mi a thi̱n. Ɛ wen raan dɔaar ta̱a̱ dɔaar. So kiɛ ma ya̱a̱ di̱t bakɔ yet kam dak kɛ jɛ. Kɛnɛ yɛrɛ ji̱ jiäŋ ɛ gua̱r, jiäŋ ɛ gua̱r. Kɔ gat rɛy ciɛ jiäŋ ɛ dan nɛ yɛ ji̱ gua̱r yɛ kɛ jiäŋ gat bar bar yɛ jiäŋ ɛ ca rɔ di luɔr ɛ gua̱r. Kä jɛ lɛ mut Kä lɛ go̱r karɛ yɛ bä jɛ rɛ nhiam kɛ läw läw yɛ nyin kɛ bä käk cuɛ nyin kɛ yäk. Kä rɛ ŋa̱c yɛ ri̱ŋ gua̱r. Ɛ guɛy yɛ lat ɛ lat jɛn yɛ rɛ kɔk ɣɔn nɛ yɛ kɔn cɔal i̱ ji̱ ɣa̱c ɣöö ji̱ ɣa̱c ɣöö Kiir ba kɔk päl i̱ bo̱o̱rɛ wɛ tɛk mɛ go̱o̱rɛ mɛ go̱o̱r ni mal bɛ diɛn kɛ dɔktor kä mi go̱o̱rɛ ni ko̱r kä ɣa̱c ɣöö tɛk ko̱r. Mi ji̱ raan ɣa̱c ɣöö gun i̱ biba ɣa̱c ɣöö tɛk ko̱r. Ko̱r ca lɛp ɛ open. Ko ko̱r Kiir kɛ 2013. La lɛl kä jɛ kɛ thar bi na wä kui̱m bɛ na nyɔ pal kui̱m. Cɛ kɔn no̱o̱ŋ Uganda, cɛ kɔn no̱o̱ŋ ji̱ Cumal Thudan, cɛ kɔn no̱o̱ŋ ŋa̱ni. Lakin kɛ jɛn 2026 ɛmɛ ni mɛ ca to̱o̱rä i̱ ro̱o̱l Great ti käny. Ca tuɔk kɛ tuŋ mi, cɛ na tuɔk ko̱r kɛ tuŋ mi, mɛ ka̱c ɛ ŋa̱c, duŋ kɛ mɛ kɔl mɛ dan ɛ yɛ bä bo̱o̱ naath. Cɛ Nuɔ̱ɔ̱r wän ka̱c ɛ ŋa̱c, ɛ Nuɔ̱ɔ̱r i̱ ɣöö puc Kiir puc wec yɛ go̱o̱rkɛ ni ɛ mun Ethiopia naŋ i̱ kɛn ji̱ käny kɔn ku lo̱k. Kä mun ɛ bo̱o̱k kɛ liwä jɛn mun a rɔɔn bil pa̱a̱m ɛ ji̱ kɛ kumɛ mi kualɛ cɔl kumɛ dɛ mi kuël capital. Kɔn ɛn Great Jikäny, ɛ Jikäny kä diɔ̱ɔ̱k, Gaaguaŋ Kiir, kɛ Jiɔk Kiir, kɛ Gaaja Kiir. Ɛ jɛ mun ɛ go̱o̱rkɛ Junub Thudan ba cam ɛ wal. Bi kɔ duun bä math raar, bi ŋu bä math raar, mɛn kɔn ɛ ruac kä media, ruac kä media kɔ ca kumɛ ca go̱o̱r mëë dan. Cɛ mun ɛ go̱o̱r kɛ kumɛ thi̱n, kärɛ luɔth, cɛ ji̱ kɛ diaal, kärɛ kɛ luɔth. Thilɛ mi respect. Kɔ ki duŋ ɛ wur ŋäc ŋɔa, nɛ ri nyieny na mëë dan kɛ piny. Cɛ mun ɛ dan ɛ dee bä. Kɔ yɛ mun ɛ dan ɛ yɛ bä mun dan ti̱i̱r ɛmɔ. Ala wee Kuoth ci Kuoth ala nu kiɛ kumɛ dee bɛ jiɛn ala ruac nɛy kɛ yɛ te nɛy ŋäc mi di̱i̱t kɛ kui̱ kumɛ kiɛ. Ŋäc mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ kumɛ dee kumɛ kiɛ already yɛ dan ni cäŋ yɛ jiɛn yɛ mun inan ɛ kuan ŋa̱c. Mun Jiök Kiir kɛnɛ Gaaguaŋ Kiir kɛ Gaajak Kiir cɛ bo̱k ci dɔk pɛn rɛy. Cɛ gaat tëë kɔn tëë kua tëë ku bandɔɔni kiɛ tëë kua mun ɛmɔ. Kukɛ lɛ contribute thi̱n ni kɛ pa̱nykiɛn, kap kɛ dɛy kɛ wäŋkiɛn, lɛl kɛ ŋuk kɛ wec wäŋkiɛn, nyuakɛ mänkiɛn kɛɛl kɛ kɛn ji̱ apiɛli. Cɛ done already. Ruac in thilɛ yɛ kac mi bakɔ lar yɛ gal. Cɛ done ni kumɛ kiɛ. Kuɛ ŋut in tämɛ tɛ dal dal tɛ dal yɛ rɔ ri kɛ kui̱. Kä ɣac ɣöö cɛ ko̱r mi ji̱ mi nieu cua ji̱ cɛ nööŋ nhial. Ko̱r mi gɔaa mi ben ɛ ji̱ ram mi ŋäk ɣac ɣöö. Cuŋni tëë mi nhial bun ɣac ɣöö bi ba. Ɣac ɣöö tɛ ko̱r. Kiir ya̱ŋ bakɔ cakɔ duth ko̱r kɛ jɛ cakɔ duth. Ɛ cäŋ bɛ kɔ leny bakɔ nhial kɛ käp ciekɛ jiɛŋ gua̱r rɛk. Mëë yɛ gar bar bar mëë kɛ jiɛn ɛ ya ruɔk rɛy gua̱r. Tëë yɛ jiɛ tɛn law law ka muɔl a nhial ɛ nyin kɛ käp cɛ yäp kɛ mut. Kiir bakɔ nhial kɛ yäp. Ɛ nyip inɛ bia nɛn ɛ Kiir ma yap biɛ tɛn bɛ yum. Ka yɛ bia nyɔk kɛ. Nhial kɛ bi nɛ kɛ yup bɛ kup. Ni̱n kɛ yi̱k a thia̱k kɛ ni̱n nyin ti. Ni̱n kui̱ lɔ. Cikɛ wä nhiam. Jɛn kɔn nɛy di la ba raan thok wä yi̱r kä kɔl. Wä kuɛn ni yi̱r a yɔ. Kuɛn ni Riek Machar. Kuɛn ni problem is not Riek Machar. Kiir. Kä Riek jiɛ Riek a yɔ bä. A yɔ bä la party. Kɔ ɣä na thi ŋä la thi na a yɔ jɛn a bä Juba. Kuru yɛn ma biɛ kä. Tɛ ka Juba ni nɛ ma bal puɔk. Cɛ ri tuɔ̱k la wa ɣɔn la wa ba yim mɛ. Ciɛ mɛ ni mi a mɛ duɔ̱c kɛ yom yɛ na riet jɔkɛ. No, la ju yɛn na. Cɛ na thun ta ju mɛ na lɛ ro diɛl kɛ ju. Tem dee naŋ rol ka ja, tem dee naŋ rol ka jo, tem dee naŋ rol la rol thiaŋ wee ca wee juɔc. Kiir cɛ thiek cɛ kɔt kɛ dɔmɔ gi̱i̱n pɛt. This time thilɛ mi had forgiveness. Forgiveness thilɛ. Wi̱i̱ wä ben kɛ mal. Doctor yɛ nyom te nyom wä kɔ. A mal a jɛn ɛ kui̱ lɛ wä gat duel. Bɛ mal wɛ lɛ. Bi thilɛ ruac ji̱n gat ji̱ lop. Thilɛ ji̱ riɛk. Mi go̱o̱r ni ko̱r. Bi diɛl kɛ gat ruac wä te piny ji̱ la ji̱ pɔrɔ la. Go̱o̱r ni media gɔaa mɛ. We are here. Ba wä diɛl kɛ ji̱. Kɛ gua̱a̱th bikɔ leny thi̱n kä Junub Sudan nanɛ bikɔ ku jiɔk ɛn cɔl jiɛɛn ɛ kɛ tim ɛ dee leny thi̱n ɛ biɛ lat ɛ kɛ da̱k kɛ tim ɛ mɛ ɛ ran dɔa ka yic ji̱ ram mɔ. Cikɛ dee ɣän lɔ̱ŋ ɛ leny. Ɣän kɛ wä ba mi bi̱i̱ dhik dan ba gä, tɛ dit ma go̱o̱rɛ kä wee wä thiɛl kä ba kɔn moc kɛ dit gat an ni Solomon Gatdet. Min an tɛ dit ma go̱o̱rɛ kä dit la dit South Sudan kä ciɛ man an la Chollo community. Tɛ mi go̱o̱r ɣöö mi dee nyuɔth kɔn. Ciɛ ma nan ni ja̱a̱ŋ gat kä yɛn kɛ nɛn, kɛ ji̱n mi ci buɔ̱m ɛlɔ̱ŋ, mi ci buɔ̱m kɛ buɔ̱m di̱i̱t. Ba tɛ ti ŋuan i̱ la la̱th kɛ puɔ̱ny mi nhiam ba i̱ cɔl i̱ yɔ̱ŋ. Rɛwdɛ ba wee ya i̱ kɔɔr yɛ wä ca diɔ̱k yɛ. Ba wee kui̱ ŋɔa ala wee mi nan i̱ puath puɔt kɛn min kua lat kɛn i̱ Junub Sudan na kɛ ca mi ci i̱ support kä ji̱n duɔr mi dɔ̱ŋ. Ba yi moc kɛ ti ŋuan. Mi lat i̱ yɛn ɔ tɛ thur mi a wanɛ mɛ, mi la liŋ kɔn i̱ cɔl i̱ ɛm ɣa̱a̱c a nöŋ i̱ nhial banɛ guiy kɔn yal. So cä surprise ɛlɔ̱ŋ, ko wut mi cɔal i̱ Wukuny, Doctor Wukuny ŋäc kɔn ɛ ni ba Wukuny la tɛt inan mi la ruac. Ŋäc yɛn leni ca wä lɛt yɛ ja̱a̱ŋ kä derɛ kä bɛ yɛ ca puɔth bɛ ca inɛn in dial. Sorry. What happened? Okay. Mi ci nyɛn a guam go̱rɛ dee nɔŋ kä ca yɛ guam mi nan. What happened? Mi yir lɛl cɛ rɛ block. Ŋäc yɛn leni ca wä lɛl yɛ ja̱a̱ŋ, ca wä nööŋ ya moc ɛm ɣa̱a̱c ya thurɛ mi cɔal i̱ Ɛ dee kä ala bi a i̱ ɣöö ca kueŋ wi̱i̱dɛ ya moc i̱ ɣöö kum ca ɣa̱c a wa cɔal ɛ ɛn ɛ puɔ̱n a thok puɔt i̱ ɣöö wun muɔlɛ. So ɛn mi ca jiɛc ca dɔl ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö wut mi ɛlɔ̱ŋ kuɔn jɛn cɛ thuɔ̱k cɛ nɛn, cɛ nɛn kɛ thuɔ̱k. Kɛ ɣöö jɛn thiec rɔɔdɛ ni kärɔadɛ dhar i̱. Ko tɛ rin mi gɔaa mi cɛ lat mi nan wä rut mi cɛ live video cɛ lɛp kɛ ko̱r nan yi tuɔɔk kä tum. Cɛ ni kɔn cɔal i̱ ji̱ Agwelek cɛ kulɛ ji̱ Agwelek i̱. Täämɛ yɛ dee lɛ wee ko yɛn ko̱r ɛmɛ tɛɛk kɛn nuɔ̱ɔ̱ri thiek kɛ riɛk. Riɛk ɛmɛ mi nɔŋ ɣöö bi community tɛɛk kɛn community nuɔ̱ɔ̱ri bɛ tekɛ riɛk ba rɔ kui̱ tɛɛk kɛ yɛ. Ko yɛn täämɛ nan yɛ jiɛɛk cia wä ca inaŋ rɛy lɔk yɛ ca nuɔ̱ɔ̱ri ya displace. Which mean täämɛ yɛn ba ilɛ display ba ca kul display. Thilɛ ɣa̱c ɣöö thilɛ duer mi cɛ lat duer mi lat i̱ yɛn. Kɔ cäŋ ɛ dan nɔŋ ya ja̱ŋ jiö. Yi̱n ki̱i̱r mi lo̱k jiɛn wi̱i̱ kɔ mɛ ëë kɔn tɛ̈t a yi̱k ɔ bi yuuth kɔ nyuɔ̱ɔ̱r kɔ mun a. Nuɔ̱ɔ̱ri mi go̱o̱r kɛ ko̱ra kä bäkɛ nɛy gua̱a̱ mi nɛy bi jiääk kɛ. Ji̱n puɔ̱nydu jɛ i̱ ni kul nyieen ni naar i̱ nuɔ̱ɔ̱rä. Jɛn ɛ kä yɛn ɛ la. Karɛ lat cia yiëë nɛ yɛ kä yɛn ɛ yuɔth kɛ. Kä ji̱n puɔ̱nydu Agwelek puɔ̱ny ɛmɛ pay dɔɔl, pay dɔɔl kɛ Junub kɔ Agwelek pay ɛ bä pay dɔɔl wanɛ mɛ kɛ tuɔɔk thik mɛ yiëë kɛ wun wiɛr kum puɔ̱ny bä makɛ. Kay ɛ dɔɔl kɛ duŋ muɔ̱ɔ̱n kɔ mac mundiɛn ɛ ja̱a̱ŋ cɛ wee tämɛ cia duŋ muɔ̱ɔ̱n ɛ kay ɛ dɔɔl cia yɛ bay ca tet kun bɛ muɔ̱n yio̱w ɛ Kiir Mayardit. Kɛ ɣöö ca thuɔɔdɛ ca ŋa̱c ka ŋäc yɛn mi ca cäk kɛ nɛy kɔn ɛ cɔal i̱ ja̱a̱ŋ ɛ la ji̱ nɛy ti nɛ kiɛn tekɛ midia ɛm ɣaar ca wun rial wä kuɔny. Ca moc kɛ wi̱i̱ bulu kɛ kum bulu ca gat. Ɛn a go̱o̱k wun nuɔ̱ɔ̱rɛ. So dee yɛn a kul guiy ɣöö nɔmɔ mi ci wee di̱t mi cɛ guiy gat. Wei mi cɔal wei South Sudan gat ɛ wei wa thil ram mi thuɔ̱k mi nan thuɔ̱k mi la thuɔ̱k ba i̱ jiɔ ji̱n a ji̱n dɔ̱r ca i̱ kɔɔr yɔ̱ŋ a ca̱a̱r a ji̱n ca i̱ kɔɔr nuɔ̱ɔ̱ri nuɔ̱ɔ̱ri ran kɔk. Nuɔ̱ɔ̱ri ran kɔk. Especially ciɛ ta̱a̱ nan la wa kɔn tɛmɛ den mi kui̱ kɛ Junub nan kuan wen tɛmɛ kuan nööni jɛ naath banɛ Junub ban rɔ ran nak kɛ naath ti wanɛ kɔk. Kɔn nuɔ̱ɔ̱ri an naath dee kɔk. Kɔn kɛ kam ti la gaat kɔn ti te kä dee Ethiopia. Dhɔr yɔl ma ta̱a̱r nan te kɔn kɛ force mi special force. Dee ni yun dee nɛ däkäl wee Junub. Ja̱a̱ŋ dee ni kɛ thuŋ yɛn kɛ kuɛ yɛ dee te kuɛ. But yɛn ɛ dee nɛ. Ci kɔn a dee lat ni ko̱r ko̱r pay tɛ nɛn dee tɛ ja̱a̱ŋ ni ŋuan ruac kä ji̱ duk pa diet kɔn kɛnɛ ji̱ kɛnɛ tui̱ la yuat lɛ kä yɛn yɛn a nööŋ nuɔ̱ɔ̱ri Ethiopia. Ca wä ni jiɔni ni puɔ̱ny lɔk kä rɔɔdiɛn kä kɛ cop lɔk raar kä kɛ cop thi̱n kɛ gar dee ni tëë juɔyɛ tëë juɔyɛ kä wa̱a̱t kɛnɛ tëë juɔyɛ kä pa jut tëë ca i̱ bak kɛ ni wä ko̱r. Puɔ̱ny lɔk raar kä kɛ ben. Kä yio̱w kɔn ti la ca bɛ kä kɛ ben kä wurol kɔn kä ca bɛ ben kä ni ɛ kuɔ bɛ ji̱n diaal kä kɛ wä ko̱r. Cuɔrɛ kac kac dee nuɔ̱ɔ̱ri a wä nööŋ Ethiopia. So jɛn mi ci wä di̱t mi guey tämɛ kɛ wä jɛn tämɛ juut diaal la kɔ wä kaŋ jɛn nɛ nyin juut diaal a wut jɛn ca bak. Nuɔ̱ɔ̱ri kɛ na ya ca ram ni na nɛn kɛ kä Kiir dee wä thiec Kiir a yati from 2013 up to now kɛ kam ni ɛ kul na. Ku kuanɛ na nyuɔn nɛ la kuanɛ nɛ ya bak ga nuɔrɛ tɛn. Ya ca ya dɛ ya mɛ nɛ nɛ, Title kɛ gal nyɛ ma dee Kiir Macar ya adopted wi̱i̱ kɔn kɛ 25 years lɔ wi̱i̱ kɔn. Kɔn Junubin ci kɔn a lak kɛ New Guy kɛ wur di̱i̱t nan. Duŋ ci wi̱c, duŋ ci mi la te wi̱i̱ kiɛɛr ɛ kac wi̱i̱ dee cɛ jiɛn Junub bɛ na käp kɛ buɔ̱m ciɛ bɛ kɔm bɛ käp kɛ buɔ̱m. Wun nɛy dee na wi̱i̱ a yɔ cɛ nan cikɛ dee ŋuan ɔ. Kɛ mac derɛ nööŋ walɛ kä dibap derɛ nööŋ walɛ. Kä derɛ tha̱a̱c rɔ nööŋ somewhere mi derɛ kɔn buɔ̱k kɔn Junubin derɛ kac rɛ ciɛ man i̱ jɔk. Lakin kärɛ la lɔc. Jiök na Junub Sudan. Ca ka̱m raar kɛ jalap ca dee rɔ tɛɛr ɛn kal kua̱r. Kɛ thiec ni la thiec kɛ na rɛ wur ɛ riɛw can ŋäc yɛn yɛn raar ɛ kɔn nɛ tɛk kä Makal kɛ ko̱r kɔmɛn. Cɛ jaŋ ɛ ci riŋ wi̱i̱ jam ɛmɛ di̱i̱t inan i̱ wulä ben bi yaŋ ɛ ŋa̱c i̱ dɔktor i̱ dɔktor ɛ ben wi̱i̱ wulä riŋ ɛ thar jam ɛ kä dɔktor ɛ nɛn dho̱r bar kɛ dhal ɛ kɔn jäl kɛ jɛ kɛl. I don't think wä tɛɛ li̱w nä. Mëë kä ben jiɛk a mɛ a kul mɛ. Kurial tuɔɔk kulɛ ben yi̱t nuääri i̱ ɣän ca li̱w mɛ cia kul nään nɛ i̱ biak cam no. Thiöök ni na thiöök ni na ɣöö kä na ya kul nään nɛ kiɛ ya yɛ kul nööŋ cɛ kul ben nööŋ ma bɛ kɛ cam nɛ yɛ kul ben na baŋ. Yio̱w na na rɔɔdan mun in duɔl bɛ ŋa mun nan ɛmɛ yan ci Kuoth kɔn wä kam mun nan. Dee nɛ lat ni lat dee ram mi wä ta̱a̱ jiɛɛr wä ta̱a̱ jiɛɛr dee business wä business dee ram mi wä ni kɛ dee wä ni. Ɛ jɛ ŋa lat kɛ wur in di̱i̱t, wur in di̱i̱t cɛ ko̱r go̱o̱r. Riɛk kiɛɛr ku nalɛ ku kiɛ nalɛ näk kɛ jɛ pala baba kä baba kä kä wurä min wi̱i̱ wurä min di̱i̱t la kiŋ a jɛl kiŋ min nä nɔ alɛ jɛ ram mi te di. Dee kɛ riɛk duŋ ca wä kap lɔc jɛ lɔc jɛ wä te kä kɛ wä la mal gek a. Ram mi kiɛ mi luee ɣän jiö nɛ mɛ ciɛth kɔaa kä bɛ ɣän ŋuɔ ko̱r la mal gek a bä nyiey yɛ. Duŋ kuël la ɣän kuël la ɣän duŋ yinu yɛ yɛ muc pek. Mɔ go̱o̱rɛ kɛn ja̱a̱ŋ yɛ ka̱m kɛn ŋɔc jɛ. Kɔ ci lɔc jɛ kɛn. Yɛ nɛn run diaal yakɔ kueer thi̱n yakɔ kueer thi̱n kɛ ŋu kɛ ŋu. But ni ŋäc cäŋ ɛ kɔ cäŋ ɛ na ɛn a jɛ kiɛ wur di̱i̱t nɛ nɛn yɛn ya dɛr cäŋ nɔmɔ. Pa̱ny yɛn ɛ ja̱a̱ŋ kɛnɛ yɛ ba ka̱m ni raar ɛ kɛn kiɛ ma ya̱a̱ di̱i̱t täŋ yɛ cɛ gar pal piny. Ruac ɛ pal lar yɛn ɛ nan mi bia liŋ ɛ gɔaa kä bia liŋ run. Gat tɛy cuc kɛ jɛ kɛ dee tha̱a̱ny kɛ warɛga kä ba nuɔ̱ɔ̱ri bok kɛ kɛm. Cɛ kä pal piny. Tɛnɛ yɛ mat kɛ ruac yɛ lat ɛ gat mɛ ca̱r any time dee bɛ raar ya yɛ nɛn ba loc. Ŋuɔ̱n mi duŋ ti̱i̱t mi a yɛ bi lat nɛ ya bi lat ram mi media. Mi duŋ ti̱i̱t kä ruac ɛ jɛn ŋuɔ̱n. Kä duŋ ti̱i̱t ɛmɔ bɛ ɛ jɛn bi kɔn ca kä banɛ thi̱k thi̱i̱t kɔn nɛy kɛ kɔn ɛ cɔl ɛ nɛy naath ciɛ nuɔ̱ɔ̱ri ti ku kɔn pay riɛn ɛ Kuak gan kɔn diaal inɛ kɔn ɛ ka̱m raar canɛ thil mi cɔal i̱ ɣöö i̱ ɣöö kä däm ɛ wee kuec ɛ ŋa̱n ɣöö in lɛt 24 thäbɛ cɛ wa bɛŋ ran wi̱c dee guiy ɣöö mi rɔ ni guiy. Cɛ rɛ bärɔ ɛ ɣöö kä dhɔr mi cɔal i̱ dɛl kä dhɔr mi cɔal i̱ köp. Mɛ cɛ thil ma thiaŋ a nyɔɔl yɛ ciɛ mi cɔal i̱ dɛl kä mi cɔal i̱ thɔn a liääk cɛ bärɔ kɛ bärɔ ni la ɣöö wa ran guiy i̱ pi̱i̱. Ɣöö kɛ wut in bɛn kɔn diaal an yio̱w kɛn diaal kuɔr luaŋ nɛ kɔn diaal kä ciɛ lo̱wdan ɣöö na go̱n yio̱w ɛ lo̱wdan kɛ do̱r kɛ bi do̱ran bɛ tek. Kä wecdan wec jɛ wecdan ni mi nɛmɛ ciɛ wec te kɔn kɛ kɔn ja̱a̱l jäl kɔn ɛn la liŋ kä yɔm dɛr kä yɔm yi teŋɛ kuɛ la bik kɛ thiaŋ nɛ kä mɛ yal thuk yal thuk tiɛ luc kɛ kulɛ wec yi teŋ nɛ mɛ ciɛ cieŋɛ yi teŋ nɛ mɛ yi cieŋɛ. Cieŋ dɛ kä dɛ kuany lɔw wä ber amɛ lɛw a ci ka yɔm ka ca mɔ wä kä yi teŋ nɛ yɛ bä da̱k. Cu ram mɛ lɛw dɛ kɛ lɛw. A jɛn ɛn ŋäc Jubɛ mɔ mɔ nɛn yɛn Jubɛ mɔ nɛn yɛn mɔ lɛl kɛ nɔm gɔam ya thin ya bee. Mɔ lo̱k kɛ yɛ ruac dɔktor gaarɛ a wan malɛ bä dɔktor go̱o̱r wä bɛ kä bɛ liŋ jiɛ dhol kɛ te yar kɛ Junub. Bɛ kɛn mathakiit ɛ kɔn lɛc kiɛn kɛ la luɔl ɛn ɛ dee lɛ kɔn tui̱t kɔn ŋuuni tɛ ŋu kɛ kɛ. Kä kɛ ni ɣɔak kɛ ni kɛ. Kɔc ci nɔk, kɔc ci nɔk, wan thɛɛrɛ kɔc ci nɔk, kɔc a nɔn. Bor mi go̱o̱r nɛ kɔc kɛ cok ɛn yal ɛn ɛ cok ɛ ran ɛ dee tɛ kuɛth. Ɛn wurɛ ruac. Pɛy bor ran mäni guut ɛ wä do̱r guut ma kut. Kui̱ ni dhɔr ɛn cɔal ni ɛ maŋat ɛ. Thilɛ gua̱a̱k pɛy ɛ kuɛth. Ɛn ɛ yɛ lu piny kɛ wäär ɛ kɛn ɛ yɛ bor. Mɛ yan nɛ kɛɛl yɛ ŋu. La nɛ a kɔn a nyɔk ɛ ka̱c ɛ ka̱c. Ɛ kɔc ɛ ci nɛ kɛ pɛy. Tekɛ kɛ lëër kä wa̱a̱dɛ mɛ wa̱a̱dɛ kualɛ yar kɛ nɛ nɛn yɛn ɛ dhar bikɛ mɛ wa̱a̱ la col la luak kä thit tɛn kɛ lëër buɔɔr run mɛ yiëë kɔn kɛ ja̱. Kä bɛ ŋa̱a̱ni kä bɛ na kɛ na kuɔl mɛ nyaŋ dɔ. Kä cɔɔl ɛŋa cɔɔl ɛn dɔktor yɔm. Mɛ kual la lök kɛ wal. Junub Sudan ɛ ɣöö kɔn ni lanɛ rɔ thuɔ̱k karɛ canɛ rɔ dɛn ni. Ɛ jɛn dee riɛkdan ni kä. Kä kɔn ni canɛ rɔ dɛn ni. Kɔ canɛ rɔ nɛ mɔ thumɔ. Kɛ jɛ riɛk Junub canɛ rɔ nɛ mɔ thumɔ. Kä kɛ Dee kɔn jiök in dee riet ɛmɛ dee ka̱m nɛy kɔn in, te kɔn kua wur mi cɔal i̱ Kuny. Kua derɛ kä kua kuël kɛ jɛ kä lat jɛ jɔ̱ɔ̱r i̱ ɣöö cɛ mat kɛ Nuääri. Ɛ jɛn yɔ̱ŋ ca kɔɔr Nuääri. No. Kɔn nɛy ni kɔn yɔl nɛy naath ɛ nɛn cäŋɛ dan nɛy ti ŋuan. Lɔ jɛn jiääk wä Kuny ŋu ca wä pär ciɛ dɛ gar mɔ la gar general. Wä Kuny jɛn cɛ thuɔ̱ɔ̱c cɛ ŋa̱c. Wä Kuny ɛ ram kɛl mi ci cieŋ kɛɛl kɛ Nuääri ŋäc ɛ te Nuääri wä Nuääri mi ti rɛydiɛn. Ca yi Kuny ca yi kɛn thaayɛ ba yi lo̱k la ɣän a päl gat gua̱n. So Tur, let me see, let me see. Go there. Okay, so ba tɛrɛ ipɔnɔ mɛ ci wee rɛ guam, guam tɛm irɔ lɛ go gor mi nan dee nɔŋ bä ca iguam tɛ kɔn dial. Tɛ kɔn dial a guic, but ba nɔŋ cäŋ mi dɔk. Kä ɣän tɛ kɔn jiök ɣän dee cuɔ̱ŋ guam, bak muɔ̱ny kɔn kɛ dit kä banɛ la video dan. Banɛ yugä. Ɣän dee jiök ni kɔn, kɔn cɛ rɛ mi yan ni liŋ kä däman nan ni derɛ kä, ni kɛ kuɔl kɔn. Go̱o̱nɛ jɛ wee banɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ nɛ kɔn tin te piny. Nɛ kɔn te piny. Kɛnɛ yɛ yiëë kɔn rɔ, kɛ diaal i̱ wee lut kɛ diaal yak rɔ i̱ dhɔriɛn. Nɛmɛ na rɛ i̱ yɛ wee wun kɛ i̱ ma ya di time. Mi wee nɛy wä dhɔl kɛ kɔ dhɔl. Kar mi wee mut, kar mi pɛl pɛl ma nian lɛ yäk wai dhɔk. Thilɛ mi yal i̱ wee rɛ wä lɛ jɔk. A i̱ wee tɛk ko. Mɛ ji̱ raa i̱ wee buri biba, biba. Ciɛ ji̱ dit. Panan kɛ ɣöö jɛn la kɔm la ruac ɛn lɔc. Yio̱w ɛn na dhɔk man la dee nɛ mɛ mɛ la yɛn nɛ cäŋ kɛ diɛn bia yɛ wä car wä dit. Bia car dɛ bia ni kɛ ɣöö mëë jakɔ lat kɛ wä dit. Ci gua̱a̱n ɛ cop däm. Biba. Ɛ jial jɛ man ni döny, jial ji̱, jial ni jɛ man ni döny, jɛ ni döny ŋɔ. Biba. Yɛ rɔ ka jial biba. Kar kɛ diaal bia nɛn a riɛk bä nal a nal kɛ bä gua̱a̱th thieth. Lo̱k i̱ wä kään i̱ nyuur ba diaal ki̱n ɛ riɛk riɛk i̱ duany i̱ cäŋ ni jɛ. Yɛn ɛ dan i̱ diaal nyuɔ̱ɔ̱r ɛ ya jiöc te ɣɔw ni ti pay la jiök ki̱n. Ɛn mal ɛ dee kany kɛ ŋak la yo̱o̱ la jiök. Te ɣɔw a yo̱o̱ ɛ la yo̱o̱ cia nɛn. Tamɛ lɔ yɛ di wa Africa ben ti ni ji̱ yɛ. Tɛ ram mi kuɛɛr ma ni kɔn wul ruac. Ci ri ca kɔn bi naŋ ni. Mɔ gat kɔn kɛ thɔk. Biba. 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 Ay wä te ko̱r. Ay wä te ko̱r. Biba. Mɔ gat kɔn kɛ thɔm kɔ ba mi lat kɛ ba kul lɔŋ kɛ. Thil ram mi kuëth bi ci duel bi bɛ kuëth kä Kuoth kac. Viva. Teddy, welcome. Hello? Yeah, jɔɔdɔ malä. Malä di, malä di, welcome. Before kiri show kiri ɛn a gä, nɛnɛ ɛn show du tɛk 11 people ɛn täämɛ. Mɛn tɛk a riet ma go̱o̱r ɛn ɣöö dee la̱t nɛy tin kɔn in te guic. Yeah. On your behalf, on behalf of the show in the background, which is Arjali, ciɛ duundu, ɛ duundan mɛ diri nɔŋ raar, dee nɛy diaal dee bä guiy. Kä dee nɛy diaal dee support kɛ some. Tɛkɛ mɛ kuɛykɛ nɛ kɔn tin kɔn in te guic. Ŋan cä gɔ̱a̱r thi̱n ɛlɔ̱ŋ ɛn täämɛ ta̱a̱ ruac ɛmɛnɛ anytime. Cäŋɛ mɛnɛ ɛn täämɛ. Cä gɔ̱a̱r thi̱n ɛn ɣöö nɛ kɔn diaal, they need to stop. Ɛn ɣöö ba duɔ̱ɔ̱r mɛ gɔaa ba ignore. Gui̱i̱ni raan kä thilɛ tham mi thäpɛ. Tin kɔn ɛn läri, ci na thiec ɛn ɣöö muɔ̱ɔ̱ŋ ɛ tham cä rɔ wut ɛn lä dɛn thaŋ. Is not your character. Ɛ bɛ raan tɛk ta̱a̱dä. Min ci lɔcdä nyɔk kɛ juɔ̱ny min bi ben ŋa̱ rɛy ɛn täämɛ. Ɛn jɛn wä nɛ ŋän dee thiec ni nɛy tin kɔn te guic. Nɛy da̱ŋ wäl, nɛy da̱ŋ wäl ɛn täämɛ te guic. Dee thiec ni kɛ kɛ män walɛ kɛ wuni. Kä kɛn kɛ ŋa̱ni, kɛ nuɔ̱ɔ̱ri walɛ kɛ ja̱a̱ŋ, ŋuan ni ja̱a̱ŋ thi̱n walɛ ŋuan ni nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛn täämɛ ci di̱t ni ɣöö nɛnɛ canɛ tekɛ a lot of division. Alɔ tekɛ nuɔ̱ɔ̱r weu mi ci dee mɛ tuɔɔŋ ɣöö dee cɔɔl raan kä kɔn. Ɛn raan mi tekɛ mi jiäk ɛ gua̱ny jiäk ɛ thi̱n ɛ mi go̱o̱r jɛ. Ŋot ɛ kɔn ɣöö ram mi ci jɔɔny kä cowdu ɛ nuɔ̱ɔ̱r. Ɛn ɛ up to him or up to her. Kä min dan ɛn bi naŋ kä min cɛ nɛn. Ŋa dee lar viewer in the background tin kɔn te guic. Ɛn ɣöö yɛn ɛ in te guic. Gɔaa ɛn ɣöö dee rɔ support ba rɔ dan uplift. Kɛ thok kawani ba rɔ kap nhial 100%. Mi thil yio̱w ri go̱o̱r ɣöö ji̱ ɛn jɛn ɣöö bi raan bi ɛmɔ ɛ tham. Okay. Kä mi tekɛ contribution mi ji̱n friend kä thar jali, please pay attention. Please. Mi ci notification ci jek, you need to contribute a little bit. We need to step it up. Because jɛ na wala ja ga kan tun kɔn cɛ gɔrɛ yɛ ŋɔnɔ. But ŋɔŋ a lɔcdan wä na. Kɛ na gui ba kä ti kɛ nɛy ti ŋuan kä thil ram mɛ ri̱c. Guɛy yɛ ŋuan ɛ wuni thi̱n duŋ mä kɛ män dee tha̱a̱ŋkiɛn dee lɔcdiɛn tɛth kɛ ti min da̱a̱n in dɔ̱ri nɛ wänä. Ɛn ɛn täämɛ. Kualɛ kui̱c. Kä ŋa dee wänä nɛ before kä ri show kä ri nɛ gä. Dee wänä nɛ kɔn diaal, our interest wɛ kä ji̱. Because we don't know how we can help you, but ɛn jɛn wä one, two, three, find us. Ba rɔ lɔ wä com kɔ kɛ dɔŋ tɛk ram mi thil motivation ɛn wä kɛ dɔŋ dɛ participate kä thar jiali. Ba wä cop ram mi dɔŋ ɛn jɛn nɛn yɛ mɛ. Mɛ la guɛy yɛn wä bä gua̱a̱r ram mi dɔŋ ba naŋ ɛn wä bä riet. Dee la rɛ kɛn nɛy tɔ̱tɔ̱ tɛ ŋuan mɔ. Ca rɔɔdɛ dee loc kä rɛw. Latdä ni ɣöö nɛ thilɛ mɛ dee nyɔk kɛ cieny kä tha̱a̱ŋdan tekɛ ji̱ kä program. Ɛn ɣöö nɛ lɛlɛ nɛ nɔ gɔaa. But ɛn jɛn ɣöö nɛ Biewniku tin kɔn in guɛy kɛ ji̱ tin ci ben. Bikɛ dhil contribute by any mean kɛ run. Kɛ mɔ bi tuɔɔk muɔɔl ɛmɔ ci ram mi ŋäcɛ. Kä ciɛ tuɔɔk kɛ gua̱a̱m yi wä ciɛ jɛn walɛ tɛthin. But ji̱ ram mɔ a humble person mi ci diɛɛr. Aŋa kɛ nɛy da̱ŋ rɛw, you still go ahead and proceed the show, which is something mi cä nɛn ɛn ɣöö bɛ jɛ. Yeah. Jɛn la makɛ kä channel wei dee channel la dee päl wei a ibu. Jɛn la nɛn yɛ rɔ jut kɛ käm. Ci wei cä kɛ go̱o̱r bä dhɔm mi ti ma kɔw kɛ. Cäŋ kään kän kä nɛ kɔn kuan lɛ motivate tin kulɛ te ko̱o̱r bi lɔ jɛn bɛ tɛɛr kɛ la guɛy kɛ kɔn nɛn ɛ te kɔn wi̱i̱. Te ram yi gɔ̱a̱r ɛn ni nɛɛr kɔn ni ŋɔ köp ɛ green tɔn. Mɛ raan naan käŋ gat te ko̱o̱r te gui̱i̱ te kɔn kɛɛl kɛ lɛ juɔy te gui̱i̱. Ɛ ti lɛt kɔn kɛ kuan kɛ moc kɛ moc. Kɛ wä ba rɔɔd jɛn cop. Cäŋ ci raan a moc kɛ thɔm a lak ɛn mi nhɔk nɛy te piny kä nhɔk mi lat kɛ nuääri. A bi derɛ lɛl kɛ bi gat kɔn bi kul tekɛ mɔr. Yeah. Thilɛ ma dɔŋ ba nyɔk kɛ lat ni jɛn ɣöö just continue. Wur yɔlɔ Solomon Gadet, ram kɛl mɛ yan a pal pɛn kɛn diit in dan. A la liŋ ɛ wi̱i̱ lät every day. Ɛ my Bluetooth bä kueŋ. A wä nuɔri kɛ nikä, nuɔri kɔn kɛ nikä. Kɛn täämɛ nuɔri tin te kä US kɛ nikä. Cɛ jɔɔy ɛn ɣöö nɛ ca kɔn nyuɔth ruac mi di̱i̱t ɛ wur in yɔl ɛ Solomon ɛn ɣöö canɛ wä ni. Ɛ nuɔri i̱ thuɔɔ i̱ thuɔɔ kä nuɔri jɛ diɛn ti ti la kɔn young people. Dee kɔn dhal ɛn ɣöö banɛ decision banɛ make. Ɛn jɛn ni cɔl ɛ legacy kɛ thɔŋ. Ɛn panan la moc ɛn a kɛ mi ba wä ca lɛɛr. Ɛn täämɛ Gadet cɛ wuɔth nɛ ni diaal less and less. Ca bɛ nyɔk kɛ nya̱a̱ ɛ wur yɔl ɛ Gatkuɔth. Gatkuɔth Lar Jɔr. Gatkuɔth Lar Jɔr. Gatkuɔth Lar Jɔr jɛn ɛ Kuoth tɛk kɛɛl kɛ ram mi tiit ni nuɔ̱ɔ̱r. Kä ba kɔaŋ ba math kɛ da̱w nuɔ̱ɔ̱rä. Now it's happening. It happening again. Dee wen nɛ kä viewers, they need to watch out. Mɛ ji̱n nuɔ̱ɔ̱r, mɛ ji̱n wut. Ɛn täämɛ ca lɛ leny ni kɔn man, kɔn wuni. Kä United States. Correct. Everywhere. Mɛ lo ni wuni kɛ nikä. Dee cuɔ̱ŋ wanɔ. Dee wä, thank you. Thank you, thank you, thank you. So dämanan, derɛ mi gɔaa. Ɛ kam kam gaa ɛn ram mi tɛ mi go̱o̱rɛ latdɛ. So bi rɔ kueth bi ɛ jak. A good point. Ɛn music. Viva, viva, viva. Ai wä tɛ kor. Kamɛ wä yɛ di wä kä yɛ, you are welcome. Mɛ ta̱a̱ ya lɛ bɛ kiɛ ma ya. Ber kɛɛl ka bɛ lɛ, ber kɛɛl bɛ nɛy kɔn jɔl ni. Ɛ lɛ video. So ber kɛɛl bɛ nɛy nɛy tɛ nuɔr. Yɛ kor. Kor mi kɛ pɛl. Ca cɛn dɔŋ. Ɛ jɛn ni dɔŋ bia i̱ ca cɛn dɔŋ mi wia nyuur kiɛ ba ya bi rɔ a dee ti dɔŋ dee nyuur dee ti dee ti pɛl dee ti ti wä jɛ pan wä bok kɛ kam. Cɛ kɛ ga̱a̱r a dɔŋ. Kɔ kɛ yɛn a nɛ nuk a banani tɛn kɛ ti la kɔk la kam rɔ kɛ. Ɛ jɛn ni dɔŋ bi yɛn bia nyuur dɔŋ dee ti yɛn a ca. Ɛ cɛ yɛn ɛ wä bia nyuur bia ina. South Sudan ŋa bɛ kä dɔw yɔt ŋa kä yiëë kɔn. Ka rɔɔn diaal te piny ya wä thiee. Kɛn tin dee ni ɣaa pek ka diaal ni ɣaa pek ka kɛɛl. Thilɛ mi ka yiëë ni jɛ. So ɣän dee kɔn jiök ɣöö wec Nuäär, panani kɔn yɛn dee Kuoth tɛɛkɛ kä kɛɛl ɛlɔ̱ŋ. Ala ɣöö Kuoth gua̱a̱th bi raan cuarɛ bɛ cam, la Kuoth da̱a̱ tɛɛkɛ kɛɛl. Kɛ ɣöö jɛn ɛn cuarɛ, kä ŋäc la ŋa̱c mɛndan la ta̱a̱ kɛ panan dee kɔn dee la ti ji̱ cuarɛ kɛ thɔn mi tëë la cuarɛ mɛndan la ŋuɛ̈tni. Cuarɛ tɛkɛ derɛ kä tɛkɛ duɔ̱p da̱ŋ rɛw. Te la raan duɔ̱ɔ̱r a kɛt kɛ panan cä ta̱a̱dɛ kɛ ta̱a̱ jiɛr mi cɛ ben wi̱c, yɛn däŋ ta̱a̱ jiɛr kɔn wi̱c Junub, ta̱a̱ jiɛr palä, ta̱a̱ jiɛr kiɛɛr, ta̱a̱ jiɛr thɔɔk pa̱ny mi cɛ ben wi̱c. La jiɛl wi̱c cɛ bɛ jal kɔɔt kɔɔt wec bɛ rɛy dɛ wi̱c min dee nɔ wi̱c, min dee go̱r, min te di gua̱a̱dɛ dukan lɛr tekɛ na lɛr tekɛ customer thi̱n ti dee nyin kɛ kɔ bɛ kɛ guic kɛ diaal bɛ kɛ ŋa̱c ruut bɛ na mam. Jɛn irɛ panan dee rɛy na. Yal kɛ community ni ti lɛl cɔk ŋuk kɛ diaal bɛ kɛ guic. Bɛ nyin kɛ wä ruɔw kɛ diaal bɛ kɛ ruɔw, bɛ kɛ ruɔw kɔ panan bɛ liwɛ ram mi jɛn. Cɛ go̱r bɛ na kɛ dɛɛrɛ bɛ ben bɛ yi kɛ dɛɛrɛ no bɛ wä nööŋ kɛ rɛy di̱i̱t mi la wä kuɛ wec moc. Naŋ jɛ biɛ wi̱i̱ yɛn mi com mɛ ni ji̱ kä kɛt ni ti. Solomon di̱i̱t ɛmɛ mɛ yɛ kɛt tɛkɛ word kɛl mi te rɛy di̱i̱t liɛŋɛ jɛ gɔaa. Ɛ jɛn ni kɛn nɛy ti kɔn ti car kɛ jɛ ɣöö ba Nuääri ba yɛn nä. Kɛ cäŋ di diɛn bi kɛn i̱ car cäŋ dɔŋ. Mi wä wä nyuuth. Te mi mëë näk kɛ Nuääri ci kɛn i̱ car Kiir Mayardit te mi kä rɔaadɛ. Mi la nɛn ɛ jɛ cɛ riŋ jɛ kɛt mi na nyuuth cɛ Mayardit mëë cɛ wä lat kä Mayardit pan kä jɛ. Ci mi dee la ram tekɛ ɣöö ci wi̱cɛ jɛ jiääk mëë jɛ tok cɛ nyuuth thi̱n i̱ ta̱ŋ yɛ rɔɔdɛ key. Kɛ nɛy diaal ëë wac kɛ ŋuam kɛ jɛ ma̱a̱c kɔakɛ jɛ duut kä wakɛ rɛy ma̱a̱c i̱ gueri wän kɛ Nuääri kɛ chemical ti la ca pɛ. Dämi cɛ loc jɔw cɛ luny kä jɛ la cär thi̱n la päl ni. Cä guut cɛ jiɛk ɣöö dee guut di kä ruac ɛ bɛ bä lat cɛ ŋi̱i̱c gua̱a̱mɛ. Ci ruac mi ɛn mi ciɛ buɔ̱ny cɛ ku nɔɔ cɛ ku lath lät. Cɛ buɔ̱ny cɛ wec dee jakä tɛɛk kɛ mal. Kä cɛ South Sudan dee jakä tɛɛk kɛ mal. Kä ruac ɛ wec lat mɛ wec lat buny ɣöö ɣän. Tämɛ cia wä moc kɛ riɛk kɔ jɛn kok mɛ ya käp ci buɔ̱ny jɛ na luäk. Ka buɔ̱ny ni ɛ kɔn luäk a ri ca dee lɛ käp ni kok kä rɔɔdɛ. Ro̱ŋ nan bɛ li̱w dee yɛ la ni kɛ lak kɔ buɔ̱ny ni kɔn ɛ kɔn ɛ jɛ yi te kä Ethiopia. Mi cɛ wee luny nyɛ min cɔal i̱ dee nan la puɔ̱rɛ ni ko̱l yaŋ pay nä pɛ thil piny. Yan bi na kulɛ jal wi̱c ɛn puɔ̱r li̱i̱ cɛ ku wuɔth bɛ kɛ ti bɛ kulɛ ŋuɔ̱k. Kɛ ti bɛ mi wi̱i̱ ni ko̱l yaŋ mi pay nä. Gua̱a̱th dee ku pin dee yɛn ɛ guic ɛ ɣöö ci dee mäni Uganda. Ci dee mäni Sudan. Kɔn ban border banɛ gäm Nuääri ti diaal ti bikɛ ga̱r a rɛy thok. Kiir kuɛl ɣä ka̱r buur yɛn bä wur Kiir. Doctor Abiy kuɛl ɣä ga̱r ni Nuääri te kä Ethiopia, Nuääri buny ti kɔn gaŋ ro̱o̱ buny gaŋ wec buny kɛn kuɛl ɣä ga̱r ni raar wala kɛ Nuääri Ethiopia kɛ Nuääri South Sudan. Kɛn bä bi ɣöö wur jäŋ a yɛ rɔɔdɛ moc mi kärɛ duec mëëdan. Kä Nuääri ya wee mi pen ni tuuk thar ji̱. Ɛn cä wä ben ɛ ya bä ri̱t ɛ jiäk la nyiek kɔn la ba bä kui̱ kɛ jɛ. Mi pen ni yɛn To̱o̱ tharɛ ji̱. Mi bi moc riɛk bi jak kä ɣöö tëëkni bɛ jiääk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n bia ni̱ni kɛ wäär cam mi kuän bi car kɛ mëë ci lat ɣöö jɛn bɛ wä guut i̱di. Nɛmɛ cɛ loc puɔ̱nydɛ ɛn wur mi yal Kiir Mayardit. Kɛnɛ dee diaal ëë kɔn na ŋuɛn mi pi̱i̱l i̱ dal ŋa̱a̱n i̱ diaal kɛnɛ tɔ̱ diaal. Yani wany ɛn ni gölä nɔ nɛmɛ yɛ bä pɛm ni däärɛ ga̱y ni däärɛ mi nan ni Kiir Mayardit. Wee ti ca ti a rɔ liɛl ëë luäŋ kɛ luuli wee kɛ ɣɔɔ. Tämɛ bɛ cik cäŋ ɛ dan kɔn luny jɔw kä South Africa. Mɛ jɛn ɛ wut kɔn South Africa wee kɔn bi ya kɔ luäk kɛ kap wur yɔl i̱ Doctor Riek Machar unless cakɔ ben kä United ci kuäär mi ji̱ di̱t i̱ cɛ ben. Tëë la dämɛ nan dämɛ nan ni gal kɔn ɣöö the owner, the queen, the champion of South Sudan. Ɛ ram mi dee bi ciɛ wä lɛ la ɣöö pal kun na la bä ŋa̱r kɛ jɛ la ni rɛɛ ka yal yɛ wä la la South Sudanese. Yɛn wi̱cun tëë bɛ guic. Wi̱cun tëë. Kiɛ mɛ ya̱ jɛ kɛ 2001 wala 2003 mɛ ya wä jak kɛ jɛ derɛ wä ga̱a̱y. Derɛ dhɔl yɔl i̱ lik i̱ tëë derɛ wä derɛ wä ɣöö ci jɛn wä jal i̱ cuŋ ciɛ kɛ bal yani. Ban ti nööm mi tek kä mathap mi tek ni kɛ 200 mil. Yɛ jɛn diaal yɛ thär yɛ dup kɛ liak. Ka̱c mi liɛŋ nɛ na ram yɛ lɛ tɛɛkɛ dee mi anaŋ ki̱ ka ya̱t yɛ wä yɛ mɛ yɛ käp kä ɛ ga̱a̱c. Kä Doctor Riek muɔr muɔr. Ɛ jɛn ɛ da̱k mi cɔal a Fana kä mi yɔal ɛ Blue Nile. Mi bo̱o̱k jɛ la mi kɛ tham ya guɔ wi̱i̱ muɔr. Mi no̱o̱ŋ muɔr muɔr kɛ li̱w piny muɔr muɔr rɛydɛ kɛ tɛ̈r diaal rɛydɛ. Te ta̱a̱ gɛr kuɛ näk a nuɔ̱ɔ̱ri walɛ ci ma ya̱a̱ ti te thi̱n. Te ja̱ mur te thi̱n. Te mi cɔal lem tuɛk tuɛk kä cɛ mɛ kula ci bi yɛn ja̱a̱ŋ la cam naath te thi̱n. Te yani kɛ te a da̱ŋ wä rɛw ti te rɛy kɛ ti bɛ kɛ. Ɛ wi̱c lɛl a ba lɛl wä lɛ ɛ cɛ mi jɛ lɛl ba mɔ wä lɛl bi nyiek wä lɛl yɛn ɛ kɔn man dhɔr ci ni yɛ gaal bi wä ɛ ca lɛl nɛ riɔm ca gaal South Sudan dee nɛ cieŋ kɛ wä ya riɔm ca jɛn kɔn diaal yɛn ɛ ci yɛn ɛ yaat kɔn puɔt gaal. Wi̱i̱ liŋ yɛn ɛ gɔaa yaat kɔn yɛ yɛn ɛ puɔt ca lɛ dee te raan tɔt dee te kɛ yɛ. Thilɛ yɛn wut di̱i̱t ɛmɔ kɔn a luee wun nɛmɛ cɛ gɔaa cuɔr raan nä. Ya̱a̱ kɔn yɛ yɛn ɛ puɔ̱t cɛ thil a lɛ thar tekɛ yɛn kä kɔn diaal. Kua wut, kua ciɛ, kua nyal, kua wur bi di̱i̱t canɛ dee tekɛ yɛn. Yɛ ya̱a̱ kɔn puɔ̱t wut wur di̱i̱t ɔ jɛn. Ya̱a̱ Junub Sudan ɛ wä bɛ tekɛ yɛn ti thi̱n walɛ ɛ jɛn. Ɛ wä bɛ tekɛ yɛn ti te tekä ɛ jɛn. Ɛ wä bɛ tekɛ tɛn dee ti bi la bä ruac ɣa̱a̱ raar kua mɛ kueth kɛ jɛ. Duŋ kärɛ UN dhany kɔn ɛ ti ya̱a̱ kɔn ɛ nööŋ raar ɛ UN. Lakin gɔwa kui̱ mi nan lɛl. Wan tëë gä dum kui̱ lɛ tëë jɛn a kula bi lo̱c thuk mɔt. La mi kui̱ lɛ näk yɛ wä lɛ tɔ̱ ram mi gɔaa. So kä dee kɔn jiök thurɛ mi nan go̱o̱rɛ mi nan kä derɛ wanɛ mɛ kɛrɛ kärɛ go̱o̱rɛ ɛ bɛ rɔɔdɛ bɛ rɔ lɛ. But nɛk dɛ ba go̱r ba thɛ ba nyuɔ̱th kɔn. Ɣän i̱ jiör kɔn ka nuɔ̱ɔ̱rä. Ti kɔn tin ca kɔn cɔl kɛ wuk kuny ɛ yɔ̱ŋ canɛ kɔk. Dee kɔn jiök ɣöö mi canɛ nɛn ca support jɛ rɔ lat kɔn ca support ɛ ŋa̱a̱ni. Ɛ lɔ jan ci di̱t ɛ ca dee bɛ support. Am cu kɛ ma bä ni wä kɛn kɔn kɛ go̱o̱r yɛn do̱r Junub diaal kä bä kä kɔn wuk kuny cɛ kɔn ti la lat ɛ. Te ni kɔn ɛ la wä ci ni ka lat. Kä jɛn bä ba wä kɔn kɔ jɛn ciɛ nuɔr kɔ mi wa ba yɛ nuɔr ba wä muɔc ni nɛ kä support wä kuny ram kɛl mi cieŋ kɛɛl kɛ nuɔr nuɔr cɛ ŋa̱c. Ŋäc pek nuɔr wä nuɔr mi ti kɛɛl kɛ cuŋ kɛ kɛɛl la lɛl kɛ na di ŋäc. So dee ca cɔk kɛ jam cua lɛ yäŋ a ca wä muɔc ni kɛ ɛm ɣaa ya muɔc kɛ bi bulu ya muɔc kɛ kum kä ca gat. Ɛ nɛ ti kɔn di lɛ support yɛ wä lɛ. No. Wä kuny. Yɛn tämɛ tɛɛt kɔn ti piny yɛn tämɛ ti la kap kɛ kap ti kɛ ciötdɛ. Kä la wä ay gat gat mɛ cuɔn ɛnɛ kä mɛ la ran kuur jal wä kuny mɛ la. Lɛ na thuɔk nɛ di liu ti puath mɛ ni wi̱c ciɛ nɛ wur mi la lɛ. Wä lo̱c ka wä kuny ŋa̱c yɛ wä rɛy tɛɛt tämɛ tɛɛt ŋa̱c kɛ ŋɔa. Ɛ jɛn wut bia thäkɛn ni ba replace wur mi yalɛ ba replace wur yalɛ. Kä dee kä wur cɔal i̱ wä lo̱c Thabu ci tɛɛt kɔn. Wut diɛn kɛn tɛɛt ɛ jɛn wur yɛl wä kuny inan. Doctor wä kuny inan jɛn wur inan bi tɛɛt bikɛ naŋ raar. Rɛy community diɛn mi cieŋ thuɔ̱k ciɛ ŋi̱i̱c. Cäŋ mi nɛn yɛ kueth yɛ cäŋ yɛ nyam yɛl i̱ Derɛ kä Canada. Jɛn na kä kɛn diaal raan a ɣöö ɛ ja̱ŋ mɛ tɛt ɛ ŋu na jɛ. Nya ma di bi jiɛ ɣöö bi ɛ tekɛ ci nya ko̱o̱r kɛ kɔ mɛ na nya kɛ luee kɔ nɛy di ŋäc nɛy kɛn kɔ cakɔ cä tekɛ kɛn tɛt tɛt duŋ na liŋ ruacdɛ kɔ ta̱a̱ mac kɔ liŋ ɣöö tekɛ kä Agwelek ti ta̱a̱ tɛŋ wänä kɛ members ni la gui̱i̱kɛ. Ruac yɛ lar kɛ cäŋ yɛ kakɛ yɛn yi wä Kuba. Ko̱r ɛmɛ cäŋ bɛ tuɔɔk nɛy gua̱th nɛy da̱ŋ rɛw kɛnɛ bi tekɛ bi tɛm ɛlɔ̱ŋ. Tin bi rɛy käriɛ bi tuɔɔk kä Kuba ti cɛ wä ti kɛ tɛɛr. Tin bäni kä kun ci nɛɛni ca ŋäc jal pal ni wa no̱o̱ŋ ni kä derɛ ni kä dhɔr cɔal ni kä mi yɔl kä dok. Ti kuec kɛ dhɔr mi cɔal ni dhɔr yɔl jɔŋ lɛy cä lɔw dee ku jay lat kuec kɛ jɛ ca kä wä no̱o̱ŋ ni wa kɛ yɛn special force. Ay wä nööŋ ay bä nyuɔr kä Kuba. Tëë di tɔ̱ duŋ yɛ ruacdɛ liŋ cäŋ inan yadɛ liŋ. Ka kärɛ mi la liŋ cia rɔ thac. Tɔ̱ guɛl bä wuur paat cia ku li̱w. Dee luŋ luŋ. Ci tɛɛdɛ nɛy diaal ɛ ci thɛr ba̱a̱c. Ciɛ ŋɔac dɔɔr i̱ wä li̱w. Kɔn dɔɔr duɔ̱c cän inan ciɛ dɔɔr mi dee wä thɛr ba̱a̱c. Ni ɛn lɔw wä kua cɔl i̱ lɔw tin ti pith rɛy lɔw bä. Ram mi käc mɛ jäl riawɛ. Ko̱n dɔɔr inan nakä ji̱ rɛw. Jɛ ba thi̱n. Kä tɛkɛ ley rɔ̱kiɛn bä ti ti cam. Kä yɛn nɔ tɛy di tɛy ni mɔr in kueth na dee na kueth tam tam. Inɛ ina na kɛ cɔk ina na ni ji̱ Agwelek. Ma yiëë kɛ dämɛ kɛ Pangak ca tɛt karɛ Pangak tɛt ram yikɛ na. Ay wä yɛn a näk mi bia ŋa̱cni ba yɛn ɛ la wi̱c wun la kac ti mɔr mɔr ɛn. Ay wä yɛn a näk. Ay wä dun nɛn a dee na thuk. Kɛ ɣöö nɛ kä South Sudan. Nɛy ti ŋa̱ckɛ ji̱ luk ɣöö ŋuc baaŋ walɛ mɔ. Ɛ lɛ ti liɛc nɛ ɛn derɛ mɔ mɔ yaat derɛ ruɔp tɛ biɛ la̱a̱n kɛ ji̱ ay ɣöö ti nin jäl ɛn wäär kɛ wäär ɛn cäŋ. Ji̱ kumɛ ti ŋuɛc kɛ ni gua̱th yio̱o̱ ni dɔlɔr. Ti mi nɛn kɛ ji̱ luk ɛ ciöör nɛn kɛ ni dɔlɔr mi a ci kiɛ go̱l ɛ bia kɛ bia da̱a̱k ti ba ŋɔc kɛ diaal ni ɣöö ŋuc yio̱o̱ kɛ ni ji̱ luk kɛ yɛn i̱ wä thiec dee yɛ ji̱ luk täämɛ ɣöö ɛn Junub Sudan ni la bäk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kual kɛ ti diaal ni kɛ ŋa̱a̱ni ca lɛ ŋa̱c kä wi̱i̱ wä thiec ji̱ a ɣöö dee i̱ diöör. Ci ram ɛ ben raan China, ram ɛ ben raan India, ram ɛ ŋa̱c kɛ kɛ diaal. Ti ca kä mat rɛy däk ti kuël kɛ da̱a̱k kä kual kɛ thɔɔl kä kual kɛ ŋu ŋa̱c kɛ kɛ. Ɣöö nɛr kä Junub Sudan ɛ IO people. Ciɛ mi cɔal i̱ SSPD put wala SSPD ŋu. Mi a rɛy ni liɔm ma ti diaal jɛ i̱ Uganda thi̱n, jɛ i̱ Congo thi̱n, jɛ i̱ mi cɔal i̱ Kenya thi̱n, jɛ i̱ ŋa thi̱n. Na ya kɛ liak thiekɛ control in den ɛ Kiir la ram a jɔr kɛ puɔt lat kɛ diel kɛn Kiir dɛy. Ni ɛn wuri a puɔl naŋ ɛn thiec jɛ ɣöö puɔl ti kɛ control dee Junub, thilɛ control dee Junub. Puɔl wuri a puɔl naŋ. Jälɛ jalɛ group de mi tɔk de tekɛ jɛ kɛ jɛ kuɛ control. Wala kuɛ Tiger control, wala kuɛ ŋa control. Nobody control under their thilɛ ram. Kɛn diaal dee rɛ diɛn jɔk ram kɛ yɔt kä Kiir diɛl yɛn kɛn Kiir kɛn a rɛ. Kä rɛ dee kɔn jiök wee gua̱a̱r kɔn mɛ ci nɛy la thiecɛ. Malɛ di̱t nɔm, malɛ di̱t. Good evening, Monica. Ɛ evening kä nɛy thiaŋ. So mɛ ci nɛy la thiecɛ lɔŋ ɛ kɔ wei ɛ la cualɛ wei. Wei ciɛ bi ja̱a̱r yɛ kɛ diaal ɛ la wa yɛ guey yɛ la wi̱i̱ lɛl kɔ ram mi cɛ kään bɛ ka̱c moc duɔ̱ɔ̱r ci lɔc bi jiɛk kɔ lɛl ni wei kɛ ci na ci la na ku na ku kɛ push ɛ wä mi go̱o̱ri la ji̱n. Jɛn bi na push bi na jiök biaŋ wänɛ jɛn ɛn ɛ jɛn bi gaak na. No. Kɔn mi lɛ ni kua mɛ lɛ nɛy ni tëk nuɔ̱ɔ̱rä kä. Tëk nuɔ̱ɔ̱rä, jɛ lɛ nɛy ni yɛ kä. Ci yɛ tëk nuɔ̱ɔ̱rä jal, la dee kä Meri, la dee kä, la dee Nyatai, la dee kä Kinyɛ, la dee, no, la dee kä Kui̱n wä Bor, no. La dee kä wecdan. Mɛ canɛ lɛ cäŋɛ dan, kä yɛn ɛ nɛn ɣɔɔ Kuoth wec tɛ thi̱n kui̱. Kuoth kärɛ kɔn puɔl. Ci ŋu tuɔɔk i̱ köö yɛ bi pɛl. Cap diaal dee kɔn ɛ te cuuc. Cikɛ lɛr kä duk ka̱n cuɔ̱ŋ bum cäŋɛ dan ni dan dee yori ŋä gua̱n tɛɛr. Ŋa̱a̱ te pay daak nyɛri tiɛn dee nɛn dee kɛ wä yar kɛn ji̱ lɔɔrä ti diaal. Kɔn ɛ kɔn a cɔal kɛ ji̱ lɔɔrä a ker ji̱n ci do̱r mi cɔal ɛ wei yɛ mɛ yar a mɛ muɔthin a ker ɛ bay cɔal a ker ɛ muɔthin ɛ cay. Mi thilɛ ji̱ ca tin kula kiri. Ka kiri buɔ̱m dee ca nɛnɛ kuɛ ba liööm. Kumɛ dee kiɛɛr kɛnɛ ba liööm a iwu kuɛ gui kuɛ make sure kap ku kap ku bi ɣɔɔ kap kɛ thaa dhiec kä kɛ thaa bäkɛl thaa ban wä rɔ yiëër. Cup kɛ yɛn nɛnɛ dee thilɛ wec kap kä kuɔr. Ɛn ya yɛ ya bän ya yɛ rɛy diɛɛr bä la lat kɛ nyiŋ ma. Yaŋ dɔw thɛl jiök gɔ̱n da̱a̱ ci kä ŋa̱c ni mëë wä kui̱ kɛ lia̱a̱ la kui̱ ji̱ mëë dan cɛ tuɔɔk wä kui̱ kä bä ca kɛ bi lia̱a̱ kä kuɔp kä rɔ. Ba kɛ lia̱a̱ gua̱th in diaal. Do̱r te thilɛ mi yɔt a ɣöö bi na ŋa̱c thilɛ ŋa̱c. Ɛ go̱o̱ri mal bi wä kä Jubɛ. Gua̱a̱th te Doctor Riek thi̱n bi wä wee rɛn gua̱n malä ya mal tɔ. Go̱o̱ri ni ko̱r bi ga̱a̱r jɛn rɔɔdi bi kɛ jɛ. Mɛ ka̱c ɛ nɛn wanɛ mɛ kä wur mi cɔal i̱ Maboth Dhɔl. Bo̱o̱r kumɛ. Kä bä cɔl i̱ bo̱o̱r kumɛ. Wurɛ. Yɛn ɛ wur mi cɔal i̱ Gatkiŋ Tol Ciɛ kɛ wur mi cɔal i̱ Wä Nyiëë. Kɛ gat i̱ cɔal i̱ Patuɔt. Patuɔt. Gat. A yɛ lath nɛmɛ Kuɔth cɛ raan a luäk kɛ rɛw. Kuoth. Ɛn ëë kual ɛ lar ɛ yamɛ dan yamɛ yɛ kac dɔɔr gua̱a̱k ëë ci nyin kiɛ riɛɛr kɛnɛ däman ëë muul mɛ ya muul a lɔ ɣäcni. Ca lɔ ɣäcni derɛ ni ca lɔ ɣäcni cual ëë cɛ lap. Kɛ jiök ɛ jɛn i̱ ba kär car mɔl kɔn ɛmɛ duundu lɛr ɛ duun mɔl. Kɛnɛ ya ɛn ɛ ci tuɔɔk kä yɛ kamdun kɛ UPDF. Ca yɛ jiök yɛn i̱ bia ku luɔth lɔw wä yɛn gaa lɔkä. Ca yɛ nööŋ mɛy kɛ juɔk ëë ci wä mɛy dee kɔn kɔ mɛy dee nööŋ kɛ. Te nööŋ kɛ gat te kä wa̱a̱ mɛy dee yikɛ mɛy puɔl naŋ yikɛ mɛy ji̱ diɛn kɛ mɛy dee kɔn dee kua disarm kä jalap kä mɛy cɔl i̱ di. Jalap mi te bä kä cumal dee juɔc kɛ dam thiriɛ kɛnɛ ya nööŋ kɛ. Duundu cɛ rɛ ni ɛn kɛn duŋ, lɛ anan cɔal i̱ kam cɛ rɛ kɛn ji̱th i̱ yakä. Kɛnɛ gat man i̱ muul kɔ ya jɛn ɛ wur mi pɛn mɛ yɛ wi̱i̱ kumɛ mi la jiök kɛ ka kär ca̱a̱r ba yɛ moc kɛ ba yio̱o̱kun kam yɛ bi ca̱a̱r i̱ cop bi kɔ muul kɛ amɛ la wɛt wɛt kɛ la mal thiec. Bɛ ri̱i̱ŋ kä kumɛ. Akɛ ya kɛ ti di̱t ni ma yɛ kɛ ta̱a̱ ni a jiök a kär ca̱a̱r ya a kär ca̱a̱r ya kui̱. Kanɛ bɛ nyɔn mi thok kɛ yɔp piny lɛ in di̱t mi wä. Bɛ i̱ yam wa nɛmɛ. Kanɛ kär ca̱a̱r kumɛ mɛ. Bɛ ŋɔaŋ ba wuni ba bɛ bɛ ni cuɔp yok yak a yɔp. Lɛ wä ka in la kɛ go̱o̱k i̱ mi ba cɛ bi gɔr ba cuɔp. Yɛn kari wuni. Mi li̱i̱m yɛn wanɛ nan gua̱a̱ nan kä wa̱a̱ gat mi bä la̱r yɛn i̱ gɔaa ruac i̱ thil rɛy rɛy kac. Duɔ̱n walɛ mɛ. Pay dhiec i̱ wä kɔn thi̱n i̱ yɛ pay bä kɛn. Ci kɔn diaal ɛ bi cɔk bɛ la ɣöö te kɔn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Yɛn gat tekä wa̱a̱ bɛ dhɛt ruac i̱ thil kac mi bä la̱r yɛn. Ko tɛmɛ ni mëë di̱i̱t ëëdan ɛ ya nööŋ ja̱a̱ŋ. Cuɛ yiëëth kɛ yɛ ti̱i̱n thi̱n ji̱ ma bo̱r yɛn ko̱r bä ko̱r dhɔr yɔl i̱ ba ŋi̱i̱c derɛ kä nyan ŋi̱i̱c bä bo̱r i̱ ba ŋi̱i̱c ko̱r nyan ŋi̱i̱c. Cä bi ni ka̱n tɛn cɛ lu kän ni jɛ. Ɣöö ji̱n Kuoth tɛy ji̱ kɛɛl Kuoth wei Kuoth, Kuoth bɛ cɔl Kuoth tɛy ji̱ kɛɛl ji̱n ma bo̱r. Tɛk cɛ lu cä ni ka̱n jaŋ ɛ ya bo̱r ɛ tɛk cɛ lu ŋi̱i̱c puɔ̱ny. Ba wee a inä. Wuni mi ba la̱r yɛ ci yɛn ka la̱r yɛ i̱ kään kä wa̱a̱ Kuoth cɛ raan luäk kä rɛɛk. Ca yɛ wa̱a̱ raan cɛ ŋɛ dan gat mɔɔr ku lɔc yɛn ja ti ni kä a duni yɛn miɛth yi ci kön yɛn wi̱i̱ miɛth. Palä kɛ kä wee ci wä ni kä Jubɛ ji̱ wä yi wä luni jɔk. Pa tuɔɔk bä yi jiɛn yi wä kä dhɔr yɔl i̱ pa di̱ŋ ci wä luni jɔk. Yɛn i̱ liɛpɛ na ka ruac i̱ bä dhar yɛ pay dhiec ci kɔn a bi cop a banɛ cop a pay dhiec. Ŋot wi̱i̱ tuay wi̱i̱dun ni la ɣöö ŋot kɛ million ti la nɛy kɛ ti. Wun ɣän ma. Te kiɛ da̱ŋ ŋuan bä rɔɔdiɛn kɛ wulit mi la muɔ̱n ni ɛ moc kɛ nuɔk wulit ki wulit, nɛ kiɛ. Kɛ wulit kiɛ dee bä kärɛ muɔ̱n ni mɛ ya juɔc ɣac ɣöö bi̱i̱ bä. Juɔc ɣöö ni dhɔr mi cɔal i̱ ni kä wa̱a̱. Cɛ wuur rɛy tui̱c ni lɔk kɔn nan mun lɔl nan cɛ wuur, cɛ wuur. Lɔc jɛ cɛ lɔc jɛ rɛɛk dee wä ci lɛp dee wä män ɛ wɛn dee wä kän ɛ mun yɛn ɛ a ba̱ny yɛ wa jɛn bia lɔ li̱p a i̱ wä bi̱i̱ bä. Ti kɔn ca yɛ bi luäk a mi ba lar i̱ ruac i̱ thil rɛy rɛk. Duundɛ kɛ yɛn ca yɛ luek yɛn thɔn a liɛŋ ni liŋ yɛn kɛ nyinkun. Mi cia kulɛ nɛn yɛ nɛn i̱ tiɛl i̱ cuɛt yɛn bia liŋ. Kɔ yɛn ti yɛn kɛ kɛr teen la lar kɛ jɛ lap. Ti yɛn kɛ rɛw ti dee yɛn kɛ cuuth. Ya jɛ surrender wä bia luny kä ɣɔw i̱ ɣöö ya bia wä kä Juba. Cu kac ɣä wä kac ɣä kac bia na lip. Kac ɣä kɔ cä kɔ cä kuruac cä kɔ la ni ɣä dee lar ɣä gaat ni maar ɣä gaat. Ka ciɛ nyɛ biɛl nɛ bä yɛn ja̱a̱ŋ ka yɛ ŋa̱c ɣöö ja̱a̱ŋ yɛ bä bä ja̱a̱ŋ yɛ mat kɛ kä nuɔɔri diaal ku lut iŋä lɔw ku dui̱t iŋa̱a̱ni. Nɛ bi lɛ cop kɛ nak kä köp bɛ la wa̱a̱ kä gat rɔw ni duɔɔr ka lɛ ben ni di̱t banɛ ɣöö wa̱a̱. Kä nɛ na ni bɛ rɛy ciɛn da̱k bɛ lɔw rɛt kä nɛ ti ŋuan a thiec kɛ wun a lɔw la tɛ lɔw ni cal kɛ rɔɔ lɔw kɛ lɔw ni ci cal kɛ lɔw rɔw kɛn kuɛ wa lɔw a la ji̱ köp. Ɣöö lɔw na ni do̱r mi di̱i̱t ciɛ wec mi thia̱k yɛ ɣöö lo̱k kɛ lɔw te raar kä lo̱k kɛ ji̱ kui̱n ɔ yi lɔw ji̱ köpɛ te te wi̱i̱ kiɛɛr la cal kɛ lɔw wec kiɛɛr wa wee lɔw raar. Cäŋ ba ni riet ɛ la ni gat ni mar ya wec wä kɛn ni nan ɛ bee yɛn yi ciɛn daw ya wä go̱l yɛ kɛ liw. Ca käk ya la yɛ cok cikɛ bi thɔar cok ciɛn daw yɛn pa̱ny wun ɛ wa wä kɔn go̱l yɛ kɛ ciɛn daw kɛ ni ciɛn derɛ kä bi dun gat ni biɛl yikɛ ben thil dɔm ya yɔk ba yɛ yop kɛ ciök. Kä wa ruac thil rɛy rɛ mi ba lar yɛ. Cu ka̱n nɛn ka yɛn lar ɛ wiaa wä wiaa ni wä ni kac kui̱ ɛ wiaa na lim. Yi ɣac wä kɛn kɛɛk ɛ yɛ ka̱n wa̱a̱. Cakɛ bi lim mi dɔ̱ŋ biak ɛ lim ka bek ɛ kum ka bek ɛ yɛ kɛɛl ka kɛ yɛ kɛɛl. Ka̱n ni yuɔr kä ni cɛk ben ni cäŋ nɛ ba lar nam lar kuanɛ kɛ lɛl ni kɛ lɔc na kɛ tɛk kä wä yɛn kɛ yɛn nɛ na. Lakin lɔc yun wi̱i̱ ni yio̱k kiɛɛr ɛ juk. Kä yɛn ŋa̱c yɛn te yɛn wanɛ pal ni yɛ. But in kun yikɛ thia̱k kä ba yɛ ba la̱r yɛ thilɛ rɛk ka̱c ba mi bia ŋa̱cni ba ram bi kär iruun bɛ ruac dämɛ bɛ wä nyɔk mi kuëë click. Ni̱n kä yɛ cikɛ thia̱k mi jɛn ta̱a̱ na yɛn ɛn yɛ ni diaal ti te yɛ cɔth. Cɛ go̱r wä bia advan wä bia jiɛɛn bia nɛ kun bia kä guɔk. Kä cɛ go̱r bia thärända kɔ kärɛ wä cɔc ni da̱a̱r wä bia ka̱m yɛ wä bia thärända bia luny gua̱th ni kun yɛ kɔn. Kɔ yɛn diaal yɛn nɛy ti la ji̱ ɣa̱c ɣöö bia luny gua̱thni wun dee kɔn thilɛ choice. Ya bia to leave. Kä gat rɛ kɔn yikɛ ta̱a̱ dɔɔr yikɛ ta̱a̱ dɔɔr thɔn a liɛŋni. No. Cikɛ bi ta̱a̱ dɔɔr yikɛ ben cäŋ. Cɛ cɔl yɛ nyirɔk lɛ yadä ma bi ji̱kɛ ben cäŋ. Dhɔr yɔ mɔ tɔt ɛ ya wam bi ji̱kɛ ben ma lɛ ra kumni. Dhɔr yɔ lɛ dee ra kɔtha yɛ ya cuath bi ji̱kɛ luny jɛ bar ben ra kumni. Yɛn kɔn kam nan ni walɛ. A wurɛ kan ma bɛ yɛn mɛ la liɛŋ rɔ dɔl nyam bɔ kä kam na kɛn bul. Tɛ luɔy luɔy ni rɛ kuën yet kam kam na kɛ thɔn a liɛŋ ni walɛ kɛ nuɔr weu. Mi kärɛ ba la ku kä general la chief pol kärɛ ba la ku kä yɛn Mariam kä kam nan walɛ bɛ tɛ luɔy luɔy ni. Kam nan thilɛ la da̱rɛ ɛ jɛn tul kɛn tiar kɛn tul. Kɔ kɔn mal ben ɛ lat kɛ kiir ɛ yiër kɛn ɛ jɛn ɛ mal ben ɛ kɛ yɛ yɛn thɔn a liɛŋ yɛn ɛ lɛŋ ku yɛn bi ji̱ nu ku yɛn ɛ min lat yɛn ɛ cɛ yɛ. Kɔn ɛ juɔyɛ na kɛl gaat kɛ juɔyɛ na ɛ yɛ kuac te gaat ku thi̱n kä wa ji̱n cuŋ ni tin bial ɛ kiir ɔ yɛ ɛ kiir ɔ yɛ kiir ɔ yɛ kiir ɔ yɛ. Ca dee lat gaat. Te bä cän wen ɛ ciɛ ji̱ gɔaa ni kɛ jiök biak banɛ bä jiɛn kɛɛl kɛ kä jup. Ɛ wen ɛ na wen ɛ juɔc kɛɛl wen ɛ kɔn wen ɛ ŋuan ma ka. Däma ɛ wen ɛ wen ɛ jiɛn dee gat ɛ ŋi̱i̱c. Ɛ yɛ mɛ yɛ ku tuɔɔk kä ji̱ ŋäl kɛ kä yɛ tuɔɔk kä Bol Makuëë. Kä jɛ tuɔɔk kä Patot. Ɛ gaŋ ɛ ji̱ ji̱ ni dit wä dit wä ni dɔr mi cɔal i̱ ɛ jɔk kiɛɛr kä yɛ kɔc wärɛ. Ca yi lar malum ɛ Patot dom. Yɛn ɛ jɛ ji̱ pan kä yɛ keri wä keri wä rɛn ni yɛ kä mi cɔal i̱ derɛ kä Padi̱k. Ɛ ci cio̱w kuany ni. I think dhɔr yɛl piɛth ŋäc yɛn i̱ gɔaa kɔ jɛn wä bɛ dee jiɛɛn kɛ ji̱ kɛ ca dhɔr yɛl piɛth palä cɔɔt wä ca rɔal ciɛ dee cop kä dɔɔ ay wä liŋ kɔ cakɔ ji̱ tuɔk ku diaal yɛl ni kɛ lok ca kɛ lok ji̱ ni kɛ ji̱ cuŋ kä i̱ pɛl ya i̱ lɛ lar. Ɛ lɛ kä kɛ ma ku wiɛl ji̱n ɛmɛ ji̱n ni dhar wä ri yɛ bɛ bän bi li̱w a i̱ nani ɛ dämɛ ji̱ ay wä ji̱ kɛ bä go̱r kɛnɛ kɛɛl kɛ ji̱. Wuni ɛ wee gua̱a̱r mɛ la nɛ a ruac ɛ gaarɛ. Ŋot ɛ mi la nɛ a wee gaarɛ tɔrɔ dɛɛl wi̱c yɛn a wee wi̱c wuni ca naŋ ɛ mi cɔl ɛ dɔl ɔ kiɛ kä nɛ ɛ ŋa̱c ɣa̱t. Duni wee duɔ̱ɔ̱r mɛ ya yɛ bi läŋ ɛnɔ. Kɛ ko̱r ɛ mɛ te na thi̱n ɛ tämɛ. Ɛ ko̱r mi thɔn a li̱eŋ mi ya käp mi lo̱k ɛ banä. Ba lät kä mi yɛ ba lät kä mi yɛ mɛ ya lät kä nɛy ti kɔn a käp ɛ ko̱r. Ba muɔc ɣän ji̱ kɛ TV mi biɛ guic ɣän Junub cɛn ɛ kul wä ti cɛn nɛy ɛ kɔn ya kä naŋ thi̱n ya ni ɣän kä commissioner ca bi lɛ cuɔp ni ɛ gua̱a̱ ya naŋ ka dup thi̱n. Tokɛ ni ɣän TV ba guic ɣän Junub ti wä ɣa̱c ɣöö ja tɛn nɛ mɛ lat kɛ kuäär ɣa̱c ɣöö li̱w wal tëk ɣa̱c ɣöö. Bi kɛn ɛ nɛn kɛ waŋ ŋa bikɛ la li̱eŋ kä bikɛ kuën kä niöör. A ɣöö ci li̱w walɛ ci tɔ̱ jiɛc walɛ ci tëk walɛ ɣɔr. Yɛn liɛŋ yɛn kɛ nyinkun cia liɛŋ kɛ ji̱nkun. Kä thiec yɛ mi cɔal i̱ ɣöö ni nɛ bia car kɛ do̱run. No, ŋi̱dun. Ca riɛɛt dɔɔr kiɛɛr. Nɔmɔ ji̱ ria̱a̱k bäny di̱t ɛ ci wiɛɛt. Ɛ tiɛɛl ci ɛ yuɛɛt, ɛ yuɛɛt. Bäny di̱t ɛ ci yuɛɛt. Kiɛ ma ya̱a̱ di̱t ɛ yuɛɛt. Täämɛ jɛn i̱ ku yɔ̱ŋ. Ala rɛ wur mi cɔal i̱ Malɔm Duɔ̱ɔ̱p Nyaŋ, wur mi cɔal i̱ Kiir Mayardit. Cɛ jiök na thuɔ̱k kɛ thuɔ̱k, cɛ thuɔ̱k kɛ to̱l kɛ Jubɛ la tɔ̱nyɛ raan ɛ woo ba jiök bäny di̱t ɛ ŋuan. Ɛ ji̱ ba wee ɛ ji̱ ɛ wä ca, ɛ ji̱ ɛ wä ca. Ɛ lo̱k riɔ̱k ɛ ca. Ɛ ŋa ya wä käm ley di ya wä ma ya wä ya wä gɔl. So kä dee kɔn jiök wec gua̱a̱th gaat ti jɔl i̱ gaat ji̱ di̱i̱t thiäŋ kɛnɛ lat. Ko wur mi cɔal i̱ Ɛŋundɛ. Lar kɛ gari jɛn cɛ na confuse ca wee guɛy kɛ jɛ. Kä Ŋundɛ mi cɛ wee nɛnɛ. Ɛ cɛ wee täm jɔl wa Ŋundɛ lo̱o̱ tulɛ tɛɛt. Ɛ wee go̱o̱r la tɛɛt ɛ ya naŋ kä Köpɛ. Tëë ca wä liac yɛ gaat dinä. Wä kul lan tëë ca no̱o̱ŋ rɛy lɔɔkä raar. Wä lɛ kuël lan pɛn i̱ bi lak kɛnɛ thiäŋ kɛ kä pɛn thi̱n kɛnɛ nyiman ni nya juëc bikɛ pɛn thi̱n. Ka ya ŋäc ka wuri na confuse. Ko ne kɔn yɔl i̱ tɛɛr i̱ kɛ confuse. Lat kɛ duɔɔr in thɔɔk kiɛ ma ya̱ di da̱a̱k bä lɛt. Ca lɛl ka kä naan da̱a̱k bä lɛt wä na kä wä diɛ da̱a̱k bä lɛt. Kan maar. Dɔktɔr Wukun ɛ wur kɛl mi ci liɛm kä Junub Sudan, ɛ wur mi Nuääri ŋa̱c. Riet nan la lar yɔc ŋa̱c ni wä lɛl ni päni ŋa. Ɛmɛ lo̱w kuny kä lo̱w Nuääri biɛ nɛn bɛ. Junub Sudan mi päni ri ku diaal kɛ ciö Nuäärä. Ɛ gua̱l lɛl. Run ku da̱r diɔ̱k rɔɔdiɛn ni ŋuan yɛn yɛ bi math. Ɛn wa bum yɛn yɛ ŋu mi kään ɛ walɛ. Ko̱r ba tɛl lɔ yi kään thi̱n. Ko̱r ba wä tɛl ɛ gan wä yi bi kään thi̱n. Ŋu wä kään ɛ gan wä ko̱r ba tɛl ɛ lap yi bi kään. Ko̱r ba tɛl ɛ Makal yi bi kään thi̱n. Make sure ɛ ɣöö ji̱n ri ku diaal wä ri wä wi̱i̱ du päl ɛ ciö Nuäärä. Nuäärä dö ram kɛl kä Junub Sudan. Ji̱n puɔ̱ny ji̱ tɛt ɛmɔ ɛ ji̱n gat kɛl kä ka thɔk Sudan te ya Junub kam raar. Ci riɛk riɛk wa Nuäär. Riɛk dan ram ɛ pen wä bi Junub bɛ tekɛ mal. Riɛk dan ram ɛ pen wä bi gaat Junub ba rɔ̱diɛn mat kɛ ta̱a̱ ëë dan ɛ go̱o̱r kɛ Junub Sudan mɛ go̱o̱r yɛ kɛ kɛ Junub Sudan mɛ go̱o̱r kɛ ji̱. Kɔn diaal te kɔn thi̱n. Ya̱r i̱ kuɔr. La kɔn na mat mɛ nan ko̱r kɛɛl jäl kɔn kɛɛl. Jäl gat jäpɛ kɛɛl gat tet. Jäl gat tet kɛɛl gat kä Jubɛ. Jäl gat kä Jubɛ kɛɛl gat jäm. Jäl gat jämɛ kɛɛl gat Nuäärä. Ɛ jɛn ɛ kɔn luɔ̱ŋ Junub Sudan. Junub Sudan ɛn ɛ luɔ̱ŋ kiɛɛr la ram la käl ɛ ka̱n jäl ɛ da̱a̱ny da̱a̱ny inɛ mɛ tɛ Junub ɛ ka̱n lɔɔk dɛ jɛn. Junub käm kɔn raan ɛn ɛ ka̱n wec raan ŋäc yɛn. Puɔr wä wi̱i̱ luɔ̱ŋ ɛŋa ciɛ Nuɔ̱ɔ̱r. Bööth riɛw ɛŋa ciɛ Nuɔ̱ɔ̱r. Wur mi cɔal i̱ Gai Tut Kulaŋ ciɛ Nuɔ̱ɔ̱r. Jɛn rɔ lɔc kɔn diaal dee kɔn te yiëë kɛ naath. Cikɛ Nuɔ̱ɔ̱ri. Dee wee walɛ ëë banɛ ɛ tämɛ. A bä wä nɛ kiɛ ma ya̱ ti cäŋ ëë lat ɛ jɛ ji̱ wee nɛy ti cɛ kulɛ ba̱ny Jubɛ bɔ ji̱ gat ɛ ba̱ny Jubɛ wee Doctor Rabi wee kɔn ji̱ ka wee yal kiɛ ma ya̱ ti cäŋ. Yɛn mi wee di̱t jɛ pɛy. Yɛn leny ni dhɔm wurɛ mi la päl. Many ciek ɛ dueer wee dhɔm wee män ɛ kiɛn. Kɛn ɛ ni dueer kɛ jɛ ciek. Bäny ji̱ gat kä Jubɛ ɛ wee wee mi yal ni Doctor Rabi wee kɔn bi. Dee nɛ buɔt dɔr dee nɛ gä. Nuɔ̱ɔ̱rɛ ti dee kä kiɛ dee kä ga̱raar kä Ethiopia. Ciɛ yɛ kɛ luäŋ ga̱raar kä Junub Sudan. Kɛ ma ya̱a̱ ti. Ama ya̱a̱ wurɛ. Ji̱n ti lɛ, a yuar. Ti lɛ ji̱ bi ji̱n ŋɔ̱ŋ gat wurɛ kɔn wurɛ dee bɛ jɛ kuany Junub yikɛ bɛ naŋ piny kɔ cäŋ ni̱n ku cikɛ thia̱k. Cäŋ wi̱i̱ wä lɛ ni nyaadu ni ɣa dut ma ŋurɛ nyam tɔ̱ ŋur tek lɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ciɛ lɛ wan kɛ yio̱ŋ wan kiŋ dee ɣöö gat rɛ ti dee wä tek rɛ Junubin. A wec i̱ ji̱n kä bi rɔm mi duŋ di̱i̱t mi nyɔŋ yɛn yɔ̱ ca riɛk yɛ cäŋ kɛ cä yɛ bä ba̱ny riɛk ma ca. Ba naŋ rɔ kɛɛl dee bä ŋa̱c ni wec ca wee ji̱ Jesus ji̱ riɛk nɛn ɛ wee wee jakä naŋ jɛ kɛɛl. Jesus Christ nɛ jɛ jakä yɛ kɛ naŋ. Ɛn jɔ̱ɔ̱n lɔl ɛ li̱w kɛ lia̱a̱dɛ kä nuŋ wur jal muur ɛ bä jɛ yɛ jiaal yɛ kä yɛ kɛ guur ɛ lɛ nyuɔ̱th duɔ̱ɔ̱k kɛ kɛ naŋ. Wärɛ min di kä Junub Sudan. Ci gɔɔdɛ luk cɛ duɔn duŋ ti mi ni̱n mi nan mi duŋ ti ni̱n jɛ ni bä. Lakin jɛn bɛ pat. Ɛ yɔ̱ŋ ɛ dan i̱ jiök ɛ na wi̱i̱ yɛ pat diɛŋ ɛ te na ni̱n kɛ wäär kɛ thaak ŋuan. Ci niɛn ka̱p yɛ ruɔn ɛ yiɛn na yiɛn a bɛ piɛn. Rɔ pur kɛ wä tɔn i̱ jɛ yɔ bi i̱ jɛ yɔ bi. Yɛ kɔ kɛ luk luk luk. Mɛ wee luk kui̱ yiëë ŋuan mɛ wee luk kui̱ ti tiɛn kä i̱ mɛ dɔɔk yɛ wee cuɔ̱ɔ̱ŋ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ɛmɛ kɔŋ rɛy pa diɛn mɛ mi ciɛ rɛy carɛ kɛ lɛk tɛ ram mi kuɛɛn thiɛ kɛ ram guri ji̱ ka ka. A yɔŋ mɛ ka yɔŋ a yɔŋ mi jiäk. Ɛ jɛ kiɛ bɛ ya diɛn ɛ diaal da̱a̱ rɔ jal ɛ ka thok rɔ thok. Jiäk riɔk ɛ jɛ, ɛ jiäk riɔk ɛ jɛ, jiäk riɔk ɛ jɛ. Ya kɛ yɔŋ mi jiäk riɔk ɛ jal. Ɛ riɔk ɛ jal ɛ lo̱k ɛ mal. Ka mal a lo̱k yɛn ɛ kɛ Jubɛ, Jubɛ. Kun ɣä käp ɛn gua̱n mal ɛ tɛ mal ɛ mi bɛ naŋ mal mi naŋ ɛ dɔk kɛ lɛny. Naŋ ɛ kɛ thurɛ dee wä ran käp kɛ buɔ̱ŋ bi pa̱a̱t ɛ dɔk yɛ bɛ gun ɛ ki̱n wä yɛ ɛ ji̱ dee wä yɛ. Mɛ tɛ nɛ dee wä ni ji̱th ran ɛ yaŋ biɛ tun ji̱th ran ɛ yaŋ biɛ cuɔt kɛ rip dee bɛ wä puc. Ri ba ɣɛ lat yɛ cä kɛ dan ɛ kuäär White Army kä Kööbɛ. Ɣän i̱ ya ku nɛn nɛ tuɔɔk duŋ Kööbɛ. Ɛn ɣöö banɛ ni a pial i̱ mɛ ɛ kɛ wä yiëë mɛ diaal i̱ cäŋ wi̱i̱ kɔn wi̱c amɛ ci te ni bi ba jɛ i̱ pi̱i̱r kɛ run diaal ɛ kɔn ɣän. Duŋni wä bi ya pɛn ɛ bia kɔ la ŋi̱eec ni bum. Tɛɛni ɣän i̱ ya nɛn. Ni bia kɛ ca rɛn diaal kɔn kä wee wä yiëë. Ca yɛ mi ŋi̱i̱c gat kɛ ha̱y ni wec tɛ mal ɛ wec kɔc ɛ wec tɛ mal ɛ wec kɔc ɛ wec tɛ mal ɛ wec kɔc ɛ wec tɛ mal. Lɛl ɛ ruɔl ruɔl kɛ ta̱a̱m dee thi̱n kɛ Kööbɛ ruɔl gua ruɔl kɛ jɛ. Ɛn te lɔc kan nyan ti nɛ Kööbɛ dhɔr mi jiäk ɛ rɛy lɔ kä kɛ wec mi jiäk mi ci ben kɛ ben mi la ji̱ kɛ bikɛ bɛ rɔm mi te wi̱i̱du la ji̱n ɛ ka̱c welcome. Kä la tëk yɛr kɛ cɛ rɛ ram ya jiɔk bän kɔn bi li̱w muɔlä kä ŋäc yɛ ɣöö muɔlä yɛ thia̱k. Ku te wäŋ wäŋ deri yɛ go̱o̱r deri yɛ kap nhial yɛ muɔlä kɛ ya lat bi li̱w ji̱ deri yɛ jak kä deri yɛ lɛ guiy nhiam. Wec cin ni li̱th yikɛ lɛ. Tɛɛdi. Tɛɛdi ni yɛ. Kɔn wä lɔk mi nan cɛ gua̱th diaal wi̱i̱ wä ro̱o̱r. Ti tɔŋdɛ kɛnɛ ti tɔŋdɛ kɛ nyirɔl kɛ ti tɔŋ nyirɔl kɛ kop ciɛ kɛn. Kä nɛ lɔk lɔk kɛn. Kä nɛ ti tɔŋdiɛn. Nɛ ri dak tɔŋ ɛ ci ri ya nɛn wä ci mɛt mi tɛk tɛk ca rɔ lɛl kä bi. Kat gɛ kä la rɔ guɛny kä bi ya rɔ ci ti ti ben kä ca rɔ cɔl rɛy dun. Yɛn ɛ wɛl nɛn ɛ päl kɛ ri dɔr ɛ wa mɛ dɔr ɛ nyal ɛ wa ɛ dɔr. Dɔr ɛ päl kɛ nɛ ɛ wa kui̱ kumɛ kä ca dɔr ɛ yal ɛ mɔtɔr ya cual wä cɛ dun. Tɛ dɔr mi wa mɛ dɔr ɛ päl kɛ ya bɛ ku duɔk mi ya riok cɛ diɛn nuɔɔr jiɛk. Ka yɛ jiök i̱ a wee dɔ̱r waŋ dɔ̱r nyɔl waŋ dɔ̱r nyɔl. Kɔn in diɔk ɛn ni ŋuan na. Tam ya kä ciök ɛn nam nɛ ki ciök ni wany nɛnɛ. Kä ba cam dɔ̱ biba. Liɛŋ a yɛn i̱ gɔaa ruac ɛmɔ lat. Duŋnɛ muɔl ban ruac ɛmɔ. Kuan i̱ wä nam i̱ ciök kun raan ciök ni wany ɛmɔ bɛ wä. Ɛŋɛ yaw ɛnɛnɛ ɛ kɔn. Tämɛ mi cɛ lɛl ɣaar derɛ ŋuan i̱ wä derɛ jiɛɛn derɛ wä kä ɣac yio̱o̱t derɛ wä kä wä mi yɔl i̱ cuɔl jiɛɛn kä derɛ wä mi cɔl i̱ biɛl wi̱i̱t. Cikɛ thäk bakɛ ɣaar i̱ ɣaar mi bä ku lar in i̱ kɔ ta̱yɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Nɛ rɛl ɛ kɔn a ran in päl piny i̱ ciɛ mi thil mi lukɛ kä yɛ. Yɛn i̱ yɛ ro̱l ɣaar wä ya control ro̱l ɣaar wä cia na nɛn yɛn kɔn kɔn an ben yɛn dee yɛn control. Lukɛ yɛ puɔt däl ni wä ni kɔn ni la wi̱i̱ ma ŋɛ wä kɛ wi̱i̱ kiɛ yɛn ŋuan. A ba yɛ bä lät ɛmä nɛ cuɔl jiɛ dɔm kä nyuun wä wä dual mɛ teni mi ben wal. Cɛ kɛ liɛn mɛ go̱o̱r dee liɛn kɛ kɛ ni mi ben wal liɛn kä cɛ wä kä ni kä derɛ kä yio̱o̱t cu wä yi cɛ ci ji̱ ɣa̱c wä ci kɛ leny keri kɛ leny. Wi̱i̱ Juba keri ji̱ ɣa̱c wä leny wi̱i̱ Bor ba keri ji̱ ɣa̱c wä leny. Unless yɛ nhɔk wä gal ɛ nhɔk gal yal dee näk gal. Mal lɛ nööŋ kɛ wur di̱i̱t mɛ wan thi̱n banɛ mal. Ram ɛ tekɛ pi̱i̱ ram ɛ bɛl kɛ wä pur. Ram ɛ jiɛɛn bɛ business wä lɛ bi panan wä gua panan. Dɛl banɛ lɛ bä ko̱n ni thɛr kɔn. I̱ liŋ nɛnɛ yɛ kä nyimaar ɛ guam ji̱ ɣa̱c wä diaal. Ay wä thɛr kɛ mi nyama. Ɛmɛ dee wä wä lɛ ni juuc yɛ dee mɔ yɛ bak. Ka i̱ wee cɛ kut cɛ mɛn kä Europe, cɛ mɛn kä US, cɛ mɛn kä Canada, cɛ mɛn kä Australia, cɛ mɛn piny kä Junub Sudan. Yɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n dee diɛl. Ɛmɛ di bä käm ina luŋ ina i̱ ta̱a̱ gat ni muɔ̱ɔ̱n a wal a ka̱p kɛ ba wee luɔ̱ŋ a yɛ bi pi̱ ti car piɛ wi̱i̱ dee bi bä ya. Dee yɛ luɔ̱ŋ. So kɛ ɛ kɔn jiök wä wec gua̱a̱th. Tha̱a̱ŋ rɔɔkiɛn wecdan na wi̱i̱ ma̱a̱c ti na ko̱l. Kä ko̱r ɛmɛ, especially yɛ kɔn nɛy kɔn tɔ̱ kä social media, la nɛ kɔn. Tɛkɛ ti ca go̱r ɛ ɣöö cäŋ ruac kɔn ti canɛ kɛ bi tac. Banɛ kɛ päl ɛmɔ na bi guɔk. Kä ŋa̱cnɛ kɛ bä ɣöö ŋu mi wä something going on lɛ ŋu. Dee yɛ luee yɛ yal ɣöö mi ka ka̱m kɔn lat inɛ mɛ canɛ bi wä thi̱n banɛ pɛɛ wä. Kɔn ri kɔn ji̱ kɛ ji̱ kumɛ ti la nɛ Kiir Mayardit canɛ duth ŋɔl kɛ. Mɛ kä riɛ liŋ dɔ̱ŋ ti la ruac kɛ gal te piny ni kä ji̱ information canɛ duth ŋɔl kɛ kɛ. Lakin bä yan cuɔ̱ŋ thi̱n wal ca wä gal kɛ kɔn ji̱ gal gal bi bä ai wä ko̱r. Canɛ wä nɛmɛ banɛ la ɣɔn canɛ lat ɛ walɛ kɔn yal banɛ bi ruac thi̱n ŋɔn yɛ. Ɛn ŋa̱t mi ci ma ni ruac ɣöö tak bä mi te cuŋä kam mum ci wä ji̱ kiɛ ji̱ nɛ government wä wi̱c. Ɛ ji̱ nɛ government nɛ ci tɔk yɛ cɛ ŋo̱o̱c wä ji̱ ɣac ɣöö bi ji̱ ɣac ɣöö bi jiök ɣä raar dun. Banɛ wä ruac ɣöö mi ba mi dɔ̱ŋ canɛ mɛ yɛn dämɛ ti ca ɣä lat walɛ. Ca kä yal kuamɔ a kä lath gekä. Kä ciɛ go̱o̱r cikɛ gɔw gɔw kɛ. Ŋuan ni tin gɔw gɔw ni kɛ. Yɛn jiök yɛ mi nan a go̱o̱r. Tuŋɛ min buli a dɔny tin wäru. Ram mi bi thuɔɔk biɛ la. Ɛ ma kuɔth. Jɛn bi na la thuɔɔk ɛ ma kuɔth. Mi ji̱ tuɔɔk ɛ lɛ ŋut bɛ kɔn la thuɔɔk. Bɛ ŋäni bɛ nɛ kiɛn bi rip. Mi ji̱ tuɔɔk bä tuŋɛ. So, yɛn mɛ lar kɛ lɔŋ mɛ lɛ a wä lɛ jiök pɛ thiaŋ ci a kään cɛ wee bo̱r mi ŋuɔ̱ŋ mɛ kum dur wee a kään bi yɛn bä luɔc mɛ wee kä mɛ mɛ liɛ göl. So tuɔɔk kä Junub Sudan ni la bi la iwä ri raar kɛ warɛgak ca kɔ cu lɛl inɛ. Ka jiö cual jiö wee muɔ̱ɔ̱n te ca peace 2018 agreement ɛ ca tha̱a̱ny te condemn mi bä thok. We are get tired of this. Government ni cɛ bi raar amäni ji̱ ɣa̱c wä bä ji̱ wä bä raar. Ciɛ mɛ ca ko̱r ko̱p ɛmɔ. Kula wä jɛ lɔc ram mi tɔŋ ci gat riɛk bɛ na bɛ mam mɛ turɛ gat. Gat mɛ mɛ ca cɛ lɔr ca liay kä ko̱p ɛ. A wee ɣɔk cäŋ jɛ ni wee ko̱p bä. Na ca yuɔr kä bi luaak a wee ca lɛl kä ko̱p. Kumɛ thilɛ report. Ai wee thilɛ report. It's okay for us. Kɔn kɔn. Kɔn nuŋ ko̱p rɛn a kulɛ moc report di. Ko̱p ɛ kiɛ nan mi yay nɛn cɛ mi ca bä la cok wec nɛ kiɛ. Kɛ ci yiër kɔn kɛ kä ko̱p. Ko̱p ɛ dan ɛ dhɔran mi ca gaat kɔn la kä juɔc bi yiër ɛ tiɛ guun. Kɔn lɛ bä la cok tɛ ya la thi̱n nɛ nɛ kiɛ ma yan. Ci yiër ko̱r kɛ ni yiër ko̱r ai wä kɛ ni yiër na. Ɛ dhɔran kiɛ nan kɔn ɛ na. Cieŋ kɛ moc kɛ cok kɔn kɛ ŋuun yɛn kɛ la kɛ lɛy kɛ cok tɛ di. La iwɛ wee nɛ mɛ guak gan kɔ. Ɛn ɛ ba cok kun ti ba kɛ la. Ram ya duŋ nɛ kuɔ kap wi̱c wä ni nɔmɔ dee lɛ ti ciɛ ko̱r. Ta̱a̱ dee ti. Kɔn ɛ jiɛ ji̱n kä bar kɛ dhal. Wek kɛ lɔk kä ko̱kɛ. A ciɛ nya ko̱r kɔ dap rɔ kuɔny rɔ moc kɛ bath. A ko̱k, a ko̱k, a ko̱k, a ko̱k. Tɛl kɛl bɛ thiec. Bath, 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 bath. Wee nikɛ a wee ɛn ko̱k. Ca mam ni wä kuɔny yi̱n ba wä jiɛŋ wala wi̱i̱ ba nuaar. Ɛ wä ɛ ba wä jiɛŋ ɛ ba wä cuɔp. So ram mi jiɛc ni kä bar kɛ dhal mi jiɛc ni jɛn wä ni ka Akobo. Ca ku kap thi̱n wi̱ni mi gaat Akobo gaat nuäärä ti luɛɛl ni ca gɔ̱r dee wecdiɛn ɛ bɛ jal. Nɔmɔ ciɛ ko̱r gɔaa ɛ lo̱k duŋ Akobo riɛk kɔn nɛy dee thia̱a̱ŋ nhɔk nɛy gɔaa ka̱r ɛ puɔt ɛn yi̱k kumɛ kä ji̱ ɣa̱c ɣöö ruac thi̱n ɛ lo̱k. Ca la̱t ni celebration diɛn ca gɔaa ci duɔ̱r gɔaa. Wee bɛ di̱t ɛlɔ̱ŋ. Kɔmɛ dan ya bi wee bɛ te lo̱ nuäärä. No, wee bɛ di̱t. Ka nuäärä bäth cɛ derɛ diɛn bäth bɛ luuy diɛn ɛ kɛl kä rɔaadɛ bäth wä nak kɛn gaat kɛl cɛ la luuy kä rɔ la nɛ ya nɛ. Cu kui̱ ŋuɛn tɔ̱ la wuni. Ji̱ lo̱ kɛ dan ya wee tɔ̱. Bi wuni kɛ ba rɔ diɛn tɔ̱. 520993834 1. Ni okay, kɔn kɔn kɔn. Nar na yiëë. Ɛmɛ go̱o̱r mal bɛ ben kä tɛy. Gua̱ndan li̱i̱p ɛ kɔn wi̱i̱ tɛth bä. Go̱o̱r ɣöö bi ciëënu biɛ pi̱i̱th bi tekɛ mal. Bi ben kä gua̱ndan bi jɛ go̱o̱r ɛ mal. Ɛ i̱ moc kɛ mal mi gɔaa mi bi bɛl ku ciɛk. Bi ŋut ku tëëdi. Bia ŋut lɛl in gaat. Gaat in la mak män ŋuan bi kuɛɛl bi kɛ ret bi män bi luɔ̱ŋ bi run. Bi ciëënu biɛ pi̱i̱th. Lakin kɛ lɛy di ko̱r mɛ mɛ ya yi̱ kiɛr wee na nööŋ wu nya go̱r gɔɔr wee na nööŋ wu li̱t mi wee na nööŋ. Ilac wu li̱t ɛ ya jɛ. Ɛ ɣa̱c wä bi̱i̱ bä kɛnɛ näärä ni Wac Ɣam. Ca jɛ bä ni jɛn ɛ ni cɔal iŋu nä ni ŋu ku li̱th kiɛɛr ɛnan mi da̱a̱ diɛɛr. Ba yuɔrä yɛn tɔk a wä yuɔrä thi̱n ɛ thiäk bɛ tɔk kɛ wee li̱th. Kɛn mi nyɔk kɔŋ ɛ dhal. Riey jɛ ni mɛ tuɔɔk kɛ ko̱r kɛ ko̱r yɛn ni yɛn nyɔk bok. Wa yɛ ni ko̱r kɛ yɛn mɔ. Ilac bɛ ya jɛ. Kuëë ri̱ŋ jɛn yɛn kɛ nyin kɛ kɛl kɛɛl kɛ wan a wee no̱o̱ŋ ni. Tɛmɛ yɛn an wi̱i̱ kual mäth cäŋ ɛn tɛɛr kɛ ko̱r ba yo̱o̱ ku ko̱r yo̱o̱ käp kɛ yom in diɔ̱ɔ̱k in. Cuɛ na bok kɛ wäär wee bok kɛ wäär wä kuël rɔ kɛ wäär. Tɛmɛ yɛn jɛ bä. Ɛ wä dɛɛ rɛ kɛ naŋ ram ɛ naŋ ɛ ya wä wuɔc ni bä yɛɛr wä wee lut. Min cɔal i̱ Gän Cip Kiɛɛr cɛ wä thɔt cɛ rɔ ni bɛ mac wä ni bɛ la yɔt dɔl wä di̱i̱t bɛ mac wä ni biɛ wä wä. Rial Kiɛɛr i̱ wä thɔt ɛn i̱ yɔl i̱ UPDF bä wä thɔt ɛn i̱ yɔl i̱ min cɔal i̱ Rial PDF cɛ wä thɔt ci wä cik. Tɛmɛ yi bɛ ni ɣac wä pi̱i̱ ba jɛn bɛ nhial. Ay wä tɛ ko̱r. Wä wi̱i̱ rɛ wä gal gal guur. Ti kɛ ni̱n kam mɔ mɔ tɛ yɔ̱k kiɛ ri kɛ thuɔ̱k. Buɔ̱m kiɛ ri thuɔ̱k. Dee rɛ bä thilɛ dee. Ay wä bi bä very through South Sudan, they will control. There will be full control of IO people, including Juba City. Very soon. So ɣän bi Kuoth bɛ tekɛ kɔn kɛɛl, banɛ tekɛ mal. Tëë jiöni yɛn nɛy diaal kɔn dɔ̱ŋ la ruac. Kɔn wä ruac wä nɛ päl. Cuɔm ni naath min guiy mi ci Kuoth ɛ ka̱m ji̱ ta̱a̱ lin tekɛ ji̱. Yɛ ka̱m naath bi na cop. Te kɔn gaat ɛ bɛ wä lɔ̱ŋ. Yɛ wanɛ ɣän yupɔ mɛn a la ŋa̱c ɣä. Ci nɛ cu wanɛ mɛ te bi yak ɛ gɔw. Na lëë ben yɛn ɛ ɣä Europe. Nyi manan ni yaŋ dɔw bä yɛn ni ben jɛn ɛ Europe kɔn dä manan ni yäär jɛn ɛ Europe. So tämɛ I'm lucky. Cäŋ ka ben ni live video la ŋa̱c gat ɛ gɔw ben ti ba na bɛ analyze kɛ ti kɔn wee ba na nöŋ ni ɣöö ba ŋu lɛl jɛn la ni kɔn wee nuɔ̱ɔ̱ri ci kɛn banɛ la thin ban ti ŋuan banɛ kɛ lɛ. Bi ben ji̱ raan organization ni manan ni jal bä ya mal mi gɔaa lɔ̱ŋ ni manan ni jal thin bä la kuɛ ben kat mi gɔaa mi ya rɔ bɛ thok bɛ duɔl lat ka rɔ bɛ ba liŋ ti du jiöl ji̱ mi wɔ kɛn. Kɛ wanɛ bä kä Europe kɔn ban ti kɔn ni dee gɔw kɛ do̱ran banɛ kɛ lat. Nɛ ti wat ja̱a̱ ba kɔn a ba kɔn wä ŋa̱a̱n nɛ ti ca ko̱l luäŋ kä pärɔn la ya kɔn duɔth kok kɔn na ya kɔn nɔŋ Togoloni ya kɔn nɔŋ Uganda ni yee nɛ kɛ wur mi yi puɔt dee ji̱ gat dee ni. Wur mi ci puɔt wur nuäärä. Nööŋ kɛ jɛ ja̱a̱ŋ ti cuɔp kɛ jɛ rɛw kɛnɛ bɛ wä ni ciet ti ko̱r ɛ wä rɛ ka̱m cuɔ̱ŋ kä bɛ kɛ juɔc yɛn. Kɔn ɛn ɛ kɔn Kuoth bɛ ca do̱r yɛ nuäärä ɛn ɛ dee la thɛn ti. Kɔ cɛ kɔn moc lɔc mi bum, cɛ kɔn moc kɛ liep bit, cɛ kɔn moc canɛ raan pär kɛ mi jiöl ɛ jɛ kä, cɛ kɔn moc kɛ kɔk gɔc lɔaac Kuoth mëë bee wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mëëdan. Tɛ ruac mëë lat ci na jiöl ɣöö wi̱c muɔ̱ɔ̱n cɛ ka̱m raan jiöl ji̱n mi tuul kɛ nyin wec muɔ̱ɔ̱n diaal. Ɣän bä guic ni nhial bɛ tɛ wi̱i̱du nhial kui̱ ji̱ piny ëë ka̱m nyin wec muɔ̱ɔ̱n diaal. Human being in dee ben dee go̱r dee kua wec cam dee na nä dee na lo̱ dee na da̱a̱k thun duëli. Ɛ human mi teni ɛ human ɛ wur jäŋ. Wun nuɔ̱ɔ̱rɛ cɛ raan cɛ yi kɔk cɛ yi dɛk cɛ yi lo̱k cɛ yi nyiir. Ci ben mi jɛ bä bɛ imu nyal imu cieŋ rɔɔdu pi̱i̱th bi do̱ru bi pi̱i̱th bi a nuɔ̱ɔ̱r i̱ kam kuäär. Ɛrɛ something like that mi päl mi yek ɛn ɛmɔ ŋu mi den la. Kä kɔn yani Kuoth dee bä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ram ɛ kulɛ kam dhuliɛ kä kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Kɔn mani ma yak kɔn Junub Sudan dämɛ jɛn ka̱c lɔaac te kɔn. Kɔn a jiɔ dan nuɔ̱ɔ̱ri. Mɛ la te ni mɛ dan mɛ Jubɛ mɛ la te mɛ la te ni. Cɛ wä ji̱ nuɔ̱ɔ̱ri duk yɛ kä kam mɛ wä cɛ kä kam lɔc jɛn yɛ kam wä ɛ ba na thuk. Dee lɛ ben ben ni Kuoth Nhial ɛ cak kɛ jɛn dee wä jiɔ wee ar buɔ̱m duni ba tɛt ba woc. Kumɛ cia buɔ̱m ɛ yɛ kam yɛ cia lɛ luɔc wä na kɛ jɛ mɛ ɛ ba woc. Thil ram dee ka dee du kuru yɛn mɔ thil ram dee ka dee du Junub Sudan. Never. Malɛ di lɔŋ kɛ yiëë. Thil ram dee ka dee du. Wä Nuäärä ɛ kɔc muɔc. Nɔ bɛ na pälikä. But Junub Sudan this time ci gua̱a̱th ben ɣöö wä Nuäärä enough enough. Ram go̱o̱r ko̱r bɛ ko̱r jɛ. Go̱o̱r ruac bɛ ruac jɛ. Go̱o̱r ni ŋu biɛ jɛ ma go̱o̱r mɔ biɛ jɛ. Ka Nuäärä thok la ruac kä social media. Ram mi bäk mi käc ka̱a̱c ni bi Nuäärä ɛ ca Nuäärä ana lɛl ana Nuäärä gɛr mi ca lɛl. Pa̱nykun yɛn nɛy rɛ kɔn yɛl kum mi tekɛ Junub kɛ yɛn go̱rɛ wä derɛ wä cam yɛn ɔ. Derɛ na duany bi yɛn, derɛ na na yɛn, derɛ na lɛl di yɛn. Ɛ kac Junub Sudan ɛn ɛ go̱r kɛ yey kɔn diaal. Kɔn ila ruac kä social media riwrɛ diaal ɛ kɛ ko̱r kɛ dan. Kä Junub mɔ ɛ Junub cikɛ yiëë na kɛ bi Junub bɛ raar. Cakɛ bä bä la ka̱c yɛ nɛy dee media yikɛ yɔ̱ŋ no kä nɛy yɔ̱ŋ. Ɛn ji̱ Jubɛ lueer rɔ ni ba liɛŋɛ jɛ lueer rɔ. Special yɛ dhɔn a liɛŋɛ lueer rɔ du. Guɔ̱ɔ̱r ni ki̱i̱r wun a kɔc. Kɛ kɔn gua̱a̱th thok kä wä bakɔ ben mi yɛ. Ciɛ ti cia dhɔr yɔl ɛ col lɔɔkä mi nan cia bɛ dääk wä lo̱ŋ nɛy lo̱ŋ cia yɛ ɛn a ram kɛn lo̱o̱. Ɛ gat ɛ wä wa̱r kiɛɛr ɔ ni ba. Ya bia wä kɔɔr wut dɔɔndu ni Kiir Mayardit, ya bia thäränɛ, bia luny gua̱a̱th, bia luny ɣɔaa. Mi ciɛ jɛ rɛw bikɛ tuɔɔk wä yɛ very soon. Liŋɛ ba ɣä wä len ɛ gɛ tom jiɛ liŋɛ ruac mɛ ciɛ ta̱a̱ ɣɛ da. Kumän mi nan mi ro̱l kan bal nan ro̱l bal yɛn nan ɛ ciɛ bɛ yar ɛ cɛ jiääk. Ca yi ga̱ ila wa ji̱n gatdiɛn. Kä lɔk rɛl lɔc kɔc mi ga̱ wä kä ram mɛ gatdan cuɔ̱ŋ nɛ lɛl inɛ ca kui̱ ŋɔ lɔc yu ca ku lɛc kɔ ɛ Kiir Mayardit. Ni ta̱a̱ nan ti na dɔɔr gua̱nan kä derɛ kä dɔŋ ti diaal kɔn te kä nyirɔl. Gat yi lɔc wundɛ jäl gat. Ti kä kään ka̱rä ni luɔ̱ŋ kɛ wä bi wi̱i̱ kiɛt lɔc wundɛ dee jäl. A bi lɔc wundɛ bɛ jäl a gat ni mɛ canɛ bɛ lat. Kä yɛn dɔ̱ŋ a yi ba̱ny dɔɔr yɛ ciɛ nyier kɔn ci nyadiɛn rɔ wä kual ciɛ ti tiɛn gua̱a̱r la wa ba̱ny. Dɔ̱ŋ yi wä gua̱a̱r nööni kɛ mathap mi tekɛ kɛ ni rɛw ciɛ ni diɔ̱k. Ci nyadiɛn rɔ wä kual gua̱a̱r nööni ka tɛ yɛ ca yɛ wä lo̱w ɛn ji̱ dɔ̱a̱r ɛn kuany a yɛ moc pi̱w wä ya yɛ moc yɛ dɔ̱ŋ a yɛ ba̱ny däk kuëër kɛn. Mi cɔl ni derɛ kä SSPDF. Kuɛ gaar ko̱r gat ni dee yɛn in luɔ̱ŋ kuɛ nyan ni mɛtdan ni di jɛ yɛn kɛ mɛy dee diaal ɛ kɔn yɛn ciar lɛ thɔɔk gat. Yɛn gaar kä wa̱a̱. Tɛk kiɛ da̱ŋ ŋuan kɛ dee li̱w gaar gaar go̱o̱r te mɛydan di. Kɔ yɛn ɛ nyaar bi läm. Ci naar ɛ bi läm ro̱l gat bal na yɛ bi da̱k ɛ wee ya gɛr kɛ to̱m ciɛ lä yɛ ya wur yɔl mɛ bo̱o̱th dhɔl na tɛk ɛ wuni li̱ny ni yɛ. Bɛ lɔ cuɔ̱ŋ. Kä ro̱l yɛn da̱k na yɛ wee ya wäl nyääk ji̱n patur yɛn ɛ wäl. Can ni da̱ŋ rɛw ciak bi nyɔc jɛ can ɛ ya kam yɛ mɛ da̱ŋ ɛ wa̱a̱ ya yɛ wa̱a̱ raar ya yɛ päl. A wee ɛ gaat wee palɛ ɛ wä. Cia wä ni jɔk. Do̱r ɛmɛ thilɛ kɔr ka yɛ gat mal mɛ ba lar yɛ ruac thilɛ yɛ kac banɛ ruac bɛ rɛ dhun banɛ ram mɛ bi kään yɛ bɛ bi ben ŋä bɛ wä la thok mɛ ba. Lakin yom yɛ yɛ bɛ naath a yɛ kɔn bɛ naŋ lɛ yɛ lɔk yɛ kɔn bɛ naŋ. Gaat kɔ ti kɔn di̱t kɔ ti kɔn cikɛ bɛ dɔŋ dɔɔr. Ci nɛ wä dee wä cieŋ rɛy ruɔɔk ca wä lɛl kɛ thɔn a liɛl. No, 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 no. Nothing. Ɛ di̱t ɛ dan i̱ Kuɔth ɛ ca i̱ woc. Kuoth lɔ wä iliɛ yɛ rɔ guath wä iliɛ wä i̱ duɔth ni kuany wä cɛ kumɛ bur ba kuëë ɛ dan. No. Nothing. Bia yɛ nɛn ni kɛ waŋdun ɛ banɛ ruac nyɔk. Kɔn a guiy ɛ video ni kɔn ti ci guiy ɛ kä ya guiy ɛ la video ni diaal a wä la video guiy yɛn. Taba ca ci nɛ la ya guiy guiy ni. Duundɛ ni ɣöö ruac ɛ bä la̱r yɛ. Karɛ kam nan yɛ thil mi yɔl iman. Cäŋ mi lan a kam na jam thil kam mi tekɛ kɔn kɛ thɔn a liek thil ma lic. Thɔn a liek mi jam ni kuɛndɛ nyanɛ bi gat bɛ juɔc dɔɔk. Arɛ duel laŋ kɛn ɛ yɛ cɔal lo̱m ɛ yɛ lo̱m. Kɛn wä ruac lo̱r ɛ lo̱m. Mi cäŋ ni ɛn duel walɛ latkɛ thilɛ Kiir Mayardit mi ci mi kɔn rɔ gui̱eth. Dukani diaal ëë kɔn dee ca däny ya dhieŋ kiɛɛr kɛ bä kap ca naŋ ni Bar Kadhal ca naŋ ni Nikä. Tɛ walɛ thil kä yuk kɛ bä dɔaar i̱ ya bi jɛ kä laŋ kɛn ya nyin kun kuɔth. Arɛ kumɛ mi kɔc ni nyin ca kä yɛn nɛnɛ ya wee. Kä ji̱ ɣac ɣöö kɛn kɛ ɣa̱n i̱ cikɛ kum. Kä bia nyin kiɛn i̱ ca rial kä bia kɛ lɛ bä naŋ bia kɛ naŋ lɛl kɛ lɛ thar ba ya muur ɣöö tɛk cɛ jɛ di lo̱c i̱ ca̱ŋ dɔk. Nyan diaal ɛn kual ɛ diaal rɛy lɔ diaal a kä bɛ looting, diaal kä looting diaal a naŋ. A naŋ mɛ ni nyier. Nyier kɔ dee yɛ naŋ ɛ ŋäc nɛy pek diɛn. Wut Nuäärä ci ram kɛl naŋ kä yɛ bɛ cuk lɔ nɛy da̱ŋ dhieec. Tɛm ki yɛn yɛn mi na rɔ mɔl mɔl ca ilɛl te yiet te cial rɛy dhɔra, rɛy dhɔra mi yɔl lɔk Nuäär. Ciɛ dhɔr yɔl ɛn kɛn yɛ ti yieen kɛn lo̱ŋ cia kɛn kɛn lɛ jiɛn ɔc. Ŋot ɛn mi tɛl lɔcda ni ba cäŋ bɛ ben mal Junub mɔ. Ca kɔn kɛ kiss. We are a long way to go. Ŋotdɛ ma cuar an banɛ tekɛ ma cuar. Ɣän dee kɔn jiök ɣöö thank you bä cuɔ̱ŋ gua̱a̱m. Bä jiök ni kɔn gaat kɔn dɔ̱ŋ la ku ti kuan kɔn ti biɛ kuan ɛ lat dee jiök ni kɔn la nɛ bum. Kä dee kɔn jiök ɣöö wei kɛ kɔn. Min dee diɛn ciɛ, okay. Thol bal ba pan run ba luny raar kɔ tɛkɛ ni ɣöö go̱o̱r ɣöö ti kal la dɔ̱ walɛ ti ba nööŋ run. Ti go̱o̱r ba nööŋ run ŋuɔ̱t bi lɔr run ba luny raar. So kɔn banɛ rɔ da. Manɛ rɔ kam rɔ kɛɛl. Mi ji̱ ram mi lo̱k kiɛ cäŋ ji̱ te pɛk a yo̱o̱ kä ji̱ raan pa̱a̱t mi dɔ̱ŋ. Please kä pil yɛn raan pa̱a̱t mi yiëë kɛ kiɛ rɔ manɛ tet kɔn kɔn ɛ dee kɔn mi piny dan. Ɛ duŋ ɛ wee a wee na yiëë ja̱a̱ŋ a kɔn kɔk ko̱r ɛ ŋa̱a̱n mi ko̱r jɛ ben yan ɛ yiëë kɛ. Ku ben ji̱ ram a rɛk ɛ pa̱a̱t ku tek ki gua̱a̱ŋ ti kä kɛ kuɔm yiëë kɛ lo̱k duŋ ja̱a̱ŋ ber ka ma ber kɛ duŋ ti bä ben duŋ ti bä ban rɔ ku mat. Ban ram ban rɔ wee rɛy gan kɔn ban lɔ loc kä duŋ dan ŋa̱t ɛ kɔn thi̱n wee. Kä cɛ yɛ cop ɛ Junub bia pa̱a̱t ɛ dun duran bia ben nhial guɔ̱ɔ̱r kɛ yɛ bä bia te na yɛ nɛy ti bi wä yɛ ŋot ɛ pa̱a̱t ɛ Nuäär ɛ gɔ̱a̱n ɛ bi ɛn dhɔl ɛn bi wä nööŋ bia nööŋ i̱ ji̱ raan wurur bia nööŋ wurur. Mɛ wa yɛ kɛ lo̱k ya ɛ raan a wee rɛ mi kɛ nööŋ ɛ kit bä ba cam gat kɛ mi̱th ɛ wä yio̱w mi kɛ cuɛy kɛ lar kɛ dee kɛ mɛ lɛt ɛ da jɛ di jɔw ciɛ bɛ ban wä ban a wä bi. Ma di ɣä kɛ lo̱w ci ɣä la dhin nɛn yɛn la ciek la nhɔɔk adɛ. Ɣöö kä bä kat duŋ ti̱i̱t ɛ naŋ bɛ wä yio̱w kɛ cuɛy ram ka̱n ni na bä ka̱n ni cam. Cu ɣä ri̱ŋ ɛn duŋ ti̱i̱t naŋ ni wä bä ben yio̱w ma di ɣöö. Ɛn ɛ bä rɔ tɔ̱ rɛy mɔ kuɔn guam rɛy kɔlɔ gat mɔ wee bä wä tim kuan di wä bä kɔt wi̱i̱ duëël nhial rɛy duëël kä yɛl duëël. Yɛ di dɔl lɛt duŋ ti̱i̱t na mac bi dɔk kɔc thaba nɛ kɔn wal kä mɛ dal a dɔk mac raar a bac raar. Ɛn amɔ ɛ duŋ di̱i̱t kɔn bi la lɛt kɛ lo̱ŋ a bac raar ɣɔn bɛ dɔk. A yɛ mac cu bɛ jɛ yɛ rɛ yɔr wi̱i̱ ma yɛ wee yɛ dɛ wee happiness ca jɔk ɛ ji̱n ɛ dɔk yɛt kä bia kɛl ɛ ɣä ba kɛ mac yɛ guay. Guay ma yɛ kɔc ɣɔŋ ma yɛ guay yɛ tɔl. Ca bɛ ciɛ mani bɛ nyuɔn ni ji̱ ni. So kä kɔn nɛy kɔn ti dɔɔr ti kɔn cɔl a rɔ ji̱ movement ca kɔn dee leny ji̱ kɛ cup tɛm ɛn nɛn kä nɛy kɔn cɔl. Kä nɛy wuri yɔn tɔm thiri do ca rɔ mat kɛ ji̱ a yuk ma yɛn ji̱ kɔn a guun tɛ yɛ na wä ni cɔl a kɛ nyuɔn kɛ man rɔ ran kɛ man tɛ ran mɛmɛ a rɛ juɔy man tɛ ran mat kɛ. Run ɛn a mɔl bi ben bi pa̱a̱t in to bi dun bi lɛn. Ni yɛ bi ruac kɛ ji̱ Kitgwang, yɛ bi ruac Kitgwang mɛ tekɛ wur mi cɔl i̱ Ta̱a̱ Dɔɔr Kuël, jɛn Kitgwang yɛ bi ruac. Mɛ ci rɔɔm mi bɛ kac dɔɔr kam dɔɔr mi ɔl i̱ wurur kɛnɛ dɔɔr mi ɔl i̱ köök. Ɛ kärɛ ki̱n ɛn waŋdɛ ki̱n ɛ kuël a lat ɛ giäk ki̱n. Kärɛ wä kä Jubɛ kä ti ŋa̱t ɛ kä bi̱i̱ tha̱a̱ŋ kä ɣɔn in. Puɔl naŋ wä rum. Kɛnɛ gat ma ma go̱r wä duni rum rɛy lɔkä. A wä ŋi̱i̱c lɔk wä ca wä cɔl wä ji̱ Kitgwang wä ma yɛ rɛ dɛ. A yɛ kɛn kɔn gat tɛ kɔn la mɔc luaak. Yɛ kɛ ta̱a̱ yɛ nɛɛnɛ kä mi cɔl ley. Ley yɔl ri ri kɛnɛ gaan kɛ mɛn dɔ̱ŋ wä wa yi wä mɔc luaak mɛ. Ka kɛl wä man däman an la mɔc kɔn mɛ da la ri ri ma jɛn di ya wa. Wɛ mi. Dɔ̱ŋ ya rɛ rɛy biɛr ya rɛy. Ya rɛy biɛr rɛy biɛr wanɛ mi la luuni derɛ mi la jäl. Ti kin wa yɛ wɛ derɛ kɛ dɔ̱ŋ jam. Kay na yɛn wa yɛ rɛ bi rit kɛ jɛ. Kɔ kɛn iwɛ dili wɛ. Iwɛ dili wɛ bɛ ka dan jɔk kɛn jal chat kɛ ɛn nɛmɛ gaany kɛ mi cɔl inyuany ka wä la te dɔŋ. Nyuany jɛn kɛn ɛ gaany chat kɛ puc lakin nyuany mi bo̱r. Kä ri ri wi̱i̱ lo̱r wi̱i̱ jɛ ɣöö kui̱ kɛn diaal in gat an jɔk in diaal diaal i̱ kuɔt cɛr kɛ gat yani in kɛ ni kɛ ciɛ ma laap. Lakin la bä bi rum luaak kɛ mɛy ba ci gɔw tekɛ cäŋ. Yɔ ben yɔ ma yɛ luaak. Gaan jɔk kɛ jɛ wä dhɛ wä pi̱w. Nyuɛny bä däk dak kɛ yɛ dɔɔr gɔn dɔɔr lethɛ. Rik rik ɛ gua̱n luaak ni gua̱n thaban ram mi la ciɛŋ ni gɛ kiŋ luaak la yi̱i̱k rɔ rɛy luaak wanɛ. Ba rɔ bɛ jɛ. Tɛk jɛ ni tuɔɔk jam tay dɔɔl ɛn ram man ni ba bɔ dhɔl. Ci wä rum kä rɛy lɔ. A rɔ ŋi̱i̱c kɛ ŋi̱i̱c kui̱ gua̱a̱ ŋɔ ba wee. Ba tɛt i̱ ca bi bä ci kɔw thil bi bä ki la ki ki gua̱a̱ wä yee ki wä yee. Cɛ nɛn yɛn wee mi thi̱n da̱a̱r rɛy dɔaarɛ bä luny kä ko̱o̱p bä jɛn ko̱o̱p bä diaal bä gup jɛn bä kɛ ben ci jɔk. Ko̱o̱p bä luny thi̱n kɛ ŋu yɛn bä gɛr rɔ la riɛc. Ŋu bi nyɔl ni ŋu ko̱o̱p bä ku wä bi kɛ cok bä. Yɛn kɛ jɛn dɛn di̱t te kä ko̱o̱p. Ŋu ji̱ ko̱o̱p bä tɛk gaar na yɛ li liac li ka liac li rɔ ni ŋu liac go̱o̱r li ba bä liac. Ka thi̱n ɛn ɛ ka liac jɛ cäŋ ni raar. Kua yɛn la di wä lo̱ny jɔk. Ba i̱ bi liac gat walɛ ni biɛ nɛn ka nyuma i̱ Kuoth i̱ naŋ raar yɛ ŋi̱i̱c. Pal i̱ Kuoth i̱ wä go̱o̱r gua̱a̱th lo̱c ba tuŋ i̱ lo̱c li̱w. No way out ba ko̱o̱p ko̱o̱p bɛ no rom thilɛ rom kä ji̱ bɛ lo̱c gua̱a̱th wee dan i̱ pal i̱ nɛr i̱ ciɛ nɛr i̱ ti kä wä lo̱c ci dee ŋuan i̱ jɛ i̱ nyuur i̱ jɛ. Tin ka̱a̱c dɔɔr ka̱m mɔ. Ade wä yan a bi luee do̱rɛ. Ɛ yɛn ci gua̱a̱ŋ ɛ rɛ bä ruac. Lakin ci gua̱a̱ŋ ŋuɔt ti mi nɛn ni ɛ ka̱a̱t ti gɔw ti. Ti ŋuɔt ni ɛ ti puk. Thaa i̱ wee tekɛ i̱ wee tekɛ ko̱r kɛ. Tɛ jiɛn ni muk i̱ ba liɛp. Movement. Ko̱r go̱o̱r ɛ kɔn kɔn diaal. Ɛ go̱o̱r ɛ kɔn kɔn diaal. Wecdan ba nɛn naŋ raar. Kiɛ riɛ kɔn ko̱r yɛ ŋa̱c ɛnɛ nɔ. Canɛ ti tuɔɔk kɛ jɛn mal ni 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 mal. Nyan. So kä dee kɔn jiɛ wec gua̱a̱th a dee cuɔ̱ŋ wanɔ run banɛ jiɛ te kɔn kɛ good news ni ti bi ben. Ti loading, loading. They are on the way, on the way, on the way, on the way, on the way. They are coming. But bä wa ŋɔ yɔ kɛ ba ka bi coming. Ka ne ŋɔ yɔ kɛ kɔ ca tuɔɔk tɛm wa ji̱ nu. Tin thɔŋ i̱ ki̱i̱r i̱ thilɛ ti kua̱r ɔ puɔt. Banɛ wä kɛ wä. Ca i̱ jiäk kam duɔ̱pni. A wi̱c dɔny ba wi̱c kic ba wee piny ma ya dɔny ba wee ɛ cɔ thilɛ ram ya dɔny nɔ i̱ wee raan guam. Ɔ i̱ wä ni wä. Mani wee thuɔl lar ji̱ Jubɛ. Ji̱ Jubɛ ba thuɔl lar. Kä ba ɛ ba lat inɛ mɛ banɛ liŋ kɔn diɛ ba lat rak. Banɛ bɛ ruac thi̱n mani di̱t ti liŋ ni kɛ ko̱r kɛ tɛɛr kɛ ko̱r. Mani nɛ bɛ rɛy cɛ lɔk ba mɛ ca liac bɛ mɛ nɛ kɛ liw ɛ wä ca wɛ a bi guɔk ca yɛ lat. Yɛ tɛk thi̱n. Ɛ mani nɛ yɛn ɛm gua̱th ti ɛ wä liɛ na rɔ diɛn thi̱n. Ɛ tɛ kɛ cakɔ tɛn nɛ tɛ kɛ thɔr mi ca ni Nyirol tɛ under control. Ɛ kɛ PDF kiɛ Mayardit, no. Tɛ kɛ control. Mëë di̱i̱t ɛ ŋɔ̱ŋ ni mëë dan duk kɛ ni mëë ɛ dhɔr ɛ dhɔr tɛ kɔn kɛ ji̱ lɔrä tɛ dhɔr. Tɛ liŋ ben thun wä dhɔr yal wur Nyirol will be free. A wurur ben free ben thun. Bɛ tuɔɔk. Anytime, lakin yɛ dhaman mi la yɛ wä ni ben thun ba free. Gaat yɔl gaat ku gaat Nyirol bikɛ luny jɔw. Ram mi ci ma ran wä kiɛɛr wä ni wä diini. Tɛm bɛ la luny kiɛɛr wä diini bikɛ luny jɔw. Luny dhɔr in ba lat kä ka̱n gäm lɛ pay dhiec kä pay kä nhial dɛ. Bikɛ bi nyuur. Bi governor bɛ luny bɛ derɛ commissioner bɛ luny jɔw. Bɛ nyuur bi commissioner bɛ ta rol bɛ luny jɔw bɛ wä nyuur. Gat ti di ya cia jiɛ lɛ ni gat lɔ ja commissioner kä Northern Jonglei kä derɛ kä Northern Tui. Ilɔ nyuur kä pa diɛ a kɔn lɛn wala tɛ thɔŋ. Cu mun kan mɔ cɛ nɔ nɔ. Ni yɛn duni ni di dɛ da nɛ jɛn nɛ ɔ bä cual wɛ liw mani nɛ ɔ dɔk wɛ liw mani. Lɛ kɛ wä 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 yɛ ɔ ci tay bɛ cɛ bɛ nɛn ti lɛ cuɛt. Kan yɛ ya jɛ bɛ gan bor cɛ nɔ. Ruɔl lual tɛ gan bor cɛ ti lɛ cuɛt. Ɛ ya jiɛk ɛ gat yieen ni na yɛ wan mɔ ca yɛ lɛ. Tha̱a̱ŋ na rɛy wec kä yiëë la jiök raan ni ɣɛl ni gat lɔw bä nyɔn ni ni kɛ wec ci Junub Sudan i̱ bɛ ɛ cɛ cop ya wec ci na kua̱ gat Junub thilɛ wec ya wec nɛk kiɛ kuɛn ɛ dee lɛ wec la nɛk dɛ. So ɣä dee kɔn jiök wec gua̱a̱r Kuoth bɛ tɛ kɔn kɛɛl ban tekɛ mal. Banɛ jiɛ. Banɛ jiɛ rurun bä luny jɔw tɛkɛ ti go̱o̱r ba ti ka̱n no̱o̱ŋ mi nan. Ti kän yak liɛɛr run wä ben nhial bä luny jɔw bä kɔn bɛ update tin puɔ wän bä Kuoth wec bɛ tɛkɛ kɔn kɛɛl banɛ tekɛ mal.